ครับคนไทยใจดีวันนี้จะเป็นวันของคนไทยครับเฮ้ยเอฟเคยแบบปุ่มสมาชิกในบ้านแดงหายไหมไม่เคยนะทำไมหายอ่ะไม่รู้อยู่ดีๆก็หายไหนผมไปดูช่องพี่สิเปิดยังไงทีนี้ไปดูช่องอื่นจะหายปะดูช่องอื่นกันเหมือนตอนแรกพี่ให้เหมือนมีแบบคนดูแล YouTube อ่ะแล้วเหมือนพี่ไปยกเลิกกับเขาอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรใหม่หรือเปล่าวะ MCN อ่ะนะเออเหมือนพี่ต้องไปเปิดระบบสมาชิกใหม่ปะลองถาม AI ดูดิพี่ไปที่แดชบอร์ดการสร้างรายได้แล้วไปที่การเป็นสมาชิกอะมีให้เปิดไหมตรงนั้น YouTube Studio เอิร์นเหรอเบอร์ชิปเพราะ YouTube มันปรับสมาชิกผมใช่ปะพี่รู้ปะสมาชิกผมหายไป70%อะ โอ้ยเปิดแล้วทุกคน เปิดยังเศร้าเนอะลดลง47%ถ้าเทียบ31วันก่อนหน้าสวัสดีครับน้องปักสวัสดีน้องแอมมี่ครับผมอาร์มี่น้องไอครับสวัสดีน้องอาร์เคเซนนะครับสวัสดีน้องแพนด้าครับผมเป็นวันของคนไทยครับวันนี้ Yeah, 100%. I mean, Uran was also one of the players that was inside of the core of QTD previously, Sengoku Gaming, as we can see here. That is a number of years that Messiah has been competing for this organization. A lot of third, fourth, and this is what I was talking about. Actually, in the semi-finals of Challengers Japan, they beat Fennel, a team that always gave สวัสดีครับน้องเมจาย third places, สวัส fourth, ดีจิร fifth, พล sixth, นะครับ were because Fennel would be knocking them out in the semi-finals and things like that, or before they were able to make it further on in the competition. So they were able to overcome a team that gatekept them previously. ทีมญี่ปุ่นฟูเซนนี่มีดวงกับทีมญี่ปุ่นนะเจอกันบ่อยจัดไม่ว่าจะทีมไหนๆเดฟบอกว่ามาร์กาเร็ตนี่โคตรโหดนึกว่าพิมมี่ บ้า ตอนอยู่ในทีม แล้วเลิกโหดแล้ววันนี้ พูดเหมือนตอนที่แฟนๆพูดถึงเจียนเลยพิมมี่ญี่ปุ่นตอนนี้หายไปเลย แต่มันก็โหดนะจริงๆแต่ว่าโดนเอาออกเฉย
เมื่อวานผมเล่นไอโซด่านใหม่ใช้ได้อยู่นะพี่ โอ้โห อืมไปถึงแพ้แบบยับหมาเลย แพ้แบบโอทีดิ แหวนไอโซ่ยิงไม่โดนนี่จบเลย ให้เท่าไหร่ครับ20ครับฟูเซน20ถ้าจะถามผมวันนี้ว่าสกอร์อะไรครับ ไอติง20ไอติง20ก็ไปหาคำตอบว่าแล้วทำไมมันถึง เพราะว่ามันอ้วน ก็ต้องเช็ด คุณต้องเช็ด ผมก็กดให้หน่อยแค่ became Nongshim later on. I know อันนี้ that เขา he สกิมิชยัง lost, and look, he's devastated. ยังไม่สะเทิมมิด Pacific League became kind of that famous team from Pacific. In this final in particular, it was a ข้ามฟูเซน อยากดูซิป โอ้โห in the final ดูฟูเซนก่อนก็ได้นะ the last ชิว rounds, you see actually ๆ ได้ดูคนไทย 2 คู่ PKM has jet knives and he gets a 4K and a 3K in the last 2 rounds to win this grand final 13-11, and it was User joined your magical, channel. honestly. His reaction was just absolute cinema. Yeah, it's amazing. คู่ 2 พี่เอ๋ยให้สกอร์เท่าไหร่ครับ ใครชนะ คริปโต2-1 ครับ And now when he gets another chance ไม่ติ้ง20เหรอ himself, he I drops think sturdy no. when it matters most. And look how อุ้ย good ซี this เค็ดไม่ไหวหรอก feels to him. I feel like the grind has been so real for these players. That's why แต่ซีเค็ดมันเคยชนะ it's a KRX มาเลยนะ massive opportunity. นี่ไงซูชิบอย 54 จัดให้ครับซูชิบอย PKM จบแล้ววันเนี้ย ทำไมพวกหลังบ้านคนไทยโหดๆกันเนี่ยวะ เมื่อวานก็พูดแทบ กดไป หลังบ้าน 52 หลั อ่ะ งบ้านเถื่อนจับ กดไป 52 กุชชี่ก็ยิ้มกลิ่มเลย แบบว่าหืมในในทีมก็โดนเอาออกอยู่แล้วแม่งยังมาแพ้สเกอร์วิทให้อนาไลซ์อีกปวดหัวเลย หายแล้วครับผม ซัมมิด สปิดเป็นเท่าไหร่ ส Well, ปิด and มา Haven, อย่างนี้ he's been rocking with เด that ดเรา deadlock ต้อง a มา little bit. So สปิดมากอย่างงี้ก็ด่านคนไทยทั้งนั้นเลยสปิดเฮเว่นเนี่ย เข้าแก๊ป เอเว่นของวูเซนมาจะได้ไหม ได้ครับ ซัมมิดเนี่ยน่ากลัวจริงอย่าให้ถึงแบบ3ได้ไหมฝันร้ายว่ะฟูเซนกับซัมมิดเนี่ย ไอเปปเปอร์ทินแตกแถวนะ
เปเปอร์เทนเมื่อวานผมโทรไปถามแล้วทำไมถึงให้ อันนี้เพราะว่าดูช่องไวเปอร์เดมอนแล้วแทงสวน เว้ยแม่งพลาดแล้วแปปเปอร์เทน สายแทงสวนทำไมเสียงรีคอร์ดดังจัง เปิดสตรีมเมอร์โหมดเลยด่วนๆเลย ของพี่เอ๋ยปุ่มหายใช่ไหมปุ่มสมัครสมาชิก มาละพี่ไปเปิดละเปิดแบบที่เอฟบอกอะ มันมีปุ่มไหมนี่ไหม ปุ่มให้สมาชิกกลับมากดอะปุ่มที่แบบ ไม่มีนะ กลับมาเท่าเดิมอะไรเงี้ย ไม่น่ามี ใจหายไปเลยเพิ่งกดไปดูหายไป50 มันปรับอะไร สี่ ใหม่ สิบเจ็ด มัน เปอร์ ยั เซ็ ง น ไง ต์ อะ คือตอนแรกสมาชิกผมมัน20 บาทใช่ป่ะ แล้วมันก็เปลี่ยน อ่า อยู่ดี YouTube มันบังคับให้เปลี่ยนราคา ขึ้นเป็น50 บาท ขั้นต่ำใช่ไหม จริง ๆ มัน35ก็ได้ แต่ว่าผมก็ตั้ง50ไปเลย หายไป47% คือพี่จะตั้งอยู่2 แบบ Member Go กับ Member Radiant ใช่ไหม แล้ว Member Radiant เนี่ยไม่เคยมีคนกดใช่ไหม แล้ว6 วันที่แล้วมีคนกด แต่ผม เป็น พี่ ไง ก็ขอบคุณไปอะแบบปกติอะพี่ไม่ได้ดูว่าเป็นเขากด Radiant ห Member รือธรรมดา กันไห อา หาตัวก่อนตอนนี้ หาตัวกันให้ควัก ขอบคุณใหม่ก่อน อื้อฮือ กดมาเมื่อกี้เปิดมาตกใจเลย พี่เอ๋ยบอกว่าถ้ากดสมาชิกไว้ ถ้าเกิดเปิดอิซากายะพี่เอ๋ยจะเลี้ยงฟรี 1 วัน เปล่านะ สัก ใคร แต่เปิดเมื่อไหร่ไม่รู้นะ รอก่อน พยายามครับแบบสเต็ปอัพของตัว เอ้ย อันนี้อีกแล้วนี่หว่า นี่ที่น้องหมีมันพูดอะ โอ้ย Deadlock แน่นอนครับ ยังไงก็ Deadlock แต่จริงๆก็โหดอยู่นะล่าสุดยิงระเบิดระเบ้อเลย Deadlock อะ ผมกลัวญี่ปุ่นมามืดว่ะ สวัสดีครับผมเซิร์ฟมาจากทีมซิปโตอีสปอร์ตครับได้กลับมาที่เวที VCT Pacific ครับผม เติมนี่ยิ้มตลอดเวลา หนุ่มอารมณ์ดี อยากให้ไปดูเอลลันก็จริงแหละ ท่านมันดูเอลโหดไง คนดูแล้วมันนะ ETC โยรุวะล่ะมา แต่เมื่อวานเอ็มโคตรโหดเลยนะ ไม่มีใครติดต่อมาครับถ้าจะมีก็ มี แค่ เมื่อวานฟอร์มดีอยู่ เอาให้เยอะอยู่ แบบว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้ แต่ชาร์เปอร์เล่นช่วยกันดีมากเลยนะ บ้านเรา VCT Pacific ครับเก่งที่สุดแล้วก็แต่ว่ามันก็เป็นซีซั่นที่มีอะไรแปลกตาแปลกใจขึ้นเยอะเลยครับ T1 แม่งลงมาอยู่สายล่าง รอบเพลย์นะครับ โคตรยงลงมาอยู่เพย์อินเนี่ยเหลือจะเชื่อ แล้วถ้าฟูเซนชาคุณเข้าไปเจอ T1 สายโคตรโหด โคตรโหดจริง จะสู้ได้ครับ T1 요즘 성적 보면은 저희가 충분히 이길 수 있다고 생각합니다. In short, we just like here, but we're just better. ผมคิดว่าทีมที่สู้ได้ยากอาจจะเป็นหนองชิมครับ แต่ทีมที่เหลือก็อาจจะสู้ได้ไม่ยากสักเท่าไหร่ ทำไมเขาถึงพูดว่าหนองชิมหรือว่าเจอกันมาบ่อยไงตอนเทียร์ ก็คิดว่า 2มันทีมมันสู้ยากจริง ที่เราจะเจอฟูเทนน่าจะเป็นวินที่ง่ายครับ QTDのいいところは ทีมที่ง่ายครับ コンタクトだけでできるんで、そこは本当にいいところだなって思います。그건 아닌 것 같긴 한데 분위기는 좋은 것 같아. แต่ตอนแข่งก็มีชนะบ้างไงก็ยังดี เป้าหมายต่อไปก็น่าจะค่อยไปในอินเตอร์วิวหน้าครับ ก็ซิปโตนะผมจะเป็นทีมแรกที่มาจากเทียร์2แล้วสร้างประวัติศาสตร์ชนะทุกทีมแล้วก็ไปแชมเปี้ยนครับ 시에스타 선수도 되게 잘하는데 저도 되게 잘하거든요. 다른 팀들은 다 긴장해야 될 것 같습니다. 이번에 새로운 팀원들이랑 챔피언스 꼭 갈 수 있게 열심히 하고 싶습니다. 할 수 있고 QTD가 เป็นเล็กเหมือนจะเอนจอยคอโรดนะต้อง3 คนนะ 마지막 경고요. เป็นเล็กเอนจอยกับคอโรส
ก็มีแมปพูพิกอะเราเหมือนให้เพลเยอร์มาเลือกแมปที่ชอบ โอ้โหทำไมถึงเป็นคอโรดวะ เจสันชอบโลตัสไอบ็อกแฟกเจอร์บายคอโรดเพร์ลซันเซ็ต โอ้โหเจสัน ถ้าบอ ส่ ก วน ว่า พี่ ชอบทุกแมปเลยก็ได้นะ พี่ติงชอบเหมือนเจสันหมดเลย ยกเว้นเปลี่ยนซันเซ็ตเป็นสปิตแต่อินวี่ชอบบีทว่ะว่าแล้วทำไมมันยิงระเบิดเลย บีทแต่ทุกคนชอบไอบ็อกหมดเลยไอบ็อกแฟกเจอร์โลตัสเนี่ยสามแบบเนี่ยชอบหมดเลย ไอ้บล็อกมีข่าวอะไรจะกลับมา แต่ดาวัยเนี่ยชอบอบิทนะ อันนี้จดไว้ก่อนทำไมไม่มีใครตอบซัมมิตบ้างอะ 20นะฮะเพลงมาร้องอย่างนี้ ขออนุญาตปิดเสียงเพลงก่อน ดีเจ ขยันเปิดด้วย DKM เนี่ย ต้องมีสักวันหนึ่งกลับทีวันแน่นอนตัวนี้ PKM ยูรันนี่มันอดีตเทียร์หนึ่งนี่หว่าเคยอยู่ ใช่ เซต้าใช่ไหมพักหนึ่ง ใช่ QTD, they're going to be feeling the รับงานเป็นโค้ชหอม ใช่ครับผมตัวนี้ทำ YouTube แล้วว่างเยอะอะไรวะนะ ออทัมมันเริ่มไปนี่แล้ววะเอาเกาหลีไปเข้า EDG แล้ว เริ่มงอกเกาหลีเหรอ่ะ แต่อยากรู้ว่าจะคุยกันรู้เรื่องไหม ได้ EDG เลย สติลมันอยู่จีนมาตลอด ถ้างั้นสบายแล้วทำไมอะโลของไอ้ไซมอนมันหาคนยากขนาดนั้นเลย J7 ไม่เวิร์กอะล่าสุดก็เห็นดูดีเลย ข่าวลือใช่ไหมไอ้บล็อกอบิทเนี่ยยังไม่คอนเฟิร์ม ข่าวลือ อบิทอีกแล้วเหรอวะ เอาบายกลับมาแทนได้ไหม สรุปเอาเข้ากี่ทีม เข้าไหนครับผม เนี่ยผมเห็นเดดล็อกยืนอยู่ในจอน่ะพี่ว่าไง ไม่ ลุ้นอยู่กำลังลุ้นอยู่ตอนนี้ สวยมากน้องบอส เรียบร้อย first, interestingly. That was their better half in that Gen G game, and that was 13-11 with Let's- no timeouts from Frost there. Yeah, interesting to see QTD เดดล็อก เดี๋ยวยูรันมันเป็นดูเอลเหรอ ก็ได้อยู่นะ ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นอินนี้ มันอันนี้ตัวสองเนี่ยมันต้องเฟกได้ จริงๆ ผมเห็นพวกที่เล่นเอเจนต์เฟลกอะมัน มันคงฟอร์มยากอยู่เหมือนกันนะ เจสันยังฟอร์มไม่นิ่งเลยบางที อารมณ์เหมือนมัน สมมติอาจจะพิมมี่อย่างเงี้ย ตาที่แล้วเล่นเดนล็อกตาอีกตาหนึ่งเล่นเจ็ตเงี้ยมันอารมณ์มันจะไม่เหมือนกันอะฟิลแบบฟิลการเล่นอะ คือบางทีอะแม่งต้องทำตามหน้าที่เอเจนต์ไง มันไม่ได้ ใช่ แบบ ใช่เข้าใจ เออ แต่ว่า มันไม่ได้มีแมคานิกให้ค่าเยอะทุกเกม นอกจากถ้าว่าแบบทามมิ่งโมเมนตัมมันมาแบบจังหวะมันได้อะเพราะว่าบางตัวมันไม่ได้ทำอย่างเช่นได้ล็อกเนี่ย ถ้ารูปเกมแม่งตึงๆหน่อยนะ แล้วโดนเจาะอย่างเงี้ยเราได้เล่นกับของได้ยิงเลยได้เล่น ฟิลผู้เล่นแม่งจะเป็นยังไงวะแบบเปลี่ยนตัวเล่น ยากอยู่ มันปรับยากอยู่นะ ยากอยู่ แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันต้องทำตามหน้าที่ อารมณ์เหมือนแบบ เรากดแรงค์แล้วตาแรกเล่นเจ็ตยิงเกับ40 ตัวอย่างเงี้ยตาถัดไปเฮียโดนเพื่อนแย่งเล่นไปเล่นไซเฟอร์ให้ แล้วก็ยังยืนแช่ ฟิลนั้นปะ
ถ้าแพ้จริงๆพี่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่คิดครับเพราะว่าไม่แพ้ เฮ้ยคิดไว้หน่อยไหมพี่ Sense that gets underway มา here. เยอะผมบอกเลย In the มาเยอะแน่นอน players, ยิ่งมี which ที will ม be ไทยมา Today ชนะ number RQ ให้เห็นอย่างนี้ 2. นะโอ้โห We really do have a lot of questions, I think, still about Full Sense. I thought that the last maybe week or maybe couple of weeks did start to look a little bit better with this double Senti lineup. I know we have, very much been banging on about that throughout this season, but Premi's back on the deadlock again. I think she had a very good map of the deadlock in that จะรีบ5ดิ last series that they played against Gen G. So see if he can replicate that เป็น again รีบ here ถึงจะ today. บอกแสดงว่าเกิดการเรียน What รู้ครับ QTD can do to potentially unsettle Full Sense on this เกิด stage. การเรียนรู้แน่นอน time Premi, but also for QTD, I mean, if they're anticipating this, they changed their composition specifically. You I think obviously on the 2-0 Phoenix now on โอ้โห Raze ไม่รับลึกจัดเลยวะเนี่ย and ชิบหาย Messiah แล้ว as ข้อเท้า well โผล่ onto the sky, which you can ไม่ make เห็น some ไม่เห็น arguments พี่ in there, but information is key for now, and they are looking to โอ้ย set up พี่เอ้ย a เร็วไป split. ปะวะ Well, อุ้ยชิบหายละ QTD, but they do manage to Yeah, run really Kahlua good. down, and that's going to สัต start ว์ to รีเฟรช provide ทิ้งหายไป an avenue Not back even in been towards this caught A by a- site now. It is going to be Cruz that's under a bit of pressure. He knows they're coming, and he's well prepared for that. Just decides to take the kill onto Kipe, not even bothering to try and deal with PKM and all of those Yeah. shenanigans. So Yeah. we find ourselves in a 2-on-2. ยัง Premier เยอะ Light ยัง Quest ดี to ออน try and recover this round against PKM and Messiah. Spike planted out in the open, possibly for Heaven as well. But Full Sense doubling up together. Oh, this is guy very went tough. tank that. That's I mean, really smart. It's a very, Check very well. deep position. เรา I น่าจะ don't ลง know ไป that ล้วงโล you're บยากว่ะ necessarily going to clear Yeah, that as Kid Full Boy Sense. do it. Oh, it looks like they will try to. Jip Boys Oi. does end up losing his life to Messiah, and now Primi knows he has to go on the chase. The time is of the essence for him. He's obviously, at this point, Oi. already lost the round by virtue of เอาเรื่อง having to นะ chase Messiah down there, but also gets put down. And QTD ก็ยังแพ้พก will ตลอดไป draw first blood in this series. Yeah, that's impressive. I mean, no signs of nerves so far. I mean, having like a bit of resistance, but still having the willingness to push down stairs like that and get that pivot from spawn over onto A site. Having Messiah hiding inside of vents as well. I mean, definitely already pretty different from what they last showed in that game against Reject in the Japanese Grand Final, but I'll continue to keep our eye on things because you still see Full Sense, shooting, which is the name of the game right now. Is still, I mean, having the utility, but this is quite clear. You're going to get broken apart by PKM. Flash in as well. Oh, we don't and he's check just do gonna it. clear the corners. Yeah, good clearance coverage there from PKM and Yuran. อุ้ยเดือดจัด It's looking pretty good. QTD เฮ้ยพี่เกมเฮีย happily able to get themselves into that B site without too much แล้ว difficulty. รีโหลด They lose one. รีโหลดสไลด์เชือก Yuran Yuran going có up, chẹt hunting chốt. a little bit too hard there for that final kill. Still probably would be. พี่วิรันเขามาเก็บอ๋อมาแจกไอ้ยมาฟาร์มออฟไปเฉย Dig doesn't lose his Cặp second có weapon. I think they still be Đồng ý. pretty decent for potential bonus. And there they ห will กศูนย์ go. แล้ววะ PKM looking pretty comfortable on the stage so ต่อ far. มันยิงอะนะ Very good start. เดี๋ยว 6 ใจเย็น and เรา 0 อี for โค him. อยู่สบาย Obviously, job's going to get a little bit more difficult as we get into these gun rounds, but nice to see him hitting some solid entries, feeling comfortable, confident to push his way forward. That's what you need to be doing on that Neon, and I think in ๆ particular, ไอ้ติ้ง the 2-0 pistol round was a really nice recovery from him. Yeah, sure enough. And he's one of those guys that you want to watch out for as the primary duelist for the team as well. Another one of those players, similar to PTC, who have had extensive, long careers, been Đặt waiting for this opportunity. So, a little bit emotional Mình as là tóc well ảo. back in the win, but right now, different hold coming out from Full Sense. Gravnet readied up by Primi. Will catch. ผมมันซิ่งจัด That's all good. Plenty of time to recover from that one. Ôi, ta. Margaret, just given a bit of an opportunity there by Sephiroth, who was thinking about taking that duel. Perhaps should have thought better of it. Now that leaves Kahlua a little high and dry over towards this A site, hoping to try and sorry. hold on. Does manage for the double. That is exactly what you need. Được Out of chặt, Barranca, được chặt, allows Đăng the Công. time for Full Sense to come across. The spike's been dropped now. พี่ Primi's out ไม่ in พลาดอยู่แล้ว no man's land. นี่ไง Win ค a ม couple of duels in typical Primi fashion. 4-1 And Full Sense are going to be on the board here immediately. โอ้โห First มัน gun มัน round, แบ่งตัวไป a เลิก2 คนอะ resounding มี victory ไวเปอร์ by โอ the เม looks น of things here. Go together QTD obviously trying to get through with the bonus, but ถ้ามันเป็นแวนดอลหาย drop around 2อะเมื่อ like กี้ that one. Full Sense they're going to feel some confidence off ถื the อว่า back ไม่ of แย่ that. ครับเสีย Yeah, 2 I don't really blame QT Dig though. I mean, like the decisions that they're making, Jordan, it's very fluid, very fast. They were Oh, tested Martin, a yeah. little bit. ประมาณติ
especially with the grab net being tossed down towards mailroom. But instantly, like, it's just clicking Into the for bot the man jab. calls. It's so quick. Like, contact play One. straight up through, off towards A Heaven into sight. Of course, the one difference will be then Killua, and also how fast นับไวครับ Full Sense are able to react to that as well. Just getting those rotations over with Primi as well to support. So not too bad, and the buy's still flowing มัน through ดู and through, but คึ we'll ก have คั to กจั listen งวะ into QTD. QTD นะ มันดูซิ่งใช่ไหม มันดูซิ่งจังวะ Maybe Cypher, yo guys, let's go A to A split. Yeah. But just hold โก on, มาการ์เล็ตเหรอ Careful. ที่ qualify มามาการ์เล็ตฟอร์มดีอยู่ We should have fight. เอ้ยพูดอังกฤษกันนี่ว่า メールもう一回入れるわ。เอ้ยโหมิกภาษาเลยนี่ว่าทั้งอังกฤษทั้งญี่ปุ่นทั้งอังกฤษเลย เกาหลี2 คนได้ No one here, no one here. Press ban. ทำไมเขาไม่ใช้ภาษาไทยจะได้เข้าใจกัน I go A main guys. I go A main. ยากเลย Let's go. B7 contact I action and then wait. They're trying to set up the same thing again. I mean, it's so Oh. quick with the 3-2-1 swings. เดือดอยู่ constantly เนี่ย taking bits of space นี่ on ไง towards an 8 เดือดปะ crunch, but เดือดอยู่ Killua เดือดอยู่คิรัวนะ alongside Sephiroth แล้ are วมีเบ here ร to ให้เพื่อน hold ด้วย up. เป็นไง แล้วมี Yeah, เบ็ด this is ด้วย Sephiroth just so ห unexpected. นี Easy kill for him. Perfect setup. Okay, Once again for full PKM, sense. He's managed to take a bit of space in towards B Heaven, Killua. trying to call the team back over, Killua. but Full Sense Outlet. pushing out as well. 1-for-1's not going to be good enough here. Oh, QTD Jit Boy. certainly not. คม When Jit Boys is able to double down there, ไปแล้วพอ Messiah's แล้ว going to low just try to salvage the situation มัน somewhat. ส Jit ติ๊ก Boys เจอร์เลยนะ ไม่เสีย So จิ if ต he ไม่ chases เสีย him down, he might be able to at least claim another kill, but รักษาการเงิน going to turn back on his head, see if he can เรียบร้อย find ครับ anything that ข้างพอ unfortunately ดี will not go his way. 4v1 was always going to be a tough ask, so two apiece here, and Full Sense, I think, really starting to kind of ease แสด their งว่า way into DFM this มัน game. They're looking แจ่มเลยนะ very ได้คน comfortable, เกาหลี I ไป have to say. พูดญี่ปุ่นได้ชิว I mean, I don't know about you, Jordan, but I'm really feeling this game. ๆอาคาเมะ Right นี่ now, กลม it's กลืน just กับทุก super อย่าง entertaining ที่เป็น to ญี่ปุ่น watch เปลี่ยนธง Full ชาติเป็น Sense เสื้อ start to go off ถ้าบอก like เป็นคน this ญี่ as ปุ่นก็ well. เชื่อ You can see how quick QTD มี can คน tend พูด to เยอะ play จัดอ่ะ this ไม่ map. คนเกาหลีอ่ะนึกว่าญี่ปุ่น How much space เออ they're taking, how quickly they're just going เห็น off. ครั้งแรกนี่เอ้ยไอหมอนี่คนญี่ปุ่นชัดทั้งหน้าตาแล้วคำพูดชื่อตัวละครชื่อไอเจียน space off timings and recognizing what they need to do. It's gonna work out quite nicely right now. GrabNet and everything as well. A bit of an exchange of utility, but there's cover from Primi. Very good cover from Primi. In fact, it's more than just ท่าน that. เอาให้หมด 3K, and Primi is looking like he is just หมด having way เอ็ด too easy of a time right now. A 4K, and there is already ท่าน nothing ตื่น to ไว be ครับ said on the behalf of QTD. You're starting to, I think, at this point, get a little bit concerned. Full Sense, it feels like the individuals online. Ace for Primi as well. Makes it look so easy, and that's not the first time, right, that we've seen a couple of multi-frags. I mean, there's that Killua round as well, where we got a 2K over towards A Heaven. Jit Boys had a 2K. You know, you're kind of starting to see these moments where it feels like Full Sense are getting more than just พี่มุก the ไอติง standard 20 one, ป่ะ and they're พี่มุก doing ติง it pretty 20ไหม consistently, and they're doing it pretty easily. So QTD need to be finding a way to match that firepower. Otherwise, this is going to be a map that is going to fall by the wayside pretty quick. They definitely need to, I feel like, slow things down a bit. I mean, they're going fast, which I do kind of like, and watching how Full Sense used to play, it was a bit more. จริงๆไอเพลงเนี้ยผมลืมปิดหลายรอบมากเลยแต่มันก็ไม่โดนนะ ไม่โดนใช่ไหมจะได้ไม่ เอ ปิด อใช่ไม่โดน แต่มือมันปิดไปตลอดเลย มันมีสตรีมเด็กอยู่ข้างๆเมาส์ไงเย้ยสนใจปุ่มที่ไปใช้ขากดไหม ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้เกมขับรถอ่ะ มันมีของเอลกาโต้อะพี่เอกเขาเคยบอกว่าเขาใช้อยู่ แค่ ใช้ ขา แบบ ก เป็ ด น เหร พู อ ทูทอล์กใช่ใช้เท้ากดอะแต่ผมใช้ไม่ได้เพราะว่าผมชอบเอาอะไรมาลองขาแล้วก็ยืดยาว เฮ้ยน่าสนใจจัด ๆทานแล้วครับทานแล้วน้องเต้าหู้ไข่สวัสดีครับ มีรอยยิ้มมีรอยยิ้ม ผมชอบด้วยผมชอบแล้วแบบ ชอบที่ Sense, การที่จานลีฟแบบ unless, you know, พูด somehow I think one person's แล้วหน้าแบบ isolated หน้าแกแบบ and, นิ่ง like, they leak the side open, ตลก maybe ดิ QTD gets the plant from that point, but we haven't seen that yet. Yep. ชอบแบบสีหน้าตอนพูดอะ Multi หน้า side นิ่ง online ๆ as แล้วแบ well บ for Full Sense, so job gets a little tougher here for QTD. Yeah. มีรันบอกทำไมมันยากจังวะ Especially keeping my eyes on that. Look at this as well. I mean, like, they're just relegating the B site, leaving it a bit more open. They've got trips, they've got sonic sensors, and a lot of vision out from B Heaven as well. So, trying to clear it out.
but ถ้าตรงนี้เป็น not seeing เจ too เร much มี่ yet มา from นี่น่าจะ QT Dig, just a bit of garage presence, and เดือดอยู่นะ Fulsons does not เด็บ seem มัน to, เป็น it เจ doesn't เร bother มี่ them. มาตื่นอีก แต่แพ้ไง Just the ก็สู้ same. ไม่ไหว Okay, Primi, maybe Annihilation. มันโดน Shit แก้ Boys มา in position as เจเร well. มี่ Able to ลั่น get out ทั้ง with หัวทุกวัน Satchel. ทุกนัด There he goes. โอ้ Oh, ย and เมื่อ that's กี้ kind นี่ of what I'm talking about. He really needs ถ้า to ได้ trade ตัว it นึง down แล้วไม่โด a น little เทร bit ดนะ cleaner there. มีควักกันติอะ The fact that he gets a 2 for 1 just makes life so เรียบร้อย difficult ไปแล้ว for หนึ่ง QTD, and it's gonna get worse as ใช้เลยครับ start to see ไม่ the กัก investment coming through from Full Sense. Primi and Sephiroth just both เอาชัวร์ครับ deciding to invest the ulti there to more or less ensure this round goes smoothly. โอ้เมื่อกี้หน้าเอาสองคนตัด Zaire เลย and ว่ะ Margaret are both isolated as well. Yeah, this round มาร์กาเร็ตกับไอวี่ใครโหดกว่ากัน more like what's ไอ the วี่ อัลฟา 6 Sandpaper, ใต้ฟูล Dark เซนเป็น Skin. ทีมเพิ่งเกิดเจนอัลฟาเหรอ ฮะ คืออะไรนะ Gonna be difficult for QT Dig either way. ไอวี่มันต้อง Even ตอน though ที่ they แบบ do ฟอร์ม have มันแบบ Margaret on alert sometimes, it ร้อน just แรงอะ hasn't มันยิง really พังหมด had อะ the time to be able to อ๋อ find จำได้ไหมที่เป็นเล็กเจอ Pretty good plan. I don't know how Okay. much that's necessarily going to Pointer. help them. Margaret pretty dead to right there, going through that Oh. smoke. Messiah can't conjure anything เออ either. ทำไมวันนี้ลั่นจังอะ วันนี้แบบดูดีจัด Cruz was สงสัยเปิดเฟซอ่านก่อนมาแข่ง physically disabled today. It was ไม่ค่อยมี it's ให้ just อ่าน his แล้วตอน foot. นี้ Playing pretty darn well. ถอดแว่นหมดแล้ว It's not just the ถอดแว่นหมด kills, แล้ว you know, of course, with premium. พี่เคยสั่งถอดแว่น Look at that star, the smoke. Like, there was a grab wall outside of it just to block off Margaret's pathing, and Margaret obviously wasn't going to try to push back off towards the top of heaven. You just spotted like ตอนนี้ลีก entire NBA จะ fire กลายเป็นลีก squad ตุร there. กีแล้ว So, non-stop for Full Sense, and we need to see QTD provide some resistance now, but the setups from Full Sense have been proving to be quite ไม่รู้ปีหน้าเขาจะให้ตุรกี treacherous. กี่สล็อต You น่าจะ got สองเหมือนแบบ 4 rifles, ต้นอื่น light แบบว่า shields. We'll see what PKM can คอ try ม to มู conjure ใหญ่ up. อะไรเงี้ย I've also got หรือไม่ก็แยกไปเลยปะตุรกี เฮ้ย things up ไม่แยก as well. Kalua, คนจีนอะ oh, he can't quite double down this แล้ว time, มัน but ตีมัน Primi ใหญ่ is there ใหญ่เวอร์ to exchange that frag, and once again, 1 by 1. มาดิ QTD, มาดิ they tried to เอ้ย challenge Primi วาง and they เป้า just continue to fall. ต่ำไปเลย Eventually, เพื่อนมาไม่ทัน Margaret นะอัน will นี้ bring รอด one ไป down, but ยืน numbers สู้อะ deficit again ดู here ตำแหน่ง for หมดสอง QTD. ตัวสุดท้าย They're not finding favorable duels. It just shows the experience of the Full Sense guys as well. In similar career lengths at some points as well. Not impossible for QT Dig though, just yet. I mean, they can get the spike ถือ down. ว่าดีครับยืนแบบ Obviously นี้ going to take a bit of time before the smoke comes ดู back ทาง up เดียว for Kippe. Chooses to block off Take screens 3-2. instead, so maybe trying to anchor down from the site while Margaret plays a separate angle off ระวัง towards ปิด ramp. Gonna have to take the ตัว fights สต็อปเปอ though. ร์ครับ This ติดบอย showstopper, แล้วเปิดเลย scares me a bit. รู้เลยครับในไซส์ โดนบายเบรกไซส์หนึ่งแน่นอนตอนนี้ See if it actually pays off. He spots เฮ้ย เอ้า it, but somehow it ยิ doesn't บหาย connect. เราไม่ตายได้ยังไง Hold on for a minute here. Margaret maybe starting to come online. Ow, Doesn't quite Margaret. manage to calibrate onto Sephiroth, so we're down to just Kippe, who is ป้ายตัวนี้ quite low on ดูละ HP. Cruz has got the op in hand though. สวย สวย Oh, do you have the op in hand? Am I just going crazy? เกือบไปเรื่องโทรสต็อปเปอร์ไม่ตาย He swapped it? Yeah, must have stopped I was thinking I've been ไอ้นั่นมันบังปะสกรีนอะ 5-2. สวัสดีครับ That's น้อง what โม matters ชิ at the end of the day. สวัสดี Exactly. จ้า Still though, I mean, sometimes I swear this game, maybe it's the UI a little bit as well. You never know. Is it delayed? เออ มันอันติแล้วด้วยสบายแล้วนี่ออนอะ Could be. But I mean, it's like the showstopper. Like that looked like bang on. Come on. Where did that go? I wonder if we'll see it on the replay. No, we Must won't. have blown past Kippe a little bit, but nonetheless, decent shots from Margaret still. But yeah, the round is the round, and that's again, ช่วงนี้ like เทรน they're เป้ามา trying เก่ง to go มา a ก little bit faster. The from the shadow is like a neat little attempt at a distraction, but that doesn't phase players like Killua or Primi. Scarce is just so good right now. And they're playing a little bit further back, trying to get some spams in. โดนไป2 นัด QT Dig just same rinse and repeat เหมือน strategy. ไม่ได้ซื้อเกาะมาครับยูรัน You run with his own โอ showstopper. เค and นี่เรา that's ปล่อย already รีเทค being อยู่แล้ว read by ไม่เป็นไร Full Sense. Yeah, they're just happy to give this side actually. So it is a wasted ulti in a ยิง sense. เลยละกัน It's going to be invested as well. QTD really looking to try and put this round together. It's มี about ซี the เกอร์ best รี round เทค they've ครับ had, at เจ least อ in สอ the ง gun rounds. Spike down, pit เล่น up, ข้างนอกเยอะว่ะ side control, 5 on 5. This is one that is very winnable for QTD. Seekers could help against the pit. เอาเว้ย Good investment from Kalua. Let's see if it ends up paying off. You get the Oh, fake shells good too as big. well, but you're on โอ้โห happy.
to just wait and chill. A flash in his face now. A boom bot to try to push those players back Ow! as well. Jip was Margaret. a kill with it. Messiah's found the double. It might not be enough though, as Full Sense are still finding what they need all the Killua. way in. Good damage onto Killua, but now it's all PKM and he can't get it done. At least in terms of the kills, but hey, he wins the round. No time for Full Sense, so QTD get themselves a third. Yeah, about enough time, and that's great delay by เจอไว Margaret. เปอร์พิษไปยาก Had ไป the หน่อย snake by just in the nick of time as soon as the Seekers were ripped. So no entry allowed แต่ผมสังเกต for บ่อย Full นะโซเซน Sense. ลี่เทสช้าบ่อยอยู่เหมือน A กัน little brief moment for QT Dig to เจอของเบรก pick เยอะ up ไง the next round. แต่เมื่อกี้โดนของเยอะไป ของ I mean, เบรก both เยอะ teams played admirably well here, just having the Cosmic Divide, the flashes, the boom bot that actually takes Margaret out of commission as well. It certainly has been explosive and fun, but you still want to see QT Dig square up with some more rounds. They're trying a different avenue of approach this time. B split. นี่อ่ะ Iran just gets run over by B3 ครับ Cruz. Silly attempt into this B side. It's gone well. Primy's missed a couple of shots, and PKM is missing nothing. โอ้ QTD ไป starting เรื่อง to come back into their own. ปีสาม Well, Full ได้อ Sense ยู่ tries to put together their own 3v4 retake. I don't want to be losing a pick to this op. Nobody making that mistake right now for QTD. Messiah, that's a nice shot onto Jip Boys. He was Yeah, the do only I? one with Util too. Does bring Margaret's position into question as he was spotted out as well, but when you're finding these kills as easily as you are, QTD are going to have no problem getting through that round. 5-4 the lead still for Full Sense, but QTD are on the comeback. Wow, these guys are just unlike some of the other challengers teams that we've witnessed. Onshine a little bit. Sharper, that's a different thing as well. We forget Sunset, but เวลาโดนโผงเข้ามาแล้วยืนบนลับ playing เตอร์โคตรเสียเปรียบ carefree. They're just running and sprinting into sites, but the one difference this time around was Margaret marching his way up into middle, which brought enough of the attention away. So there was no one from B Heaven trying to hold down the site, which permitted QT Dig entry. Now they're changing things up once again. 2 players up middle. Of course, one of them being Margaret again. โอ้เจ็บจังอะปอย Full Sense have the right stack on the right site. Maybe just run it back here for QT Dig. They can break their way into the B site, seeing as it was so successful last time around. Again, it is Cruz and Primy's the gonna have to try and defend this site. Primy dropping down to back Cruz up, but he's in the line to Kip A. It's Messiah again as well into that kill feed. Unfortunately, not enough done this time by QT Dig. แล้วท่านแบบมุมเบนต์นะท่านไหม Right, not long for this world. แก้ตัวว่ะปีนี้ 6-4. บ้าจัด QT not able to break it open this time. Definitely not. Full Sense just add that extra layer now. Aware of Margaret's attempts, but they have 4, if not 3 players on towards the B พี่ side. ทีมกูโดน And everything just, it looks like it's going Medio according luluan. to Frost's plan. You know, you can see the vision, right? Like, you see the fast lane coming out, you know PKM's just trying to get entry, create space for his team on the B side. He tosses, Permy tosses the grab net in, and instantly tries to play around that position, the position of the pillar instead. So, being able to play 4 kills around those covers certainly changes things up. Full Sense tries to stay ahead of the game by stacking up on the A side this time. We'll see if QT Dig does any นี่ form มัน of กล้าเดินจัง commitment. อะ Sephiroth playing a bit more passive to allow himself to escape. มัน and มี move ม่าน in. มาดิ Oh, that's a sharp shot from ยัง Margaret. เอาไปหนึ่ง Not able to double down. So 1 for 1. Saya's looking to clear out middle. Doing a pretty good job of it. Nice and quickly through the map right here. QT Dig, Uran and Messiah starting to put a little bit of pressure Fast actually fight, onto that B site. They were down by Garage a little earlier on. Oh, awkward Yeah. spray from Messiah. รอ Can't quite land that มี final โค้ชก่อน shot that he needed. And the Tama. heals coming through. So numbers advantage once more for Full Sense. They're a little bit worried about Heaven or Stairs. กำลังคิดอยู่ว่าเช็คอยู่แล้ว Meanwhile, losing players. Killua trading out ส Primy. วยมาก And Kipe's position well สวย known. ครับ So Full Sense will claim themselves another, and yeah, there's been 8-4 a couple of ไป moments เขา here for มีตังค์ QT อยู่ Dig where they've looked pretty good, but by and large, it does feel like this one is pretty comfortable at the moment for Full Sense.
for sure. อยากดูคอมเฮเว่นกันวะเลือก I เฮ mean, เว่ this น is มา what ก็ I ดี meant ฝั่งนู้น because they do get tested at times, and you do see little moments with kills, Margaret trying to lurk somewhere else on the map. But judging by how Full Sense had their players positioned, like round to round, Sephiroth was very far back, so you could already tell. ตอนนี้ระหว่าง Full เลเวอร์ Sense ล็อกกับพี่วูด weren't พี่เลยให้ใคร afraid if the hit did Level Lock eventually กับ come พี่วูด towards เหร the อ B side. If ใช่ it was A, ถ้าเอา then เป็น they นั had ด so ล่า many สุดอะ players to support. พี่วู If ด it นะ was B, แต่ถ้า Sephiroth ลั่น was เหรอ the first life. ยังไง He ก็ justโลเวอ gets ร์ out of sight and backs พี่ up. วูดไม่ค่อยตื่น regroups ไง the rest มา of the บาย team, หาย does at least พี่ find วูดวัน one ล่าสุด in นี้ the ถ้ายิง process, ฟอร์ม which นี้ is ยาวไปก็ numbers น่าจะได้ไป advantage เซี่ยง in ไฮ้อยู่ every single แต่ one ถ้า of กลับ these ไปฟอร์ม rounds. ตอนรอบแบ่ง Full กลุ่ม Sense ก็ will work off นั่นแหละ with อยู่ some เยอรมัน form ไป numbers advantage. So QTD ไม่ต้องไปไหน ผมชอบพี่วูดฟอร์มตอนที่ไปนี่สุดละ or at least เซี่ยง again ไฮ้เหมือนกัน creating แต่ a bit คน more ละนี่ pressure now. เป็นมาสเตอร์ Oh, looking for it, but very awkward. Runs into a whole Oh, lot oui. of nothing, unfortunately, and so in the end, QTD โอ้ เอา goes แล้ว to เขา plan B, ฝั่ง which is เข้ามาแล้วไง actually the B side. หายละ A bit of a creep out, little contact play Oh, here. It's yeah. not a bad shout at all. It's got them some space. Oh, Plays in aยัง good ไงดี position as well. โปรทูเกเตอร์ครับผม Margaret set up below as well. So QTD with a pretty decent But- post plan here. Snakebite's going to go forward. That's going to try and disrupt this retake attempt from Full Sense. And I ไม่มา don't know as มาเจอสโม well. กตรงนี้ต่อ Chip Boy's well vault if he gets one kill. Cosmic Divide though for Full Sense. เรารวบทางนู้นก่อนค The รับ site in half, and Kipe with a bit of Ui. work to do here. Just going to be swung by Turn soi multiple chat. Messiah. Again, continuing Ui. to have a bit of an Ow. impact, even if it is only with that stinger. QTD are making Full Sense really work for this round. Messiah's found himself another. I don't know how he keeps managing to do it. Eventually does get brought down, but time is becoming Oi. a real factor. Privy, Oh. you thought he was out of bullets. He might not get it done. หมดทุกอย่าง Oh, he's got to reload. There's no time for the defuse here. It's a messy round, a very ท่าน messy round. หมดทุกอย่างกระสุน QTD bring Full Sense back down to their level, and they managed to grab that final round of the half. So 7-5. It's not terrible. A little bit whimsical. Yeah. Could have been an 8-4. But in this one, do I want to say it? Yeah, it honestly does look a little bit like Cruz's own Cosmic Divide worked against the team because of Messiah's position right underneath Heaven. Just jiggling back and forth. No one could get a clear shot, and even around the spike, like Permi had to try to Full clear Sense the ไม่บุกยังไม่นับค corner รับ with a shorty. 2 ดูเอลมันจะกันเรายังไงวะใช่ไหม ใช่โอ้แต่มันได้อย่างเดียวนะ ถ้ามันไม่ คิดอะร แบบว่า เลย ชวนทะเลาะอะมันกันยากอยู่นะ มันไม่มีอะไรเลยมันได้รัวๆเลยมันดีเทคยาก วันของคนไทยครับ Improvements can be made, but certainly full position for both going into this second half. I think you can very much play from a 7-5 scoreline, whichever side you're on for. Yeah. I just like that QTD are fired up, You see these rounds, they're not shaken by like the little 5-round win streak that Full Sense had. And here they go, a bit of information with the boom bot. ถ้ามันไม่มีคนยิง Full แล้วชน Sense หน้าจิตบ undeterred อย though will continue to จิตบอย press จะกำหมัด forward วะ with full team. Whoa. Yeah, Chip Boy's out nice and quickly. Paranoia is going to connect onto him. The round's going to be good Donate for 2 him on in. the initial hold, and that will send Full Sense packing. Not interested in trying to continue the hit into the B โอ้ side. แพ้ตลอดไปไหม Can't เนี่ย any longer. Duelist gone as well. At least a weapon retrieved. So all the ghosts. What's QTD gonna consider though? They're not moving. Still a little bit more passive, trying to work with the numbers that they do have. As long as PKM doesn't fall too early, still could be a decent shout of a round. And he's playing towards vents. Alright, so this is just going to be a 4v3 retake. Right there. That said, Full Sense have been given a lot of space over towards A. Yeah.
Got Primi and Kahlua alive. They've both 30 been seconds fragging pretty well on And this map. That's what you would want to think about, Jordan. You have the space, you get the spike in. Primi sets up with, you know, barrier mash, grav net position. I think it's interesting what they've done here. They're almost kind of baiting it, yeah. that they haven't made this push by putting the barrier mesh in that position. And now Cruz able to สวยๆเลย track อัน onto นี้สวยเลย Margaret, so That's neat. full sense bring it back to a 3-on-3. Job's going to get a little bit more difficult here for QTD on the retake. Flash out there from Messiah to try to get them into the site, but they really haven't got a whole lot of space at all. Primi up close and personal. Again looking for this duel against Yoran. Kahlua and Cruz have connected. And so Yulan มันกลัวอะพี่ everybody getting a piece of the pie there. Headshots all across the board for full sense. They will take the second half pistol. ทำไมยูรันมันถึงกลัว And that's 1-1 ก pistols ลัว to each team. What a lovely little idea. I mean, you've seen teams like Vero pull off walls like these before. It doesn't seem like it really affected QTD too much. Ultimately, it was ยู just รันเห็น this เป็นท่านเลยเฮ้ยเงียบ position where ไม่พีคดีกว่าวะ Primi and จน Gang เพื่อน played เข้าทำหมด forward แล้ว off towards the back of spawn. Landing their shots as well definitely helps out. And there was always a situation where, you know, maybe Killa goes down, but then Primi and the rest of them would have been able to route back towards the top of A heaven anyway. Yeah, Margaret just going to have to back it up. Full sense put a little bit of early pressure on B, but they're not committing to it. Just a bit of information. อืม Oh, คม Well, there's your lurk down. So full sense now have a question to answer as so move themselves back off to A or continue to fight over here towards B. That fight is coming to them whether they want it or not. Primi in the meanwhile has scaled. He's got the spike in hand, or Kahlua's got the spike next to him, I ท่าน should กูซัด say. แต่ Either way, they're committed to the B site now, that's for sure. That'll be a good choice in the end as they do manage to dislodge most of QTD, and I have this spike. it is just PKM now on that rotate through. it is PKM though. Spike. Decently sharp. Needs to isolate duels. Sheriff to do it as well. And nothing's impossible with the Sheriff in hand, but 1v3 against full sense right now feels a bit of a tough ask. Heads up. There's ชิ the บหาย first. ละ See if this starts to get any more interesting. He's found himself a rifle as well, trying to draw out the peaks, but gets his timing wrong, and Cruz will put him down 9-5. Full sense to convert. Yeah. Minimal, well, not minimal. Handful of casualties. So bonus still going to be affected, but One enemy. not too bad from both sides just to be able to play around it. Thinking about the next rounds though, I mean, still seeing full sense. อยู่ไม่ไหวเอ้า It's like worrisome or tough, Jordan, because like you're wondering how QTD is going to play. You see them having the tendencies to push out and take forward control sometimes, and that's going to be a bit tricky to work around, which is why Jit Boys will look to shut down early boom bots and things like that. Go, go, Holding go. Garage for now. Previously was Sephiroth the solo lurk. Flash out. Messiah's going to be tested here. Good for the first, not quite the second, but Throwing net. 1-for-1. Could be worse. He's done a bit of extra damage over there onto Primi as well. I think that might get healed up by Kahlua at some point in this round. Has been, by the looks of things. Much more defensive positions being held. So this is a bit of macro work by Cruz, as I was alluding to. I mean, Sephiroth, previously the solo lurk on A side. Perhaps QTD wouldn't expect that. Suddenly it's a 4-stack, but with the more defensive positions, they've มาร์กาเร็ตมันใจ managed ร้าย to มาก hold มัน certain ส่องมานั่งรอ spots with off angles, and now just trying to work off of information or delay. Peeling over here. Full sense though, just barreling forward. นี่พี่เอ๋ย still ปิดไมค์ยาว bit by ในเก bit มเริ่ม into เลย B site. That's what you're going to see from full sense. Pretty slow play. อุ้ย That's โห a ดูมุม nice มันดิ shot though from เปิ Yoran. ด ไปแคปล็อกมันดับ Maybe in a bit of trouble with the time available to them. They're going to still try and make their way into this B site. เจอโบยบิน ตัว Imperative เดียวกระ that ทืบ Kahlua hits that opener. กระทืบ They still got to find themselves another one. Kippe at the back of side. Easy kill. Ow! You think it won't be. Spike Primi has to get the down. trade. Now has to scramble for that spike. Right. Meanwhile, Sephiroth covering 10 off at the seconds flank. left. Just Margaret left alive. They're going to try and bait him into the fight initially. The plan going down here from Primi. Not quite denied, but Margaret gets 2. And you have to question why have they decided to plan open. I think they had no choice. Worried about the time, the snake bite. What a toss by Margaret.
ต้องได้ว่ะ That ตัว was ข้างใน truly ลึก one เมื่ of อกี้ those rounds down to a hair, and it just comes off really neatly. He landed the flick first, and then got the next one with a little bit of a snake bite DK too. ถ้าเกิดปล่อยนกมา So แต่แบบ not ไม่ too bad on ไม่ the ไม่ hold from ไม่ QT ระเบิด Dig. ยังหัน They ฟรี work เล off ย delay, they bait back position bit by bit. I mean, I thought this round was done once Sephiroth had that kill, but look at that. The snake bite. You would thought maybe Primi, if he got like ที่ลอง right บาย underneath ทำ rafters, ได้โคต maybe รบ่อย he เลย gets ปล่อย a นก safer ขึ้นฟ้า plant, แล้ว but ออก you มา can also kind of หันหลังให้ understand why he แท็บ doesn't go for that, because the timer was down like 7, maybe 5 seconds. It takes about 4 to plant. Round really falls apart when Capet เมื่ actually อกี้ gets ต้อง that วาง kill on the สุดเลยว่ะ backside. But anyway, that's by the by. We've got full sends to listen into, so let's hear how they're going. หน้าบอมเลยคิว ไปทำไปบีทันไปบี ก ทัน ดอันติได้เลยคิว Territory mine. มันอยู่เฮเว่นเยอะ เก่งเข้าไปวางให้หน่อยเดี๋ยวคุณโล รอมันฝันนะคุมไม่หน่อยรอมันฝัน ไปฝากเพื่อน บางเปิดเฮเว่นด้วย ตันไป เฮ้ยมีอะไร สกายออกมาแล้วปะเอ้ยเหี้ยจริงด้วย เฮ้ย Standing. ใจเลย ว่าแล้วนี่เราก็แบ่ง Oh man, nice try. บอลเลต But that's QT Dig. Like they're just unafraid, still doing the same thing. บอกว่าไม่น่าเรียกพี่เอ๋ยเลย Going โดนเลย fast, but ลาว Full ดี Sense were a little bit quicker this time. Had the เฮ้ full ย B commit. เกี่ยวมาแล้วเนี่ย And with information that Full Sense gained, you know, they tried to work off the annihilation, but on the top of rafters, unable to find the shot. Primi just still able. Well, สโมกลูกเมื่อกี้กวนอยู่ Jet Boys able to get it down at the end. ไอ้บน So กล่องนะ it's these little rounds around things. They might have started off this second half 7-5, but Full Sense definitely have built up a lead now. And if this doesn't get stemmed soon, it's going to be tough for QT Dig to stage a comeback. 100%. This is the round to do it in. PKM up in hand. That's the change up from QT Dig. Rifles across the board. They've got enough to work with. Giving up a little bit of mid space. รุ่นใหญ่จัด มาแบบแห้งๆเลย Primi now puts PKM under pressure. He knows that he's being pushed from multiple directions, and a showstopper also invested here from Jit Boys is going to send him all the way back. No connection, but it does Set up provide ครับ space for อย่างนี้ Full จบ Sense that อย่าง they นี้ need จ to บ get เลย the plant down. ได้เซตอัพอย่างนี้จบเลย มีตัดตัวโรเทตหนึ่ง Sonic sensors now ปึ๊บ placed as well. เรียบร้อย Sephiroth lurking, หัววะ finds value. เหลือ3โยนเลยครับ No success there from Messiah. Oi. Job gets even tougher here. QT Dig as they try to ดู build ละ their way รั่ว inside, ละ but ถ้าได้ it วาง feels จะ a เป็น little ภาพเนี้ย discombobulated. You know, แล้วเมื่อกี้ไอ้แถบข้างบนด้วยนะทำพิษอะใช่ป่ะ โคตรโกงอ่ะนั่นนะรีเทค ไอ้แท็บ ยากจัดอะ easy work happen here on split. เรียกว่าทีเด็ดเลย And ถ้าได้ they're วาง on จบ hunt as well. Primi บล็อกตัด skulking ครับ right ไม่ให้เซฟ behind. ฮะ Last Bị player mà đó. standing. เรียบร้อย เอา He หมด finds เลย them both. เดี๋ยวพี่วิ่งยิงไป Oh, 26 boy. Discombobulated is right, Jordan. Oh my goodness. Shell shocked. And everything as well. I mean, ท่านแม่งมา just ฟาร์มส not กอร์ entirely sure how to get themselves back in. เป็นพี่จะถ้าพี่ไปแข่ง This พี่ is จะง what งว่าอยู่ happens, ดี you know, เดิน full ออกมา sense ยิงแบบ round เนี้ย to round. Suddenly ไม่ค่อย you มี see นะ them just I don't want to just say aggression, but it's like ไอ้ตรงกลางอะอยู่ดีก็เดินออกมาแบบ conditioning อะไรวะ with how they're มาร์กาเร็ต going น่าจะ from งงเลย different positions. ไม่ And มี then ของแล้วไม่มี suddenly อะไรเลย it's kill off pop Don't flash, tell me. Primi swing out towards ส middle. ไปจัด Margaret just has no idea how to ไอ้ contend ตัว with แบบ that. มี2ตัวมากันเลยกับพี And เค Neuron was like praying for a showstopper in that little retake moment. Does come up with it for this round, but the economy's definitely broken now. And kills being collected upon by Jit Boys. This map could be done. Oh, Messiah can't get anything done either. Up close Meta and personal Cypher there on A, and I gonna think be- you're right, Quack. I think at this point, Full Sense are Ui. just looking way too comfortable, boy, way Ali. too clean. เพิ่งดู QTD ทีม have อะไรมา not เขา done เขาเอา enough เลส to มาโซ account for โล่อะ themselves here on split. เลนโซน Margaret, last man standing. 1v5 with the Sheriff. It's just not happening today. They might give him a bit of a chance at an extra kill in เฮ้ย here or เดี๋ยว there. And เดี๋ยว okay, เฮ้ย he's come across for one. เฮ้ย but ฟาร์มปะเนี่ย อันนี้ฟาร์มแล้วเนี่ยเฮ้ย เออ draw from ให้ that. พี่ฟาร์มปะเนี่ย Not for โอ้ QT โห Dig. Maybe. คอมเมนต์รันแล้วเนี่ยต่า One งชา kill ติเนี่ย and a death. เนี่ยฟาร์ม 12 เทียร์ 2 points. เนี่ย He just got just nice. Had his Viper's pick for this next round. So we'll see if they can Sure. maybe try and set their best to like ช่วงนี้ build คนไทย something นี่ up with all แอน the ตี้ ults นีออน that ไง they have. QT Dig. They have a เมื่อวานก็ showstopper ช็อต as หนึ่ง well แล้ว on Yuran. ไอ้หน้าเอดัน It's ดี definitely ที่ gonna โด be น tough, ตันแล้ว though. I ให้ mean, เม็ด it's เดียว gonna take a Herculean ไอ้ effort. พวกนีออนต้องโดนไง Good word. 6 more rounds just to push things into OT. You have 4, almost 5 ultis online here for QT Dig. You've got the buy that you want as well. If it's going to happen anywhere, it should be here, but maybe not if you're going to lose Kipe like that. Yoran has to invest the showstopper มั to นเสีย trade ติ that ไว้กับ down. จิตบอยคนเดียวเลย Probably not an even trade as far as QT Dig are concerned, even though it's a 1-for-1. Sephiroth might have been spotted there. PKM ready.
goes out a little ahead of the rest of the team, and this could still get a little bit awkward. ดูแล้วว่ากลางหนึ่ง Pushing their way in Margaret's สาย direction. He's สาม going to be ครับ pushed away by that barrier mesh. จบนี่เลยหรือเปล่า Has at least been able to cross to defend towards the site. Full sense though. Thinking about a call แล้ว to ทิ้ง go back พิมมี่ towards ไว้ B. คนหนึ่ง Will they check Uran? ก็ไผ่ลาย They will. เฮ้ย Lua certainly won't. Oh. Uran gets 2. Down mid. And QTD actually looking good to maybe hold on for at least another round. พีกมาได้ไลน์อัพ 12 to ได้เล่น 7. Keeping it alive for the moment. Yeah, and still holding on to that Viper Spit as well. That มู is ซากิ a แฟรงก์เฟิร์ตใช่ lovely ใช่ work เพิ่งดูมา by นึกออกแล้ว PKM มันเอาเลส on that เนี่ยมันเล่น bomb อย่าง as นี้เลย well นะ as Uran. เอาเลสมาโซโล่ Instant reaction against Shit Boy, spots out no info, comms to the team that there could be a B hit coming, and then he just continues to push in towards market and bottom mid. Like what? Former Zeta Division player comes back in here. I mean, he has certainly Haven has a เหรอ ไม่ statement แน่ to make. เล่น2ดูเอลนะ Still needs 5 more ถ้า rounds. Haven so with มา the rest of ท่าน the เป็น team โย in รุ this อะ op จิต could บอยเป็นนีอ start อ to น be a bit of a problem. ท่านเป็น for ยู Arame. รูจิตบอลนีออน Exchange of boombots. Hello. Neither finding ได้ anything. เป็นยูรูอ่ะ Now the one-way smoke though, that's the main thing. ผมไม่รู้ว่าจะเล่นคอมเดิมปะ extra info for QTD. จำได้ว่าเล่นเดดล็อก A bit more of a คิดว่าเปลี่ยน responsibility for Sephiroth once คิด again. ว่า ต้องเปลี่ยนแล้ว Not a Haven trailblazer for Haven now, ไม่ใช่ but Deadlock full sense ส now. ปิดมันเดดล็อกได้อยู่แล้ว Scaling up middle, สปีดเดนล็อกเล่นได้ tries to crack things open. ฮาเว่นตัวอื่นดีกว่า Force QTD to think. Could be another good pivot over to the B ไม่ side. แชมเบอร์ก็อยู่ Two รู้อ่ะ players to defend there, and it's going to take a very long time for these QTD players อ้าว to โดนว่ะ rotate across. อ้าว Primi, oh, Eh, did oh, actually yeah. catch him. ยังไงเอาเผยตำแหน่งครับ UCT That was going to connect, but apparently it อันติเดด has. ล็อกนี่มันแสบอย่างเลยนะ Now Cosmic Divide goes down, ก็เต็มอย่างบ่อยอะ and that is a very Eh. tough site to Gol ya. tough site to retake here for เมื่อ QTD. กี้น่าจะตั้งใจที่ให้ฟาสมา โอ้โหแล้วพี่ดูดิแท็บหลังมากไอ้ต้า Down. ยังไง แล้วออกมา ยังไงก็โดน ขี้แตก The Cosmic Divide too. เรียบร้อยดิ Oh, Jip Boys for another one Ui. onto Ui. Messiah. It's PKM down as well. Slowly but surely, this is falling apart for QTD. Primi wants to finish it off right here, and Come now on, come on, Sephiroth Ruby. also thinking about it, Come on, tries to Ruby. take the fight against Margaret. ยูราเรากูเครียดหรอกว่ามีดเอามีดฟันกำแพงแม่งเลย But as well to not work QTD on the ฟาร์มจัดอะ พี่เห็นวอลหูเมื่อกี้คือเดทโซนเนี่ยจัดอะ ตายบอลเมื่อกี้ไม่รู้ได้แถบอยู่ออกมาโดนอะเมื่อกี้ตัวแรกออกมาคือแบบออกมาหม่งอะ เหวอไปเลยอะตัวแรกอะกูเซนเคยเล่นแชมเบอร์ โอ้โหนี่ พิ แม่ง มี่ ฟาร์มจัดเลยว่ะ ฟาร์มสกอร์อะ เออ ปกติพิมี่ก็อย่างนี้อยู่แล้วปะ ช่วงที่เรตติ้งท็อปแรงอะให้ท็อปติดแล้วบอร์ดอะ ไอแมตช์ล่าสุดก็ยิงเยอะเนี่ยเจออาร์คิวอะ ผมพายูรันเมื่อกี้ว่าพอเพื่อนเอาไปตาย2 คนกระโดดจัมพีไม่รู้ทำอะไรมีดฟันกำแพงแม่งไง รั่วเลย เฮ้ยเราอย่า ตอนทีวัน เราอย่าหมิน เฮ้ย เทียร์2พี่เราดูนู่นเลย ดู EMEA เห็นไหมเทียร์2อะ ไม่แต่ญี่ปุ่นนี่มันชัดอยู่ ถ้ารีเจ็คมาตึงกว่าเนี้ยแน่นอน ผมว่าตึงกว่า ตึงกว่าดูอยู่ ตามอยู่ญี่ปุ่นอะ แต่นั้นมันโดนแก้จริง บอสบอกตอนนี้ผมยินดีอ้าวรีบกำลังจะพากเลย ไม่คุยฟอสบอกไม่คุยไปละ ไม่ฟอร์มไม่คุยเว้ย ไม่คุยนะ ไม่ต้องเรียกแล้วนะ เรียกมันเรียก จะไปคุยทีม อย่าเรียกนะ ไอ PKM มันโหเหลามันเดือดจริง2-0 ครับหย20 by VPR 1337
วิขอบคุณพี่มุก400 บาทนะขอบคุณมากนะครับ สมทบทุนฮอตพอตแมนขอบคุณครับเมื่อวานเพิ่งไปจัดมาเลย มันสุดยอดจริงนะฮอตพอตแมนเมื่อวานผมไปกินฮอตพอตแมนใช่ป่ะมันเป็นเขาเรียกว่าไงอะมันรู้สึกผิดที่สุดในชีวิตแล้วอะ ทำไมอ่ะ ผมกินเคฟเย็นไป10 กว่าอันอะแล้วแบบไป อ๋อ ราดช็อกโกแลตมาแม่ง เนี่ย รู้สึก ของหวานฮอตพอตแมนโคตรอร่อยบอกเลย มันแบบมันอดใจไม่ไหวจริงอะแต่สิ่งที่อร่อยที่สุดคือผมโคตรชอบไอ้นี่เลยไอ้น้ำซุปแจ่วฮ้อนอะแล้วไปจิ้มกับไอ้เนื้อเอาเนื้อไปจิ้มกับแจ่วโอ้โฮแม่งอร่อยแต่กินเข้าไปรู้เลยนะว่าชูรสเยอะแน่นอนอะ เยอะดิที่กินทีน้ำจิ้มเติม3-4 รอบอะคิดว่าไงโซเดียมชูรสเข้าไปแบบเติมเต็มร่างกายอะ แต่แปลกนะมันก็ไม่คอแห้งเลยนะปกติผมไปกินร้านอื่นแม่งคอแห้งตลอดเลย แต่พี่ให้โน1ว่ะ จริง ฮอตพอตอะในตลาดของชาบูในเทียร์เดียวกันนะให้โน1เลย โน 1เลยอะร้านเขาเทคแคร์ลูกค้าดีจริงอกไก่ทั้งวีกเลยเหรอมันคอมบุกอยู่แล้วมันต้องอยากบุกก่อนไงคอมโหคอมมันบุกจัดเลย มันไดซ์รัวๆเลย แต่เอาจริงก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะเมื่อกี้ QT เล่นคอมมันไดซ์เข้าได้วางอยู่แล้วไงแต่มันก็แอบกดดันอยู่นะมันเจอ2 เซนเข้าไปกว่าจะเข้ากว่าอะไรมันก็เคลียร์ของหนักอยู่เห็นเปล่ากดดันมันได้ดีอยู่ ฉันได้ตายไปจากใจของเธอ ผมกินเสร็จแล้วง่วงร้านนี้ กินดึกหรือเปล่าเราอะจิมมี่ฟาร์มไปเท่าไหร่เมื่อกี้31 คิว อยากเห็นพิมมี่เล่นฟินิกซ์อีกว่ะพี่ โคตรมันอะคิดว่าคอมที่เล่นมาแล้วไหมวันนี้1 2 3อันไหนนะ คิดว่าคอมที่ใช้มายังเนี่ยมี3 คอมที่ผ่านมาน่ะ 1 ใน 3เนี่ยนะ คิดว่าคอมใหม่ว่ะ ผมว่าคอมใหม่ ไม่มีในเนี้ยคือถ้า ถ้า เล่นคอม 1 ใน เล่นค ถ้า อม 1 แชมเบอร์อะมัน2 Duel มันไม่เห 1 มาะ ใน ว่ะ 3 คอมเนี้ยผมชอบคอมไอ้นี่สุดละคอมล่างสุดอะ Amber นั่น ล่างสุดอะมันไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นตอนเนี้ แต่ ย เปลี่ยนเป็น Cypher นะ ถ้าเปลี่ยนเป็น Cypher ได้อย่างงั้น Primi ก็ Phoenix อะเพราะ Cypher ฟาสต์ใช้ได้ หรือไม่ก็2 เซนเอา Primi ไปจับ Chamber เลยก็ได้ แมปนี้ Deadlock
ไม่ไหว แชมเบอร์พี่เอ๋ยผู้ที่ชื่นชอบพิมี่แชมเบอร์สุดๆไอ้รอบที่แล้วที่เจอเจนจีนี่ต่อให้ชนะก็ไม่มีผลเลยมากนะลงมาเพย์อินอยู่ดี อาจจะมีผลช่วงโค้งสุดท้าย แต่แต้มหนึ่งอะแน่ นิดหน่อยผมสงสัยเพราะพอดแมนครับเพราะพอดแมนความคิดพี่จิตเล่นดูเอลเทียบเท่าด้วยธรรมชาติได้ไหม ตอบว่ายังไม่ได้ดูขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าเพิ่งจับนะครับ ดูยาวๆ แต่ว่าตอนนี้โอเคไหมก็ดูโอเคอยู่นะ QTD's relaunch. How many times did Pumi's room after split? We talked about the main problem is we giving up the space, so yeah. All right, so what should we expect for Haven? I think we can manage to win because we have pretty good in the practice, so. Oh, okay. So stopping Pumi is no problem. Yeah, no problem. Okay, I love the confidence. problem. Thank you. Thank you. ตึง As I mentioned before, Margaret is on the chamber, especially on the defense here. I want to see him have some impact. PKM back-to-back games on the Neon should be good for him. He seemed comfortable on that, but you need to see some more numbers here from Uran. He was not great on the Rays last map. Now he's playing the Phoenix, even though it's got a little bit of a nerf. He's still a very strong agent. I'd love to see that step up for Full Sense. They've changed. They're playing the foot comp from EMEA. This Waylay can be so powerful on this map. And over in EMEA, they have a fantastic record on it. Consistently able to beat these Phoenix teams as well as Phoenix Chamber teams. So I think this is a really nice swap for Full Sense. And I think it gives them a good stylistic edge. นี่มันคอมฟุตปะใช่ปะ Yep. It's officially the foot comp. Let's see if they can put their best foot forward here. ฟุตซอฟ All right, we're gonna send it back. Yeah, let's see if is up coming into a bit more from QTD. I think Full Sense, they gave us what we wanted to, or what they wanted to, what we wanted from them. But QTD, you know, you're going to need to find another level, and well, it's kind of your last chance to do that, at least in the upper bracket in this map. So, ใช่ป่ะคอม so ปี they ก่อน can put it จำ together. ได้คุ้นๆอยู่ Yeah. I mean, lower bracket is always. จำไม่ได้ว่าทีมฟูลเซนเล่นหรือเปล่า Thinking about all the other teams that could be in there. I've already seen a few. Oh man, Morgan's just so ถ้าคอม excited. นี้ก็ได้รัว Oh, this is the foot comp, I suppose. Yeah. I wonder if Frost agrees with that. I mean, you know, he kind of heard it from the guy. He's like keeping everything close to his chest now. He's learned a lot from recent incidents, but also just he's the way that he works with his team and comes up with these comps is really just, you know, around the opponents. So considering that nothing changed from QT Dig has me a bit worried, but we'll see how the players perform as well. Dodging recon for now, but Full Sense have no intention of pushing back down A. Bit of a prowler flying past. It just maybe comes down to when the smokes drop if they actually go back to the end against Margaret. Otherwise, it's going to be up to QTD มันดูกันยากไงไม่รู้ ๆคอมมันเอกสิทธิ์จัดเลย2ดูเอลแล้วนั่นเป็นไอ้นี่ด้วย แชมเบอร์อะ attacker smoke, so you're going to start to wonder, are they walking their way up C long here? มันอยู่ที่ผู้เล่นในทีมว่าเหมาะหรือเปล่า Uran though could flash out. ชิบหายแล้วก็อยู่กันเย He's อะ very advanced right now, and call with util in ทามิ่ง hand. มันดีไป Not ideal timing there at all for Full Sense. Messiah on his corner. Oh, needs to be careful. It's Primi that actually does fall in the end. Messiah just trying to duck for cover. กำลังจะจุ่ม Do เลย more ครับ than โอ้ just the one. PKM, ยากเล however, ย is holding strong. He's found his เฮ้ย second. Margaret in behind. He's found the double. เรียบร้อย600อีกแล้ว Shots.
but that's fine. Still damage. Still a pistol round for QTD. And this is, Boy, yeah, wow. like, I don't know about that call from Full Sense. You didn't see much towards C site or A. You know, you saw the smoke, so you're kind of just funneled into what you thought could have been an open B site, but suddenly you get surprised. It just feels like you're playing into your opponent's game. Yeah, too easy, clearly. เอง2 วิแรก That's ไม่ also เชื่อ the ดู other จัด thing is ไป that Full Sense have had pretty good performances, or at least in their past track record on this map before, so you hope to see a bit more, but clearly with the economy flowing now for QT, I mean, Margaret's taking more confident peaks. You got PKM as well in position. I think you're also going to start to, maybe see Margaret come into his own a little bit more on this map in a role on that chamber where he can activate early on in the rounds. You're already seeing it. Confidence there for QTD, maybe starting to build, which will be a good sign. Margaret's just not going to take the loss lying down. He's lost a Full Sense several times already. And he was always that sharp Sentinel player back then on SPG, maybe a bit of Nongshim as well. So certainly wanting to put his name up in lights again, but now just walking out into the open. โอ้โหนี่ Messiah's found a double. ละเลงเลย So, it's a nice clean up from him with the stinger. QTD up to 2-0. Happy days. Exactly what you want to be seeing. Full Sense now getting the chance though. ดูวินนี้ Guns in hand, and remember how quickly it kind of felt like it did start to turn around when they did get the guns over on that first map. Yeah, the little 5-round win streak. I don't know though. I'm still just not seeing too much yet, Jordan. I am, to be honest, it's very early on, but I'm still a little bit disappointed. I'd be a pretty good disappointed dad. Yeah, early days here for map 2 though, so don't draw too many conclusions just yet. Let's see how things look here for QTD. And then Full Sense is going to start to make some inroads. เกิดอะไรขึ้นกับพกวะจริงวะ Finally, okay, พกฟอร์ม trying to ต clear ก on ปะ Margaret. ฟอร์มตก This gets out of dodge. But then that means a lot more หรือว่า space พกมันต้องโยโล่พี่ spot the Prowler out towards เรา middle. ก็ And that should เล่น give แม่ง you ไป a เลย pretty good idea, but ไม่ได้ดิ เล่นแบบว่ากล้าได้กล้าเสี่ยง feeling quite tentative about a lot of these different positions around the map. So holding very far back. We're down to 1 minute now. Oh, Primi ไปเรื่องครับ แย่แล้ว Margaret's going to go wandering, and it would seem he should be getting himself a freebie here. Killua was making a lot of noise. Sephiroth does shut your arm down, though. Okay. รอทามมิ่งครับ All doom and gloom yet. โยกกลับมา Advanced ยิงแคป positioning เข้า for Jip หรื Boys อเปล่า as well, but he's watching the trademark. 40 วิ There's ถ้าไปต้องไม่ a ลังเลนะ chance maybe ถ้าจะ Cruz ไปเอ comes ไม่ลังเล back in if he's close enough, clears out mid window. Maybe เขาเดิน short เช็คมาแล้ว two, ดิเวลาน้อยด้วยอย่าง smoke งี้เขาจะ the รู้ trademark, 30 seconds left. walk into sight, ได้ข่าวซีหมดตรง and กลาง then ก็ได้ clear it out from that point forward. โยก No, they're thinking a different บริ approach เทส instead, 43 แล้ว just to clear out short. ได้อยู่ Pushing, เราได้วาง clear and steady. ถ้าได้วางยังไงก็ได้ Oh, the time though. ไม่มีของดูหลัง Going to make the right choice, get in and 10 get that seconds plant. left. Not a whole lot of util to try and slow QTD down on this retake at all. There's a cam for Sephiroth. That might help them get some information, but you're really relying on the shots. And Margaret deleted there by Cruz. A good start to it. ทีมจะสงสัยหรือเปล่า Hey, up in heaven. Doesn't quite catch Ship Boys on that reload. ตาย เฮ้ย KM. เฮ้ย How has that not gone his way? Cruz with a sharp flick. And all of a sudden this round starting to turn back on its head. Messiah, he doesn't really have the weaponry to work with here for a 1v3. ส And วย even had he hit a headshot there with the Sheriff, he was a dead เดี๋ยว man ขอภาพ walking ช้า 2 to นับ 1. ไวครับ He นับไว covered the round. Okay, Cruz. Let's watch that again. หันไปให้ He เม็ดเดียว landed kind of สำคั a, ญจัด was that like 90-degree flick off to the side? He wasn't watching short. He was actually watching the back of, well, CT instead. But suddenly gets it anyway. เหี้ย Bit of a whiff. Unfortunate for him. Or uncharacteristic for PA. Didn't expect it either. Oh, got the Spider-Man jeans down. Yeah. Oh boy. สไปเดอร์เซนน่ะ Well, it was only a bonus round there for QTD, so maybe not the end of the world to drop that one. This will be a little bit more important. Let's hear เมื่อ how กี้มัน they เหม่อสแกนแน่เลยเมื่อกี้มันเลยแบบว่าไม่ได้โฟกัส มันกำลังแบบคิดอยู่ในหัวแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะยิงตัวไหนก่อนดีวะในไซต์ทำอะไรกันอยู่
Nice. โอ้โห Just like connection. You can go back. Probably no. Can. Start. Fake start. Nice. Nice cover. ชิปหายละ ちょっとチェンジ。ロング見るよ。 โอ้ย Nice. Bomb drop. Bomb drop. Lobby Bomb was drop. Buzz lobby. Silong bomb drop. Silong bomb drop. 간지. ผมไม่มีอะไรเลยวินนี้ ไม่ได้เช็ค เฮ้ยดุดันหน่อย And just walking into positions again. Just early smokes, and it's down to very individual fights now. Euron will reveal his location, so maybe a chance for Sephiroth still. But at the end of the day, the spike, Jordan. Yeah, has to go and head over towards that C เราไม่ได้คอนโทรลแมปแต่แรกไง An awkward round เขา really ก็ for มา Full Sense. A lot of ดิสโพซิชันไว้ครับ 30 seconds left. อันนี้แหละสิ่งที่ต้องละเอียดหน่อย Recon. It's that position towards A. They tried to go for the trade, but then Margaret shows up with the op. เซฟเลย Sephiroth just looking to save this rifle into the next round. It's a good start for QTD. Full Sense 10 seconds left. not looking too comfortable in that last one. I mean, I think that's just a an early kind of probing round. You don't really want to draw too many conclusions from that. It was a couple of individual peaks here and there. Sometimes that goes wrong. You check the wrong angle. It is what it is. But QTD can really look to build upon this lead จด now. แล้วโค้ดจดแล้วจังหวะเนี้ย Reinvestment coming through for Full Sense, but money's a little bit of a problem. A bit more of that like slow build. But QTD definitely showing all the different setups that they can have. That early smokes, positions being pushed down. เหี้ยเหลือเชื่อฟอสทำเอา ถือว่าไหวตัวไวนะครับฟอสวันนี้ ฟอสบอกเฮ้ยติงแม่งเลย แย่จริงครับ เมื่อกี้ถือว่า ไม่ละเอียดโอ้โหไม่ละเอียด พอเล่นช้ามันต้องละเอียดแล้วไงนึกออกปะที่พอจะมาเดินคอนแทคเล่นช้าไม่ละเอียดก็โดนเลย ไม่ได้มีอินโฟแบบตามไมโครเล็กๆเต็มไปหมดเมื่อกี้ โดน2 มุม 2 ไซส์เลย Source out where the op player is, push him off with the Sova utility. You got the double duelist, and we just haven't really seen them come in with any, any kind of a set play just yet. I wonder if this round's going to be one of those. I do imagine they will be slowed or stalled down by the smokes a bit, though. Okay, op's been revealed. Yes. Again, on that jump spot line, you have to be careful here. Don't get your head knocked off. There's Primi looking for that entry. Chipboys was the one that gets cleaned up. Margaret in to filter on through. Just ensure that QTD maintain the advantage. Once again, Full Sense try to test the site. And this time again, QTD pushing them away. Haven, perhaps their Haven, as they are starting to really look quite good here on the defensive half. Really looks like that. This was not what happened in the grand final against Reject. Wow. I mean, it's relatively close still. It was 13-6 last time they played against Reject, dropping that map. But, I mean, look at how Margaret plays around this. Kipe plays for his life around the back of side, buys enough time for the team to get over. Just enough time for Margaret to play in front of Garage. Gets out of jail with that rendezvous. Full Sense trying to send it in now. Well, it's a bold line to be playing for Messiah, but up against the Eco. Not the worst thing in the world to just try your hand. We have the pivot coming across from Uran now that there's a bit of info having been given towards this A side of the map. PKM will look for a bit of a swing. He's got the backup of Messiah, who's going to found the double as well. Eventually did fall. Primi, okay. เดี๋ยวปืนที่ดีสุด 2 on this entry, but there's still the cavalry arriving for QTD. And so in the end, just Kahlua now alive. Unable to get past Uran, so nothing too interesting occurring in this one. 5-1 now for QTD, and they are really starting to put that question to Full Sense. Yeah.
might even need to see another timeout. I just like they're trying to like full send it into sights now. I know this one was a bit more of an eco, but look at how well QTD choose ตอนนี้ to พยายาม position ได้เลย their ครับ players แต่ around ว่า the map. Messiah ได้ไป for เจอตอม info, เลย and นะ you ตอน can นั้น always get out of a position because it's a pixel angle. And then like the perfect player, PKM as the Neon. The relay bolt in A short is just too darn เปิด good. ให้ Like, ได้ there's no way that Full Sense escapes it. Up for QTD. อุ้ย นี่อ่ะ Deleted Yoran though. อุ้ยได้อ Gonna ยู่ find himself the double, and Kipe's here to fight as well. QTD man, looking to get man. aggressive. Messiah in the 1v1. His position now going to be noted by that 1v1 neural มาดิ theft. So he'll pop a prowler out and see if he can figure out where Sephiroth is as well. Both players pretty well aware of what's going on here. Sephiroth เมื่อกี้ making ลุ้นให้โอดิน no พีก secret จับ of where he's going to end up. That มัน Nightfall ตีเลยอ่ะ doesn't quite connect onto Sephiroth, but it does deny the plant for a second. So he's being very แค่ตี patient. เบรกเนี่ยนะเหลือตั้ง1 นาทีโอ้โห Wants to wait for that tap. Sephiroth does get it down, but that's given Messiah a chance to just move out onto the next angle. Okay. Doesn't hit the shot. Sephiroth v Messiah. สวยเลยได้ Feels ตี like ที่หันมาเช็คพอดี a rivalry, you know, it feels like a fight that we've seen so many times actually in this series so far, and I'd say the by and large, the majority of those fights are actually going the way of Sephiroth. This is another instance of it. Maybe accredited to the Odin as well, but you know, it's just all of these instances in this round, just trades on top of trades, both teams wanting to maintain advantage because of it. The Nightfall invested though, and Sephiroth does so well to play around it, just showing a bit more of that foresight as the ยังมี next ซื้อลูกซอง potential ติดไว้ด้วย แผ่นรองเมาส์ IGL. พิมมี่ครับผมก่อนนะเป็นลายการ์ตูนอ่ะ Completely being ไม่ค่อย held down by Margaret right now with that ไม่ได้ tour de ตาม force. แผ่นรองเมาส์ลายการ์ตูน It's ด้วย quite far up long. So that allows the extra rotation ตี of ตาม Messiah โด back น across to B. เจอหรือเปล่าถ้าเจอนี่บินไปเลยนะจับเลยพร้อมจับ A lot of space already here being taken though by Full Sense. They're moving a little bit quicker in this round. Chip Boys is through the B side as well. Now Convergent paths out as well, and it's maybe not been quite as successful for Full Sense as they might have liked it to have been. Messiah turning around at the wrong โอ้โห time. วินนี้ The middle of the Jit map Boy. just opening up here for Full Winnie Sense. It's เข้าไปอย่างลึ a ก bit of a goofy round, really. They got so much กระดาษ space so มีแก๊ป early ครั on บ in the piece, but still have to เฮ้ย deal with PKM here. Sephiroth will be 3-1 sacrificial มัน lamb ให้ for เร็ว this เกิน one. ว่ะพี่เมื่อกี้กระโดดแล้วนะ Margaret in the 1v3. Not impossible, but very tough. ถือว่าเดินดีเดินดีเรานี้ Yeah, kind of a bit of a fish in the barrel kind of situation. We'll start to work his way forward, see if he can at least get this opener onto Kahlua. That is a nice clean kill. Oh, Jit Boys. Time is very much of the essence. That flank coming through from Jit Boys should be enough to win this round, particularly if Cruz can survive. Oh, maybe not. Margaret, hang on a second. It was close. Did win a nice clutch over on split. This one would have been even better, เกียร์มากันเลย but not to be. Full Sense will get their third. วาบ So close. Cruz does it with a crouch spray right at the end. Oh man. But this is what you want to see from Full Sense though. You know, it's just that more โดด concrete สอง game คนเลยด้วย plan. ไอ้ You had ฟินิก TPs off the back from Cruz, convergent paths to just break things open. As soon as they heard the tour de force, like they Phoenix knewแบบล่ำไห้อะ A-side is not the place to go. And like with it positioned more towards garage and different positions being held off to the back of defender spawn makes things confusing. Oi. But Margaret still landing shots. He still has the op. Full Sense just contact play committing into A site. Yeah, once again, trying to go quickly. Oh, teleport up from Oi. Cruz, walking right into the crosshair of Margaret. แม่ง They're อ่าน just หมด making เล it a ย little มากัน bit เล็ too บ easy for him at the moment. QTD going to invest that Cosmic. See if they can retake this side a little bit easier. It's all about Margaret at the moment. A 3K from him. Primi holding. Can't get anything done against Messiah. And it's just Kahlua now as they try to chase him down. Yoran knows he's got him stuck in the corner. And they're all looking for that kill. Everybody wants it. It will in the end go the way of Kipe. It's 6-3. QTD holding on to a pretty substantial lead in this first half. Yeah, keeping things flowing as well. They'll still be able to afford even if they lose an upcoming round. But this is just so big. I mean, contact play, that's one thing. But you know, that's way too audible with the TP off to heaven. There's not much coverage from that point.
could understand wanting to take the op away or maybe a separate angle, but QTD just have way too much firepower going on with the double duelist, maybe also Margaret as well. It's tough, and now they're trying to continue to swap up positions, but Full Sense once again just double down into ถ้าได้ A. สัก5 นี่สวย Chip Boys again, very quick this เริ่ม time. จะวินเนี่ย Oh, not running into the op, but running into PKM instead. The result is still the same. He's left alone by the rest of Full Sense, who didn't quite follow him in. Sephiroth over on the lurk towards C will be dealt with as well, and Primi falling too. ที่ถ้าเบรก PKM ได้น่าจะได้อยู่ Nothing of substance in this round for Full Sense at the moment. Perhaps probably nothing of substance at all as Yuran gets an easy 2K, and that is QTD up 7-3, so they've confirmed an advantage at the end of this half at the very least. For sure, a lot more material on the Japanese side. I mean, it's also a little bit questionable, but I imagine maybe that's what that timeout from before was about. You know, you start to see like that little mental switch up in Full Sense. They're playing a bit more fearless now, just running in. But that round was not it. Like, you had an eco, you all, and timeout. Ôi. sometimes it's like Messiah or Kippe to anchor as well, and it's just so darn good. Two rounds left in the half here for Full Sense that feel pretty important. 7-5, it's a workable position. 9-3, you lose the pistol there and things are going to be really problematic, so I think Full Sense are a little bit concerned about. Oh, hey. Oh, hey. We'll try Oh, our hand hey, over ow. in the other direction. This This all time fine. Chip Boys just deletes Margaret. That is จอขาวด้วย a little bit against the grain. So something ตายละ that ตายละ QTD now have to worry about. โอ้แต่เขาได้นี่จัดอะ โอ้ยใหญ่ๆไม่ได้ ได้พื้นที่จัดกบเอนี่แหละเฮ้ยสวยผม Oh, he just knew PKM was coming. That neural theft. กระทืบ ค้าง Doing แล้ว all ได้ the ลาวก็ info ดี that's นะ needed. Yuran's position เออ also ค้างแล้วได้ uncovered ลาว as a ดี result of it. กูค้าง It's ให้ worked บ่อย out perfectly for Full Sense. The opening kill making this round so much easier. Full Sense up to 4. And that's Frost once again finding value as the head coach. You see it just right off the rip, but they expect Margaret to be holding the angle off a timeout. Like, that's their default. That's what they're probably going to do. We go on faster, take him down with the sprays. And then from that point forward, it's like just a bit What of the fuck? foresight from the rest of the ยิงตาม Full เส้น Sense ไป players ชัด as well. Sephiroth, neural theft, just spraying down into position and into the smokes just in case there's another player to refill space. พอสบอกเอาพอส It's a ที่ flawless เคยเก็บไว้มาใช้ได้ไหม Certainly gives Full Sense more of a leg to stand on for the second half. But now met with a Hey, lot whoa. of resistance. ดูแม่นจัดครับ ปักเข้าไปที่หน้า Straight up in the B though now. Well, there's no defense on the B มัน side right มันแอบ now, โอ so เวอร์โร fair เทต enough. กันนะไอ้ It's going to have to be a retake. QTD Margaret hunting for a pick as well, and he'll be given it by Jip Boys. QTD in danger of dropping เฮ้ย this อะไรอ่ะ round, โอ้โห although Messiah spamming back on สวย through. จัด Does catch a little bit of a tickle there เป็ on น the 3-5 cruise. ไงทำไงทีนี้ Primi ปากกาเลสรอเลิก is อีก on site. Time, a bit of a โอเค factor right here. 3-4 Primi กลับมาสู่เกมครับ needing to activate, but an awkward spot to do it from. Messiah has the double for himself now. Margaret spotting the fight out in middle. PKM chasing his way in. It's Messiah to find that trade and the Nightfall to go through as well. Kalua just has to run. Defuse is on. There's no way he can do anything about it at all. And will walk straight into the crosshair of Margaret. That is 8-4. Full Sense they got some space, but they just lost too many players on that post plan. And so, second half, that I think it's going to be a tough one for Full Sense here. A little bit. I wonder how Big Time feels about this one now. I mean, watching his brother's composition maybe get butchered. Like, the first few rounds, yeah, okay, you know, we want to see what QTD does. We write it off. But, like, towards most of it, especially in the middle portions,
It's just ลักกี้ ด่านกันครับit works out very nicely for QT Dig on this map. Yeah, so far so good. We'll see if Margaret can continue to have that kind of impact though on the attack. Sometimes can be a little bit more difficult to really get rolling on that chamber when you are on the offense as opposed to the defense, but be right back. He's been looking in fine form, and he's got that headhunter. It's แลกกันไปคนละนัด put to good use just yet. Should be tagged down to 45 though. Margaret as well. Primi still kind of keen for a fight here, despite being tagged down. Wants a bit of a เพื่อน foothold over towards A now. เพื่อนต้องมาแล้วจังหวะนี้ His teammates are coming across, and there seems to be a bit of presence. He's going to try to Oh. back out in time. It's an ill-fated decision. He went a little bit too late. Full Sense are now locked out of the site. Plan's gone down. Cruz has at least managed to find himself one. ตี Onto Messiah with a little bit of spam. Full Sense though, with a pretty tough retake ahead, you would think. Two of them to jump out of heaven. Uran is going to deal with one. Margaret and PKM the others, and now it's all about Cruz, who can't get it done. QT Dig will take the second half 600 pistol, and they are starting to hone in on a map win here against Full Sense to force Summit. Yeah, unless we start to see เพราะ more ว่า around from พิม Full มี่ Sense, เสีย it A really ไป feels like ตั้งแต่ exactly ม่าน what เปิ you're ดอะ saying, Jordan. Both pistols แต่ว่า being claimed by มาช้าไป QTD, and just so เมื่อ much กี้จะสู้ก็ต้ conviction อง with how they want to ปา hit ตั้ง the แต่แรก site. นี้ช้าไป Almost looks as though Primi actually caught by a bit of indecision as well, just thinking about does he want to play for sight or back off, and with the rotations coming in a little bit later as well, it's tough. Now it's Margaret with the Marshall, and he's looking to farm up points. Long taken for QT Dig for the moment. Full Sense have got numbers on this A site though. Prowler does not spot anything. Do you have Margaret kind of working towards B? He slipped all the way past it. At this เดิน point, ชิว if- จัด oh well, Full Sense pushing up. Oh, Uran. Okay, what? มันฟาร์ม Where's โจก that? โอเวอ Where's ร์ that come from at all? Margaret with the flank as well. Well, Okay. I mean I guess that's one way to win a round. Like, I always knew they had the guns. เมื่อกี้ฟอร์ทำมาบอกเฮ้ยอยากเล่นสมิธว่ะอยากลองแผน And Uran's just showing up. Like, so what if Primi had an anti-eco ace? We can do one as well. We can get multi-kills. But this was just really, I mean, this... The positions, Margaret pushing all the way towards the back, if they were to rotate, if Full Sense were to push out, like, QTD just had multiple นั่นน่ะดิครับผมเกิดอะไร players ขึ้น on ไม่รู้ top of it, just to always watch for any potential gaps. การเล่น16-4 เลยเหรอ Carving that was one of them. Full buy now. Full Sense needs this round desperately. 3-2 split though, and it's again Primi who needs to show up. It's a good shot from Kalua to start things off. You're right about Primi though. He's here, biding his time. Oh, he sees so much, but what can he get? He can deny the plant here. Messiah actually going to be allowed to plant, but Primi summarily executes him right after that fact. Chip Boy's also spotting out Kippe. There's Margaret left alone, who's now been seen on short, and they expect that multiple player swing to come through. Full Sense will convert that one pretty easily. QTD just failing to clear the corner. It's brought them unstuck. Yeah, neat little trick
but still needing a lot more. I mean, all the ตอนแรก different กำลังคิด players อยู่ว่าจะรอทามมิ่ง sneaking ให้แบบใกล้ past, วางเสร็จแล้วยิง but it's a smart call nonetheless by Full Sense. A bit of a bait and switch. ถึงให้วางวะ Killa, seemingly the only A player, and of course it's going to be that fast lane that Full Sense are kind of privy to. So Primi plays around the corner. Not to mention the kills that like Jit Boys, Cruz, Sephiroth, they all find their own as well. But then, like, you gotta think นี about ออน กระโดดแล้วสไล what ด์ could อ่ะ happen then if QTD go for that full commitment into C site. ตัวทำลายกฎเกณฑ์ Maybe FPS ใช่ครับ as well. ถ้าเขาได้วางเขาได้ตังค์เลย It's so ว่า quick, ไม่ให้ it's วาง so ดีกว่า fast, but we'll have to listen into Full Sense to see how they resist this. ลองกระดาษนะหน้าปีได้แล้วเอ้ยทีนี้เชี่ยเกือบ ฟูมได้เปล่า เฮ้ยกระดาษมา เฮ้ย โอ้ยตอนนั้น เขามีตัวซ้อนเลยเดี๋ยว ไม่มีตัวกลางอยู่กลางได้ว่ากระดาษชิวกระดาษไปเลยตอนกระดาษขึ้นไม่โดนนะตัดฟาดแป๊บมาซ้ายครับแทบ Well, they didn't resist it very well, I have to say. As it is just Kahlua that's now trying to scramble away to save his gun, and แค่สับมิด QTD ว่ะ are looking so comfortable right now on Haven that it sort of feels like Summon is a sure thing now. Yeah, I can't find any points to try and disagree with that. Just look at how quick the round breezes past as well. Just sudden. You have players creating pressure on other points towards C, maybe a bit of long, and then suddenly the garage swing comes through with Margaret. And he doesn't just find one as well, like has an additional bit of coverage from Kippe. And that just foils the entire retake because it's a separate position that Full Sense can't, launch off of. Your numbers disadvantaged. So I don't know, man. It's a stinger for Cruz now, and they really need to put more rounds up. But this one goes down. Economy's bad. โดนอะไรวะเนี่ย Everything's bad. Map point bad. QT Dig, very good. That's premium analysis right there. ดูเขาเข้าก็ไม่ได้คิดเยอะอะไรกันนะก็เข้ากันเลย It's worked out nicely. Messiah's going to get that plant down quick. Full Sense under some real pressure once again here. เขาเล่นอย่างนี้เป็นสปิดแล้ว To try to retake that B side. They don't have a lot of ultis to work with, so Premier's going to be sent in to just see if he can have a little bit of a look. Chip Boys overwhelming PKM, and he's found himself the double, so this might be something at least for Full Sense. Margaret dropping now too. Messiah and Kippe try to keep this one alive. Bit of spam coming through. Messiah good for one, but no more than that. สวยอันนี้สวยเลย So Full Sense ไปลาวใบลาวครับ secure themselves a 6, but it really just feels like at the moment they're kind of ไม่ห่างเยอะพี่ the inevitable. สบาย ขอมัน Quite ขึ้น mounting สัก this ก้าวก่อน comeback ตอนนี้ yet. It's kind of like trailing behind, huh? Not too bad though. I do love to see the effort. Even though like it looked for a moment like Premium might เชี่ย have been เปิด hit กล้อง by พอดีเลย Cruz's paranoia, but just ดี because ว่า he's มีส dashing โมก to แอ the ตต้าอยู่ side anyways, a way to ควายตายหนึ่ง displace the positioning from QT Dig. So we've seen now, comfortable A retakes or holds, comfortable B retakes. C though was always kind of a bit more of an issue, especially so far early on this second half. But Full Sense now, SF4 pushing up. สวย แล้วซัดเลยครับ Remy gets the better of PKM. Maybe this is where Full Sense can look to start to come alive. Prowler spotting out that trip. Messiah's just going to เวลา take ตัว the ปุ๊บเขา gamble. He can get the เข้ามาวาง plant here เล on ย B. This is a very strange post plant though for QT Dig, and I wonder how that looks for Full Sense if they expect Margaret. For Sephiroth under a lot of pressure here, just going to try and duck away. What? Hopes for some assistance, doesn't get it in time. Nice But hit. Margaret can't double โอ้โห down. แล้วไอหมอนี่เป็นลูกซองอยู่ใน Sitting ไซ on ส์ top of the แต่ spike. เขาไม่คิดอะไรเลยเนี่ยเขาวางเสร็จลูกซองมาเล่นในไซส์นะ Kill right here. Primi Oh. going to be the first benefactor of a shot in his direction, but Chip Boys มาหลัง put นี่ that one too short. Whoa, Kippe's in behind. They had no idea. And this could be another one for QTD. Cruz has to pull off a miracle. He knows where your round is. Wins that duel. ถึงครับผม Still มีดาว needs สองด more. วง Kippe. ไม่ได้ว่ะ The time's on his side. I don't think Cruz is going to be able to get this done. Kippe with the 3K, and QT Dig are up to 12. มันดูชิลจังอ่ะมันเข้ามาแบบมาวางก็มานั่ง ได้เขาได้อินโฟปุ๊บเขา Little ทำเลยเขา attempt ไม่คิด by เยอะ Cruz, but
ultimately was all the positions. You called it, Jordan. It looks odd, looks messy, but because of it, as a result, Kippe manages to slip up behind. You had Margaret, drawing the attention away. Multiple players on other portions. Messiah was the only one just getting the flat down, and that was it. Allowed for Kippe to slip past. Tour de force now for Margaret. Jip Boys has managed to tuck himself in. Probably have a little bit of backup here from Cruz in a second, and that's going to be the end of Yuran. Not a position that QTD is really feeling too confident about digging out at this point. Now that Cruz has also showed his face, PKM hoping for a mistake from Jip Boys, but not going to be getting it. Sephiroth in a position as well. We'll see what Margaret can try to pull off for the team, though. Well, you think that's probably the only way that QTD gets back into this round. They would need Margaret to pick up a kill or two on this rotation. Sephiroth has pushed his way forward. Maybe Messiah can get a bit of work done, but again, like I said, Sephiroth v Messiah, it has typically gone towards the full sense side of it this time again. Margaret with at least one, but that's nothing as far as QTD are concerned. PKM tasked with a 1v4, no spike control. It is well and truly over this round. Yeah, just everyone to try to relay fourth maybe off of Premi. They don't want to afford 30 seconds left. any unnecessary deaths either, because money is pretty tight for full sense, if I do say so. Okay, that's clean. Still needing a little bit more though. I mean, it's round to round, and you see little instances where full sense managed to get away with like a little one and done position. แล้วพอว่าเป็นลูกซองถึงกล้าโดดซัด But it's not the easiest thing because QT Dig just managed to send it different rounds. They have strats that we haven't really seen too much of either, just like the previous one. So it constantly keeps full sense on their toes, especially now again that they are up against map point. They have the advantage of economy. We'll see if they can string that together. ห่างไป 12-7 Alright, QT Dig. Again, mission towards the A site. KM leading that approach. Primi there with Sephiroth ไปแล้วตัว to hold ไฮ them ไลท์ at เมื่อกี้ bay เมียนติแล้ว for the moment. QT Dig just having a bit of trouble closing this map out at the moment. Probably แต่ not ดีนะว่าทำหน้า A มัน in a แบบ position where it's too scary just yet, but another couple of rounds and full sets are going to start ปล่อย to มัน feel เล่ like น a A real เราจะเล่น chance of ยาก making this comeback to the overtime. I'd say maybe 3 or 4. But okay, drone out. There's a flash there from Yuran, but it's not going to help him out too much. Spike down A. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย That's the end of that. So another round for full sense. Not too bad. But yeah, I mean, like you're saying, Jordan, as well, I mean, that's where I do hold my tongue because QT Dig haven't used their timeouts yet. They can always pull one off. They have a lot of ultimates that they're starting to build up on. It's up to full sense. I mean, that's why comebacks are always tough. They have to be able to anticipate potential plays. But when you're up against an opponent that you haven't had that หลบแฟดแบบพี่เอ๋ยเลยเมื่อกี้ เฮ้ย พี่ไม่หลบ รับเต็มเหรอ ดูแสงอยู่แล้ว อย่างนี้ถ้ามีแพ็คแบบว่าแพ็คใหม่มาเติม 10,000 VP ซื้อแว่นกันแดดเนี่ยกันแฟด อาจจะต้องเติม ไปชี้กัน ค่อนข้างจำเป็นอยู่ and they managed to find numbers off ไม่ใช่ of ไม่ that. ข่าวนะหลบไม่ทัน But in some of these, in these last 4 rounds, if we are to go into an overtime, you have to consider the fact that there could be some kind of a trick play from QTD. Full sense. แมปแรกมันจัดแมปนี้นั่งซึมเลย It's not just Premi all the time. Premi and Jit Boys could be great in a retake. I don't know about an early pick. Well, maybe now that Premi has an op, it could be a part of the discussion. But I'm also thinking about Sephiroth and Killa, namely. The information that they retrieve, the anchor potential that they have on sites. So it's a trip towards Garage, maybe a little bit towards B as well, the camera. But again, okay, Killa. Premi not spotting anything out towards C as well. Doing a thing.
It's a tense ชิบ round. หายละ Recon ไม่ได้อะไรเลยรีคอน not อันนี้ great. A bit of a push down C long here from Full Sense, so that's a bucket load of information that's going to be useful to them. Okay. So still enough, and There's an orb here that if it does go to Cruz, he could port back over to A if necessary. In the end, they just decide to have that space เขาจะ be what they เฟ want. กหรือเปล่าครับสไปร์อยู่ตรงกลางฮะ QTD making some inroads over Spike. towards A. Kengอยู่นะ Spike though is not แข็งอยู่ confirmed in that direction, so right Ui. now this is just all over the Nakaliit. place for QTD. They're trying to toy with the rotate, see if they can find an entry, and they have managed to get into the site relatively clean. Drone's going to be dealt with, and now Cosmic Divide put down as well. As soon as this plant goes through, you might expect to see that convergent path getting ripped though by Primi, and that'll be the go signal for Full Sense. They've gone straight into Messiah, a 2 for 2 as far as Primi and Messiah are concerned, but then the rest of the trades coming through as well. Leave Cruz alone. Yaran sent back. How can you possibly make a retake happen against a crossfire like this? It should be impossible. Cruz will need an absolute miracle to save this game. It's not going to happen. We are going to map 3. จีด่านนี้มาอีกแล้ว แล้วเป็นซับมิดไง โอ้โหไม่เป็นไรหน้าต้องทำมาใหม่หน้าต้องแก้มาแล้วซับมิด ทำไมใช้คำว่าน่าจะ ต้องแล้วกัน ต้องแก้มาแล้วเข้า Valorant ดีกว่า อำเภอแม่ลาวอยู่จังหวัดอะไรอะเชียงไฮ้ แมปแรกมายังเหนือที่เหลือมาจากไหน นั่นน่ะสิ
เอ้ยผมลืมทากันแดดชิบหายแล้วเอ้ยทาไปแล้วนี่หว่าไอ้ติ้ง20อะไอ้ติ้ง20โอ้นี่กูแพ้ปืนวันแท็บของหมด
โอ้ของหมดจริงจีจีครับ Killjoy and Sci-Fi was แสดงว่าดูพี่วูดมาโยรู้เนี่ยใช่ไหม for Nongshin, so let's see if he can get it done. Margaret revenge time, ข right? อให้เป็นอย่างนั้น Yeah, definitely. Could you help me out, Pills? นี่คอมเดียวกับฮิเลติกเลยนะว่ะ แค่ดูพี่วูดมาวูดเอ้ย แบบนี้เทโจเล่นยากเอาไปเก็บก่อน God. Between Full Sense No, and Missy, don't nerf QTD, me. I think that's pretty น่าจะ sus. ยังตอนนี้มัน I เนิร์ฟ just ไป like เยอะ got overloaded with all the sussy things that I wanted to say, but I probably shouldn't say on broadcast. Live a little. Live a little. Who's All gonna right. remember? Clearly, several people. Anyways, what they will remember is the outcome of this matchup. Full Sense สวัสดีครับ needing a Fishburn win for quite a while, but เว้ย QT Dig with their own story of making it all the way up to tier วัด 1. กลาง4ครับ Now with their own compositions too, but Full ส Sense กาย on ไป the หลอก B defense pushing กลัว all the จะ way เลี้ยว down ไป B จ middle. ริงๆเลย แล้วสกายก็จะโดนรวบ It's ใช่ all ไหม space to เอ take, อจะเลี้ยวไป but B จริง unfortunately, the space that they need is over towards the A side, and there is nobody there. สอง Messiah will be picked รู้แล้ว up ว่าเฟกแต่ว่ามา at ไว the อยู่ very least. So that is a good start for Full Sense. Kilua with a ยิงกันไม่โดนสักนัดเลยว่ะเป็นไปได้ไง ยาวเลยวะ วะ น่ะ forth there Oh! against Margaret, who eventually does home in on the head of Cruz. Manages to get Nia. back on out for a second. Kalua making amends for it. Nia. Chip Boys เขาเรีย there กว่าการ as ต่อสู้ well. ร่วม Now กัน Full Sense starting to roll their way nicely into the A side until they do get slowed down by PKM. Alright. It is a 2-on-3. เพื่อนกำลังมาขอ So ฟาดแป๊บ coming into play slowly here for Full Sense. They're just waiting for him to get into position. That is giving PKM Oi! time to arrive. Once again, it's down to just a solo Sephiroth, and this time I feel it might be a little bit too much to ask. Neon Caught on ป่ะพี่ the เอ้ย reload. That is a brilliant round from เอ PKM. อใครก็ได้เอานีออนไปทิ้งที Unbelievable. I mean, you're still like ใครก็ได้เอา thinking Neon about, ไปทิ้ง the ที macro and the compositions, but that just completely มันจะ gets ชนะ blown พก out อยู่ of แล้ว the ก็ดู water. PKM เออ is จะช doing นะอยู่ things แล้ว like เนี่ย that on the site. Sure with the relay bolt, but it's the 2 next kills that he gets, especially against Primi as well, that does everything else. Completely flips the round on its head. Or Sephiroth is then on that 1v2. เมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าแบบ Just จะ riling จะ each ดึง other up. อีกแป๊บหนึ่งดึงได้แป๊บหนึ่งฟาสจะถึงแล้ว Full Sense still insistent on going for forward space. It is just a pistol though, so quite easy and clear for a QT dig to get themselves back in on that A site. Oh, Sephiroth not going to be feeling too good about that. Does get overwhelmed on A, and that will be a plan here for QT Dig. Just got Margaret kind of floating around in mid to see if he can catch anyone on that rotate. Maybe not for now, but oh, all the angles being held. Margaret's position is going to be noted. He wants to continue to push his way forward. All right, Cruz is just TP'd across the trip, so if he is able to find an angle, might be able to do a bit more damage. Full Sense just not trying to go down the spike yet. Yeah, I mean, time is really of the essence here. They need to move their way quickly forward. เจอมูฟเมนต์ Will รั่วเลย เวิร์ก straight เจอ down ฟุตบอล Primi. นักมวย Full Sense in with a bit of a chance here. Let's see what What? PKM can do. Can he deny the defuse? It might Ow. have just done enough. โอ้ it ย was มาตัดได้หมดเลย QT Dig เกือบนะ take the round, but Full Sense make it expensive. That is pretty neat. Oh my gosh. The TPO across the trip, like, เมื่อกี้ถ้ามันไม่มายิงให้โดนนะ not too เอ bad. อ I can't believe they actually managed to get all the little classic kills down towards the back as well. I mean, QT Dig getting a little bit ahead of themselves. That's one of those things that will force you to respect Full Sense. Still getting the diffuser away at the end though, so not too shabby just yet. Does make it kind of costly for both sides, so shouldn't be thinking too much of a bonus for this round for QT Dig. ไป สวยจัด สวยจัด Couldn't see much. Oh, Jip Boys ไปเลยครับไปเลย as well. As seems to ever be the case. Full Sense when they
get into this third round, they just turn it up a notch. A little bit. What you want to see is for them to hold on to มายิงแท็บครับหาหรือไม่ the rounds ไม่ that ได้ they แท็บ do get though as well, just to build up a bit of a lead. So far, so good though. QT Dig with a bit of a reliance still on the duelist, if not for Margaret to lurk around and find some kind of an opening, but that might not be permitted this time around. Double trip setup, Primi nearby alongside Sephiroth. จริงๆเกมมันจะไม่น่าเบื่อถ้ามันมีระบบแบนตัวสักตัวหนึง Primi also spotted. มันจะไม่ต้องมานั่งเนิร์ฟอะไรอย่างงี้เรื่อยๆ Sephiroth though, oh, his timing is Yep. perfect. It should be two for him, and it is. Skippe and Margaret both going down. It's just Messiah. เขาเรียกว่าตามไปตบ Really, at this point, you're hoping for damage. Best case scenario, not going to happen as Primi is locked in with a headshot. And so QT Dig lose their first round of ตอนนั้นเฮ the ลิ map. ติกคัมแบ็กจากการบุกหรือจากการกันนะที่เจอเฟเนติก Starting to read it back. And then you gotta think about like บุ what กการบุกเนี่ย Roach relives it again คัมแบ็ก back over in the previous มันไม่เห็นเป็นแบบบุกไงจำได้ in space, sure. But on a map like this, where it's much more different than Haven, right? Like you've got a lot of these tiny corners, sure, but with แต่ซัมมิน how ต้องได้ดู there มา are ผม all ว่าเฮ these ลิติก little โหดสุดแล้ว tunnels ตอนนี้ elbow all around, it's อั not นนี้ always ตบเลย easy to just relentlessly Saber map force your ครับ opponents and play out that much up close to suffocate them with space. Full Sense have their own intentions now, and we'll have a listen in to see what those are. โอ้ยกล้อง 액션 에메이나 아이액션 에메이나 아이어 지다리 에메이나요 미드 파이트 치 이마 미드 파이트 에리크 그 액션 데 그럼 미드 빌게요 아이고 에링크 아이고 에링크 미엔 와야 여기 와요 여기 와요 You have a flash? Yes ไฮไลท์ว่ะ The flash shot Yeah flash in 3 2 ไม่ได้เฟก A 페이더 จบ B 파라 고미드 컨택 กบบีก็มาเลย B แล้วเหลือแค่2 คนครับ 스키라르 네네네네 นี่เทคหน้า B ตัวกับมาการ์เล็ตเกมนี้ยังไงคม A little bit of a walk up here from QT Dig, about to come to a head. It's 1 for 2 so far. Sephiroth looking to hold down this side alongside Primi, and they're doing a pretty damn good job of it. ทุกมุมครับ Also chiming in. โดนทุกมุม That's too easy for Full Sense. It's always a little bit more difficult with QT Dig and their guns, but just trying to find a bit more of จิต that บอยดี space ขึ้น as เรื่อยๆว่ะ well. ดูเอลอ่ะ I mean, the first 2 rounds, ต้องใช้ชั่วโมงบิน QT รอ Dig just เก็บชั่วโมงบิน kind of sending it into sights because of their double duelists. If not, otherwise it's Margaret to lurk around, and that พี่ดู was น้อง always จริง a เล่น bit ดู of เอล a ดิ headache. ชั่วโมงบินแบบว่าพัมฟ้า But this time around, โคตรโหดเลยตอนเนี้ย swapping back to a bit ใช่ไหม mid-centric เดียวตัว control เดียว for QT เออ Dig. Full Sense do well to play incredibly ดูเอลตัวเดียวด้วย passive. It เลส doesn't matter how Margaret lurks around. แล้วพี่ติงอ่ะ Especially พี่ with ติงก็ ตอนนี้ เจ็ดค้ำฟ้า Sephiroth into แต่พี่ติง really ชั่วโมง strong บินโยรุ positions. So ก็ไวอยู่นะโหดไว forward space again, and now it's แต่เวลา trying to ซี get ซั่นหนึ่ง Mexico with Outlaw in hand. อุ้ย Kirby อุ้ย gets out easily. That's a เวอ shot ร์ from เลย Sephiroth, and อะไร then he's วาร์ป given ขึ้น a มาเฉย freebie by Kippe. ยา โอเคจิตบอย Dealing with PKM nicely as well. It's a rough one for QT Dig as Messiah also now dropping. And it's just Margaret that best case scenario would maybe grab himself one. ฟาด Brilliant แบบ round from ให้กลาง Sephiroth. อากาศอะ Solid round from Full แรกกับ Sense. กลางอากาศเข้าบิน Two. And this is starting to get a bit out ฟาด of บอก hand. เด็กๆ QT ผม Dig เล่น a เก film. มที่มันเอาปืนยิงหน้าจอมาเป้าบิน Peek around, sure, but like เคยเล่นมาพี่ who เอ๋ would have thought like this little duo of Primi and เด็กๆก็ Sephiroth เคย on เล่น the แต่ sides ไอ้ just being แฟ able มิ to คอน relay ยิง back เป็ and ด forth อะ that way would be a thing. Right, mid-air satchel still does well with the cages and the position that he has around drop. Surely as the ult now. Yeah, This don't is hit gonna be wing to see late. if I want to see this Full Sense play Summit like this against Global. ไอ PKM มันยิงคนเดียวเลยนี่หว่าสองราวน่ะ ใช่มันตัวแบก เวลามันซิ่งเลยโอเค New idea Holy this take time อย่างนั้นเหรอ towards the A side. There is no ตอนที่วัน defense อะคาเดมี่ close ไม่ to แพ้ there ใคร for Full Sense, so it's ใน a เทียร์ 2 retake เกาหลีอะ scenario. นึกว่าแบบที่วันแม่งจะเอาใครสักคนมาจากคาเดมี่ But flank pressure now. สรุปเรื่อง ผม ที่ ว่า จะเอาคนเก่าๆเข้า ถ้าเกิดว่าไม่จำกัดยู First นี่ thing, the Seekers โอ้โห actually does manage to cross. That was พวกเกาหลีน่าจะโหด spotted หลายทีม for a second, but they may not be aware that there's 2 players there. Yuran also pushing his way forward in through the cage. Chip Boys goes down early on in the piece. Primi looking for that info, just ends up eating a bullet from PKM. ได้ว่ะเพื่อนไม่ได้ออกมาด้วย Full เมื่อ Sense กี้ not เล่น being ไม่ able ได้ to make this retake work ยาก at เล the ย moment, and it looks like they've decided that's going to be enough for them. เซฟดีกว่าครับ
Allow this round to go the way of QTD. Save their weapons through to the next. Yeah, not so much. I think a Prowler's like breezed past PKM around the cage. Not too bad in trying to create a bit of that flank pressure, but ultimately out towards the front. Even with Primi on the dimensional drift, it just wasn't enough coverage there with the flashes to support it. So although he does get into sight, like the damage is still done against full senses double duelist this time around. So preserving the 3 rifles at the very least, they'll see if they are able to bounce back on the upcoming round, but QTD definitely still able to apply that pace and pressure quickly into A site. This time it's Primi and Sephiroth in position to try to hold this off. เอาแล้วติดใจมาแบบใจรัว Slow down a little bit this time, QTD. They're not going to get that free entry into A. They're going to have to work for it. And Primi is there to delete PKM. ตัดบอสไปด้วยครับ ไม่ได้อย่าเพิ่งเสียสายอย่าเพิ่งเสียสาย To change the game up a little bit here. QTD not too sure what they're up against at the moment. Kalua fighting for his life will eventually fall to Margaret. Kills starting to come through thick and fast though as full sense capitalize on that round and hold on to the lead. งานเสร็จอยู่แล้วหันหลบ Always making it much more difficult. ดีวะอันนี้ดีเลย Space was always the issue, but space gets blocked off by Primi with an operator. If not, it's Sephiroth playing around the cages. They get met with a roadblock, and then they just look kind of lost. They're like still trying to force their way through into sight, trying to find different spaces and spots, but if Full Sense just rotate around that quickly, Cruz is the last one staggering behind to get that backstab into Margaret. It makes things that much more difficult for QTD. So, different approach, back in it again, just trying to keep that conditioning back on into Ace. They are still here. Flash will force Primi to back off. No push outs around B just yet. มันซื้อออกมาเล็งหน้า B เลยวะ QTD trying to hold for relative pressure. Yeah, they're just slowing it down a little bit more. Last few rounds have been pretty high pace from QTD. This one a change up, much slower. Doesn't seem to have unsettled Full Sense all that much. They're not really going hunting for any info. Well, thinking about pushing through from A link though. It's just Jit Boys here, but it's a great lane for him to slow things down with a relay ball. Tosses it kind of early though, and then for QTD to pivot back through into B site. Okay, your runs across. So it'll be a bit of a concern for Sephiroth. He's still got that cam, at least a bit of extra info in there, but Cruz has fallen. So QTD starting to try to put this one together. Margaret gets in on the flank. Somehow gets a second on the Jit Boys there as well. Messiah chiming in. And this is, in the blink of an eye, just disappeared for Full Sense. ไม่อ้อมเลยอ่ะ Not done yet either. They're still trying to rob this operator away. Or at least PKM is. Won't have any success there. Looks like Messiah might be on the receiving end of the next shot. See whether or not maybe it's him or Margaret. Oh, Margaret's now in the crosshairs, and so Messiah actually finds Primi. Do manage to take that op away. 4-4, still a very contentious map at the moment. And that's one of the factors as well. The map. QTD are so slippery with how they are able to operate on this map. It's the fact that this team has these players. You've got PKM, you've got Udon. If not, then it's Margaret, and it's just constant pressure all throughout. You had a little bit on to retain main, they go towards Link, and then like Full Sense are thinking about those positions. Suddenly it's back over. กันได้น้อยไปว่ะ 2-1-2 now. Full Sense trying to play a bit more proactive. พร้อมระบุ Met with resistance, so it's just a trade of utility, which does kind of hinder both sides. ต้องกัน But middle being ลูก held. ไม่ค่อยได้แผงเท่าไหร่ We'll see if Primi is able to find any targets. สวย นี่ไง Certainly is. แม่งมันเป็นเพราะฮิวมันออกมาก่อนแล้วมันเห็นป่ะ Messiah is going to spot 1 or 2 there in middle with the Trailblazer. Not sure that really helps QTD all that much. They'll be aware that this space was lost. Cruz
Tucked in the corner here though. Probably a dead man, you'd think, Ui, but can it be sủa more á. than one? Ui. Yes, is the answer as Phải both sỏng. Messiah and Margaret will Game fall,นี้สวย and อยู่ Cruz has got more than his เอาเสียง money's เพื่อน worth มา out ล่อ of that ไอ้กล่อง position. เนี้ยแม่ง ผมก็เคยโดนไม่เช็ค It's opened up at ไม่คิดว่าแม่งจะมาอยู่ least. ตรงเนี้ย They're going to try and scramble their way across there to get a plant early on in the piece, but very fast rotate coming through from Full Sense as well. คนนี้ครับ That's the เฟิร์ส flank คิว that QTD หรือเปล่า worry about. Kipeda's trying to play advanced, but only spots out two. That's Ui. enough information for you around to ไปโด go นหัว peeking. ตัวหลัง Nice clean shot. Oh, the showstopper. Right, alone. Actually does catch one on the way out, and that makes this doable for Kipe. Still got a couple of players to find, but time is working in his favor. Can at least clean up one. Maybe he can get back out and start to play time. He was spotted and dealt with. เห็นได้เลยไม่ยิง ทำเป็นแบบว่า มันก็แบบเอ้ยมันไม่รู้เว้ย Defuse give it over to Primi. Gets him เคพีมันก็รอพิมมี่อยู่ dimensional drift. He's going to get one more out before the end of this half. Could be useful again for a retake. Didn't see it become too effective in one of those rounds past, but วันนี้เกือบทำเรื่องแล้วเนี่ย proactive space But being that's what taken. QTD still being quite slippery. I mean, I gotta say, it still feels kind of evenly matched. I'm still not too sure. We don't see a clear victor yet. No, it's really been back and forth, hasn't it? Yeah, now it's PKM still looking for the challenge now, buying in with his own off. มันซื้อออฟอีกแล้ววะ Primi in position towards A side. มันดูทุ่มเทอยู่แล้วมันทำเหมือนทำทุกอย่างเลยทำหลายๆอย่างเลย rounds before. ไอ้พีเคมานะ เออ พยายามเมคเพย์ตัวเนี้ย พยายามเมคเพย์จัด Full Sense also breaking the mid door though, which shows like just clear intention of not wanting to play around that spot at all. They're just shoring up all their defenses off towards B, A link, if not just the sites. อย่านะเสีย So โพ you're ซิชั่น gonna send that Trailblazer forward to set PKM up on this line. Now it's just a case of how patient Kalua is going to end up being here. Prowler conceals. He has an idea. มีอันติด้วย But look at Margaret as well. Always keeping options available. Full Sense pushing down A Okay, link hey, just hey, for a Pimmy, ma lockไว้ second. Oh, that's a nice swing from Kipe. นี่อ่ะ Primi though on the other ผม hand, picking himself up one, and เอาไม่ได้ Jim ครับ is บล็อก also สวย here. เอา Starts to clean house. ไอ้คิปมันทำอะไรวะเมื่อกี้วาร์ปมาเหรอ ฟ้าต้องระ This วังหลัง round อะ in a bit of a shambles Wow. for QTD. ปีลิงไม่ได้คอนโทรลตั้งแต่แรกอะดูไว้ Maybe, but อุ้ย it's got a bit of a beat on the Margaret. It took a Okay. few tries. แม่งเป็นบันไดนี่ Did manage to calibrate in the end. PKM's going to be spotted out, slides across. It's a 1v4 though. I'm not sure that Sephiroth is going to be too eager to really challenge him just yet. Has a little bit of a look on that plant. And in the end, PKM goes walking into that crosshair. So Full Sense up to 6. พอท่านเป็นโยรูโอเปอเรเตอร์แล้วแม่งอุ่นใจมันเหมือนว่าจะแบบว่าจะมีอารมณ์เหมือนได้ไปตัดบ้างอะ Tried to play around the off, tried to still create a lot of options available for them, but Full Sense, it's very ไอ้มาร์กาเร็ตนี่มาทุกรอบเลยนะตรงเนี้ย intriguing when they operate in this ไซเฟอร์แบ manner บนี้ where มัน they ต้อง have ส่งงานหน่อยอะ force ไซเฟอร์ attack แบบ on นี้ a particular site. ขยัน Sephiroth เดิน is จัด able to solo วันก่อน anchor เป็น the ที่ whole โอ้โห team, then just กา kind ร of เลื้อย rotate แบบ around to ทะลุ hold ทุกรู a lot of แนท different นั่งดูอยู่นี่ angles ยิ้มแล้วแต่ยังไม่ได้เล่นนะตอน into นี้ the site. Multiple roadblocks in front of QTD. So now they look to the last resort, B site. Jipboy's in position. Position to frag, and that is PKM on the receiving end. Pivot's going to come through from the rest of QTD as well, straight into the crosshair of Kalua, who makes it look easy. รีบจังกับพี่ And only Kipe left alive. เฮ้ย Nothing to be too excited about in this round. Jipboy's trying to chase him down. That kill ไว้อ่อน will จ go ริง the way of Cruz. Full Sense now starting to pull ahead at the back end of the half. It was พี่เอ๋ยรี okay บจั for ด QTD to begin with, but now starting to fall off the pace a little bit. Especially now that you have this op in the hands of Primi and everyone just really recognizing what QTD's modus operandi is. Different sites, trying to go in fast. Maybe Margaret on a lurk, just trying to create fake pressure and then just get the rotations in, pivots over onto sites. Full Sense are doing an incredible job at holding off all these separate lanes, the 5 lanes all across the map. Now it's Primi again towards A. Progression smoke, okay. Flash out. Another smoke down, and that flash over the top, like you say, is going to allow QT to dig out onto the A site. But not very long. Cruz and Kalua
have no interest in what QTD are selling. Just PKM and Messiah to try to salvage it. They're getting nothing done. 8-4. It ends up being a very good half for Full Sense. Yeah, might not have gotten the pistol, but stuck the landing. That's a 10 out of 10 right there. I mean, look at that. Even though it's a progression smoke and a pop flash above it, and everyone does get into sight, yeah, Permi gets taken down. They don't consider the fact that the rotations would have arrived that quick. It still is that like 1-4 split stack that Full Sense are operating off of on the defense. So instantly, even though Permi gets taken down, Cruz is in position. Killua, Chit Boys is in position. So อันนี้โดนเพลงนี้โดนปะ ไม่เคยหลุดแต่ไม่โดนอะแต่ว่าก็กดปิดไว้ก่อนก็ได้นี่ก็ดีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปิดเสียงทุกคนชอบนะเป็นดอลแฟนทอมตอนนี้แล้วแต่คนน่ะแล้วแต่คน sometimes that's the nature of the beast as well, Jordan. Oh, I mean, like they are definitely trying to create space, but they get stopped by Full Sense. It's them on the defense now, and you look towards potential retakes for QT Dig. PKM again, though, on the pistol. Yeah, PKM's really been, I think, the standout for QT Dig today. It's been top of the charts in pretty much every map. At least for his team. But เฮ้ยอย่างนี้สวยเลยอย่างนี้สวยเลย Try to get it done alone. There is a bit of a rotation starting to come through over towards that อุ้ย baseline pressure in from อย่า Full เปิด Sense. ไปก่อนครับสโมคหายไปแล้ว มีกล้องดูอยู่ครับ ขอบคุณน้องเมโลอุ้มนะครับผม Just around shaping up น้อง nicely for Full อ้ำ Sense ข at อบ the คุณสำ moment. หรับ And if it goes 3 their เดือน way, ครับผมครับ the return into ไม่เอา this ไม่เอา map ไป is ไป going to ไป be a very tough one for QT Dig. อุ้ย Again, PKM, good for one. But one's just not enough to hold on to the site. Margaret biding his time, hoping to try and deny the plant, but spotted out immediately by Primi. And from downtown, Margaret's got multiple angles to really be worried about here. Messiah grabs at least one. That's still not quite enough. And Cruz is able to double down. And Margaret solo. พี่เอ้ย เดี๋ยว Oh, it's got a low HP Killua on that side, but linking up now with Cruz, and Margaret has been played ring around the rosy with Cruz. The 3K. Full Sense take that 9-4 lead even a stretch further. ด่านนี้กันครับผม Just กัน love that it's ending up and running,กัน them running circles around each other again. But like ปี you นี้ต้อง say, เป็นครัวเลยนะครับผม you're พก seeing เก็บเป็น PKM, สาม you're นะ seeing Margaret still, but the hit, a simple ace split, and it's players like Messiah and Yuran who get taken down by Cruz, who's kind of on a heater of his own as well so far. I mean, several rounds where he gets a couple of multi-kills. Certainly cause for concern on the side of QT Dig now that the pistol's lost. Primi solo pressure, the rest of the team straight in with the intention to end up on B. Oh, Messiah's playing a dangerous game. Up close and personal with this flash. The timing on it's going to have to be pretty damn special. Doesn't have any backup either. I suppose แม่งเจอค่ายกลว่ะ getting a bit of help from Margaret with that cam. The fast lane out. It is only a classic right here for Messiah, so can't be expecting anything at all. He's got no support either. Like, what are you gonna do? มันจะแบบว่าเล่นกับกล้องนกแล้วปาดคนเดียวเลยเหรอมันรุ่นใหญ่ไปปะนะ Get a little bit of damage in, charge up the ulti a little. Cam doesn't see anything yet, hence no รอ flash. ซื้อกับดักครับ I feel like by the time เหมือนให้พยายามให้บิมลี่ไปหาข่าวคนเดียว that corner and the info comes through from Margaret that that's coming, it's going to be too late for the flash. โอ้โหว่าแล้ว So I should say, Chip เมื่อกี้ Boys พิมมี่เอารอใช่ไหม that's going to swing the corner, but anyway, it doesn't matter. It's exactly what happened. B-side's going to be cracked จบเลย open. นะ เ
เขารอไปเดินคนเดียว Outlaw pick up for Kippe? เขารอหรือ ต้องมาเชล อะ เนี่ย Or not? มา Yeah, เอา เมื่อ รอ กี้ เอา เอา ร ร อ อมาเชล at อะ least. โอ้โห But look at that. I mean, got so much space to play around now for full sense. They're playing more defensive though, not wanting to lose any weapons unnecessarily. So just high-low, everyone's stacked up close to each other. It's really on the shoulders of PKM. Maybe Kippe to set up with a flash, and then for Margaret to play off the contact to try to find some damage. Ballsy peek. ยิงกล้อง มัน ไม่โด มัน น สามารถไฮไลท์ได้นะครับบอกเนี่ยเคยดูมาอยู่วินแบบอย่างเงี้ย Spike's taken away. QTD don't really have anything to say about it. ผม As is to be expected. This will be double digits for full sense. มันเลือกที่จะไม่เล่น So, short of an insane opening gun round here for QTD, I don't think I'm ผม going to ว่า be convinced that they can ฟู make เซน this น่าจะ recovery. ต้องการพยายามคุกดันนี่ให้ On ได้ the แน่นๆอะ defense เพราะว่ามัน too, right? Oh, สำคัญอยู่นะ ไม่งั้นแผ่นพูมัน just โคตรน้อย feels เลย like so Alright. much work. เพราะว่าแบบนี้มันยังไม่มีใครเป็นแบบเก่ง We're ข not นาด seeing นั้นอะ too much yet in terms of the setups, but same could have been said about full sense with some of the earlier rounds, especially for Haven as well. So gonna hold my tongue. รอ Perhaps ไป we เที่ยว get ทุกอย่าง a bit of จริงด้วย intervention with Coach คลายกล Eli อะ at some point, but ใกล้กล so far nothing yet to speak of. พูดออกไป Some น้องหมิงจัดให้ proactiveness 2-0 with ป่ะ PKM trying to take some space into I think น่าจะ 2-0 น่าจะ but 2-1 full sense have other plans. ไอติ้ง2-1 Yeah, I think Pinball's gonna be dealt so. with easily. Uran's pushed back into the side. วันนี้ไทยเล่นเอาไว้ท Now the 2 wall's คู่ up เล as ย well. Full sense เอาหนุกแค่ try to make their way into A and see if they can take that space. Kippe gets a Oi. nice kill, or in fact two. นี่ บางทียิงตัวปลอมโยรู้อีกเหรอเฮ้ยโยรู้ก็ตายไปแล้ว Door open for Kalua for the double. Now it's Margaret's chance to see if he can do the same. That Guardian still seeing around the map. Cruz is actually putting together a very good attacking half here himself and waiting อุ้ย patiently. That's a really nice Lan round chặt. again from Cruz. แล้วพี่ทีมเขาลั่นเฉย He's having a day. จะฟอร์สบายไหม He's just Lun crouched OT, down again,ยังไงดี expecting the swing because Margaret's just feeling the พอ pressure ที of it. No spike planted either, but like just yeah. ป่วยจัดอะพี่พี่ ยิงกันลูกสมอง มัน ด้ ก็ วย เป็นคนยิง It โย looks รู้ kind of ไม่ใช่หร messy อ on both เออ sides. ก็ In ใช่ fact, that you would have thought มันก็ that ยัง this ยิงตัวปลอม entire อยู่ round รู้แก belonged to QTD เดือดร้อนกัน because ทั้ง of ไซส์เลย Kipe's วะเนี่ย efforts, just being able to hold the angle, doesn't get hit by any flashes, managed to take down Permi and everyone who does kind of come out of the choke point, but still not enough. And Cruz just saying like, "Yo, ว้าวผิด I'm โท here." ษ Up at this point, it's a really desperate buy ดี for กว่าคอมเนี่ย QTD. ชอบเหมือน Now กั we'll น have นะ a listen in to see what if คอมพิ Full ลิติก Sense ใช่ can ไหม put this down. กำบายอยู่กำบายอยู่ไม่ต้องห่วงกำบายอยู่บายพวกมึงยิงกล้องให้แล้วขวาพันแล้วขวา จริงๆเฮลิติกก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะก็โนโยรู้ที่เขาเล่นแม่งแบบเล่นได้ทุกด่าน แล้วแม่งเวิร์กเฉย ใกล้ กำลังหาจุดลงตัวให้พี่หูอยู่อะ ไม่ได้เลย พี่วุฒิโยรู้ก็ได้อยู่ ไม่ต้องเดินข้ามไปนะเอ้ยไม่ได้แล้ว อุ้ย ตอนที่ทีเขาดับลิงออกมานะคุณดูที่อยู่ นี่อ่ะ หมดดับให้ดับให้เปอร์อยู่นี่เปอร์อยู่ตรงที่ดักเปอร์อยู่ดักดับให้ Well, easy does it for full sense at the moment as they just continue to bully their way into this B site. Margaret can't see a damn thing. โอ้โหบอดสนิทอะมาการ์เล็ต Way เมื่อกี้ down Uran, spotted out as well. Full sense are up to 12, and they are doing this easy. Oh, what a little pop flash. Everyone just กู grouped จัดไป up. 17-6 QTD playing incredibly Lan. passive. อย่าให้ต้องถึงมื You อพี่ want ใหญ่ to see a timeout, but it doesn't seem as though they have just any secondary plans การ left. ที่มีเอารอติดหินมันโคตร They ไฮไลท์ scrounged up a buy Love for it. that round, but it still goes up in flames because no one's holding any forward space, no information, and then the eventual pop goes the Weasel. เมื่อกี้แบบจบแบบสองนี่กำลังรอโพสเลยแต่ โอ้โหเมื่อกี้ลบโพส Budget แทบไม่ rifles ทัน they can get, Lộc post còn Bulldog, không phải. Guardian. เฮ้ยเรียบร้อยครับ ของหมดอันนี้ Oh, good attempt โดน from Uran. เรียบร้อย Margaret's บอก managed ได้ to at ไซ least ส์ get one onto Chip Boys, but space has been taken Wangแบบ already over เสียบ towards that B site, and full เฮ้ย sense are going to be heading in that direction What for the an plan. angle. Cruz. ไปครูเอาดีทีม เออ It's a good spot to be in. Gets a little bit of that early info. It's going to end up just backing off. Playing a little bit สวย safer. จังหวะ Sephiroth เล่นก่อนเลย able to deal with PKM.
QTD down on numbers now, and full sense about to punish them for this final map. Summon GG has ว่ะ not นี่ gone their way at all. GG QTD are done. It's 13-4. เอ้ย DK ไม่ได้ยืนแล้วแบบเนี้ย ในที่สุดก็ทำได้กับซัมมิตยินดีด้วยครับ ในที่สุดก็หาคอมที่ลงตัวสมาฟูเซนเล่น โยรูดิออนทุกด่านเนี่ย ฮาเลยนะ ทำไมผมมีความรู้สึกว่าเจนจีจะได้ไปแชมเปี้ยน โดยการเข้ารอบชิง รอ10 โต รอ10 โต เดี๋ยวคู่หน้าเอนโดมาโชว์ของ เดือดเหมือนกัน คู่ต่อไป10 โต 2-1 วันนี้ไทยล้วน ยันอีมีเลย PH วันนี้ NBA มีคู่ไหนพี่ใครบ้าง มีอะไรวะ มีแอตเลติกด้วย มี TH ด้วย อ้าว What LBY บอกวันนี้งานสบาย มีตอบสั้นไม่ต้องแปลเยอะ ไอติง20เป็นติก ดูหรือเปล่าไอติง ไอติงไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่าได้ดูครับ ออกมาไม่ได้ มันยาวไป หายแล้วยังสติลอยู่รอบเช็คอินยังสติลอยู่ในชิปหายแล้ว
damn Stand aside. Shot forward. ตัวนี้เกมมันติดกลับมาแล้วเกมกลับมาแล้ว Try again. My territory, my room. Stage 3. You.อ๋อมันไม่ตายไม่มีเกาะ Got one. My ult is ready. New stage intact. Got 3. ขยับมายืนบังเป้ากูจังนะ Final stage. Show me a target. No distraction. Contract complete. Get out of my way. Not ready yet. You false. Got 3. 15 kills to go. Got 4. 10 kills to go. No one's catching Neon. Rampage. Show me a target. Ultimate orb spawning. Next. Here we go. Target down. PG 20 PH วันนี้Match found.
วัสดีครับน้องมาร์ตี้จี เดี๋ยว ซิปโตมีคนให้ซีเคทแค่2 ทีมเองอะ2 คนเองอะไหวไม่ไหวซีเค็ดไม่ไหววันนี้ผมว่า EF มาฮิเลติกน่าจะโดน เฮ้ย จอฟไลน์นี่ตัดทิ้งเลย มันตื่นกันหมดแล้วดิทีมพวกทีมเต็งๆยุโรปอะตอนเนี้ยฟอร์มมันตื่นหมดแล้ว แต่นั่นยังโหดเลยนะพี่แฟรงก์เฟิร์ตอะ ไหวเอติกตัวนี้ยังเดือด โอเคถ้าพี่มั่นใจ วันนี้เจมินโยร่ำไห้ วันนี้จะเป็นวันที่พี่เอ๋ยกรีดร้อง ซีเค็ดใช่ครับซีเค็ดได้ดีกว่าเซต1ครับตองอะติดอยู่อย่างเดียวครับผมอย่างเดียวจริงอย่างดีไม่พอครับผมเพราะฉะนั้นซิปโต 2-1 ครับแต่ท่านเมื่อกี้ลองแป๊บต้องโหดนะบวก23ต้องโหดนะเฮ้ย เนี่ยดูเมื่อกี้ดูเด็กคือเมื่อกี้ QT ถ้าเกาหลี2 คนไม่เล่นนี่คือญี่ปุ่น3 คนคือไม่เอาเลยนะ หลับวะ แบบโอ้โหไม่ไหวเลยอ่ะ โอ้ยเพื่อน โอิมแพค0อ่ะใช่ไอ้ทีมที่บอกอยู่มาเลยเยส ระวังตัวเดียวเลยเนี่ยโดนโตไหวครับ We turn to dust. My ultimate is ready. Fall down. ไอ้ติ้งอะ
ก็ไหวอยู่นะเจอทีวันได้สู้อยู่ครับเจอทีวันไม่ได้ดีมากกำลังแบบปรับเปลี่ยนเหมือนกันครับ New stage in 10. Your duty is not over. Stage. อุ้ยดิ้งกระตุก5มีครับมีคนครับแค่ชื่อทีวันไปเกาหลีฟูเสร็จ จบแล้ววะ My Aim จบเร็วมินิสปอร์หรือยิงก่อนจบสัก2 ทุ่มก็หน้าโหดที่ฟอร์มกันนะ Ultimate orb scoring. Opponent จะลืมซะก่อนเอาเซตฟ้าไปแตกหน่อยวันนี้นั่งดูในกรุ๊ปอยู่ 15 kills remaining. โอ้ my god enemy down. กำลังดู Phoenix is on a rampage. 5 kills remaining. ให้โปรดไม่เอาระบุตัวตนกลับมาพอเกมเพื่อสังคมมวลเรื่องที่ดีก็เลย ใช่ สวัสดีเพื่อน เลยครับ นั่งดูอยู่งั้นแหละแต่ไม่ได้เปิดลำโพงนั่งดู ยามฉุดเหรอ นะฉุน เฉยชนะได้ไงวะไม่ใช่ นั่งดูก็แบบเพลินคนเดียวไง แต่วันนี้คือแบบอยากดูมานานละเอนโดเจอที 1อ่ะก็ดูในเทียร์ 2มาไงน้องแม่งแบบไหวแน่นอน ไหว 100%แต่แบบภูเราเสียเปรียบอีกแล้วดิแบบภูเราแม่งเสียเปรียบอีกแล้ว เมื่อกี้ไปนั่งดูมา พอร์ตเมเนเจอร์ อินโดบ้าจัด แต่ผมว่า ตัว สู้ บัก ได้อะใช่แบบภูเขาแบนโลตัสทิ้งอ่ะแล้วเราโลตัสก็ไม่ได้แย่เราโดนแบนทิ้งเหมือนกันเป็นเฟิร์สแบบที่เราชอบเลือกเราเล่นดีเราก็โดนเราออกไปแล้ว ไม่รู้ซันเซ็ตกับซัมมิตเป็นไง แต่ทีมซีเคก็ไม่ได้ดีอ่ะเมื่อกี้ดูแล้ว น่าจะชิว ซีเคทซันเซ็ตได้อยู่ ๆใช่แต่เราไม่ ซัม เผ มิ ย ต เลยไง ไม่รู้เลย ใช่ซัมมิตเราก็ไม่รู้เลยเขาแบ แต่ นโล ไม่ ตั ได้ ส หนักไม่รู้อะไรเลย ทีมซีเคมันแบนโลตัสเพอร์มาเนนต์นะมันน่าจะแบนต่อเนื่องแหละ Just take a seat. I got this. ถ้าปล่อยมาผมเชื่อว่าซิปโตเลือกแน่นอน เพราะซิปโตเลือกบ่อยด้วยโลตัสอะแต่แปลกอย่างหนึ่งทีมซีเคทไม่เล่นโลตัสนะ แต่เล่นเฮเว่นและแบบ3 ไซส์เหมือนกัน งงเหมือนกันว่าทำไมเล่นไม่ได้แผนทีมก็คล้ายๆกัน จุดล่างสุดของห่วงโซ่อาหารทีมลีก ล่างสุดจริงว่ะเอ้ย อะไรวะ
เห็นที่ส่งในทีมสปีกยังอันเนี้ยกูว่าจริงๆมันต้องประมาณเนี้ยเดี๋ยวค่อยดูก็ได้นะเอากูนั่งดูแล้วมันต้องประมาณเนี้ยละผมยิงเร็วไงอยากเห็นโดเล่นคู่ทีมนี่ว่ะ ใช่ ทำยังไงดีวะ Going up. Oh shitโอ้เสียงเยอะแยะไปหมดโดเคนเนดีนะโดนนะบอกก่อนนะได้ทัดรูปมาให้ดู ดูไม่ได้เหรอ เ เดี๋ยวกูเช็คก่อน ถ้าเดียวเข้ามาโดน XBL หมดครับ XBL โหดจัดใช่ครับ NNN คนที่คุยกับพี่คือแฮกเซอร์ตำนาน AA ครับผม ทำนานมาก นานเลยนะกูก๊อปปี้มาแล้วไม่อ่านหรอกเดี๋ยวค่อยไปอ่านก็ได้เราเรื่ แต่ อย กูรู้สึกว่าพูดก่อนเริ่มกับอัดคลิปดีกว่า ๆพูดก่อนเริ่มจากอัดคลิป เพราะว่าถ้าพูดวิเคราะห์ทำคลิปดีกว่า อ๋อ มึงตายยากตายเย็นนะไอ้โค เตรียมพร้อมดีกว่า เล่นเชอรี่ก็ได้ ไม่มี วะ เวลา ไม่ดี เพราะบางทีมันนึกไม่ออกด้วยใช่ไหม ไม่ดีมาพูดข้างหลังจบไลฟ์ไม่ดี เราได้ คุยก่อนเริ่มคลิปกับอัดแล้วลงดีกว่า อัดคลิปลงแบบว่าเกมทั้งหมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเหมือนมาวิเคราะห์ที่หลัง คู่ไหนใช่จะวิเคราะห์คู่ไหน เข้าใจอยู่นี่กูไม่นั่งคิดมามันต้องมีสคริปต์แบบเนี้ยมาถึงเราจะได้แต่งพันแต่งนี่ได้ เกมบางทีมัน มี สาย ไกด์ เกมมันเยอะไม่รู้จะเอาหยิบจับอันไหนมาพูดก่อนเกมมันก็ต้องดูอยู่นึกออกปะมันไม่ใช่ดูมันนั่งจดมาพูดอะไรมันไม่ได้ถ้าดูหลังเกมวิเคราะห์ทำคลิป ถ้าพูดคุยก่อนเริ่มสตรีม ทำคลิปก็ได้กูว่าอย่างนั้นแหละ2-0ไหมซิมโซ่ 2-1 ว่ะ ให้1แมปว่ะกูไม่ให้เว้ยกูว่า2-0 Rain is down. ขอมองโบซินซีเคทไปแต่จริงอันนี้ที่เป็นสคริปต์แค่อันนี้ก็ว่าเอาไปทำเป็นถ่ายได้นะมันก็จะพอดีเลยดูนั่งดูเนี่ย ยังไงล่ะ แต่ถึงว่าถ้าเราทำคลิปแบบถึงว่าทำคลิปอะแล้วนี่เป็นสคริปต์ได้อยู่ไงหมายถึงว่าช่วงยังไงเนี่ยกูนั่งอ่านกูนั่งทำมันได้เจาะด้วยว่าเราจะหยิบอะไรยังไงอะ ใช่ เดี๋ยวกูก๊อปปี้ไว้ก่อนต้องยังไงวะถอดออกมาเลยเอ้าเรียบมา ก๊อปปี้ก็ได้แย่นี่เนมTriple, baby. เ
My turn. โอ้ไม่ตุยไม่ตุย Watch your eyes. I'm in again. Flash. ตัมมิด Careful now. ตัมมิดซันเซ็ตสปริต Going up. โอ้ยแพ้เฉย For that double duelist pairing, and also those are the guys that are scoreboards for this team, consistently topping their leagues by this metric. So I do think that's where they have to spend a lot of their resources to be able to slow them down. Yeah, I agree. I don't think Zipto will do well if Endois and Doffy don't frag here in Pacific. Not to say that's the only thing they have going for them. Alert and Surf are both very clutch players. I think Kennedy can to just do the kind of role-playing duties in this squad. But I have seen him have very big games on things like Raze and even Teo when that was really in the meta back at Talon Academy. So I know he's got some talent for himself. He just has to make ways for the other boys. For Secret, 100%, they know what they're in for here. They have played against this team so often. And like I said before, honestly, if Zipto come out and don't play double duelist and change their whole style, even on the first two maps of the series, I'm going to be extremely concerned. I don't want them to do anything tricky. I really do just want them to slam. เห็นซิปโตทีไรนึกถึงเสกในแรงที่ให้แฮกแบกตลอดเลย ปูเส้นแข่งไปแล้ว 2-1 ครับ ชนะนะ เอาอีกแล้ว He's like Pacquiao. Yes. So I hope he Except is able sometimes to he step has up no today. hands. Anyway. But he is a rookie here in But Pacific as well, yeah. so sometimes it's hard to forget that, you know, rookies can get a little bit of the first stage jitters. Yeah, but they're keeping him on the neon. I gotta say, for Team Secret, this is the third different comp on the map, but I love it knowing what they're up against. Literally, everybody has a way to fill up that choke point and stop Zipto from getting through when they're gonna be attacking. So this is a very deliberate, I think, anti-strat to help deal with that aggression. Yeah, let's see what Secret can get gone for themselves on the attacking side. For Zipto, they're just playing the meta. Neon Phoenix, Enduus wants to kind of pick up the rest of the scraps. They're going to be starting out on that defensive side. So we'll keep an eye on Surf in particular. Quite a solid Sentinel player, and he is the most experienced player on Zipto here. He should be very comfortable on this Pacific stage. And to take us through the first map of Summit, it's back to our casters. We got Jordan and Quack. Well, only the first map. We're actually here for the whole thing, unfortunately, Victoria. But I tell you what, we are here for the first map as well. Team Secret and Zipto, I mean, this feels like it could be a pretty close match on paper. I think Team Secret have been, unfortunately, having a little bit of a rougher run. You know, there's been some issues with having the core roster there the whole time, obviously, throughout the group stages. And Zipto, we know from having watched Challengers SEA, are a pretty solid team. So I think this is a potentially pretty evenly matched game. Definitely. I'm very excited. I mean, for one, at Zipto, you know, you've been just casting these boys all throughout Challengers, but at the same time, Team Secret, I do feel as though, like, with particular prep, they can be strong. Remember that one game where they actually did go up against KRX triple duelist? I mean, this is double duelist. They took down triple duelist. 3 beats 2. Come on. I mean, you might be right. You might be right. I'm not sure I'm following that logic necessarily, but I think a big recovery is kind of required for Team Secret. Maybe a similar story to what we saw for Full Sense in that opening game. They both have had
unfortunate runs throughout this season, let's say. But this is an opportunity to kind of get the ball rolling at the perfect time. Get a decent run in through the play-ins, make it into the playoffs, and then really unleash. So, see what Team Secret can do today. Or maybe Zipto can run amok a little bit. Maybe a bit more. แล้วน้องหมีกลับ I mean, มา that's always been the story about this guy. You know, with a lot of the challengers teams, I do feel like a lot of them just kind of feel like this is their time. They've been playing all throughout, you know, for quite a while. Finally, they get to move up to tier 1. For Zipto, though, like, so many of them are actual, just straight up rookies. They're coach even. They don't have an assistant coach. They're backed by Zipto, the organization now. But like, the entire journey for them to get up to this point, and for them to show off, you know, different ways and different dimensions in their gameplay is pretty fun to watch. But right now, on the defense as well, it's going to be a bit slow. ปิดกลางคอนโทรลกลางน่าจะเน้นคอนโทรลกลางดูแล The double control. A lot of it is going to come down to how they work around their เข้า B Viper ลิง as ครับ well, which โดนไล่หน้า B เจอข่าวโอ้ยอย่างนี้ลิงทะลุแน่ do a lot to stall and hold off. เฮ้ย Not create pressure and allow for them to take space now. Windows actually claiming first blood there. Sylvan able to trade him back down. Team Secret trying to fight their way into this B site. They're doing it slowly and surely. Dombey and Surf still alive. หมดเลย And that is bad news for Team Secret. โอ้ They are able to hold on to the site quite nicely. Kennedy there to finish off Kilias. Zipto draw first blood in this matchup. Very clean shots, and that's always going to be one of the other, like, ใครหมดใช่ you know, it's things that we say as casters, and sometimes it's very intangible, but this is truly one of the hallmarks of this team. It's just the marksmanship, the firepower, the mechanical skill of Zipto. That's what brought them to this point to begin with. The way that they managed to challenge Sharper in that SCA Split 2 finals, or even go that far in LCQ, taking down their opponents and rivals against United, things like that. So you really want to watch out for how much they're able to play and perform, especially with Endos and Doffy. Doffy now in the Marshall. เดี๋ยวบัฟเดือดจัด 4-1 for Team Secret though. แต่ว่าซิปโตไม่เข้าใจ Smoke, very clear แต่ stock ซี standard. เคทไม่เข้าใจ Alerts already อาจจะ prepared ลดความ for แอ it. คทีฟลงไปหน่อย Patience from Team Secret to start this round off. Nats has kind of pulled a little bit out of the hat there. I'm not sure what's gone wrong there for Endoist, but very weird. Nats on 1 HP gets the dual win with the classic of all things. He's been on the stage a bit longer. Well, Kelia is still holding the angle though, and the whole team's kind of regrouped around. Doffy off a timing could potentially at some point set up a flank. And again, keep your eyes on the toxic screens that Team Secret will set forth. This one kind of reveals that they would like to เป็นเซิร์ฟคนเดียวที่บอมไซบี Surf though has position up towards heaven. ตัดทักสองหน่อยเหลี่ยมนี้ซึ่ง Won't do much good if he can't see though. I'm sure he'll be all good. Doffy actually with a really good chance of maybe picking up a few here. Ends up only getting himself one. Nats is fragging right now with the classic. This is second kill in the round. He's on 1 HP. They've got a plant down. Sylvan's managed that at least, and there's a paranoia here available or not โอ้ for แล้วแนท long. แม่งเดินมาแบบอันพิดิกอะ Surf will win his duel, and No Nats way. is going to get another. What? No! That was actually so on offer for him. I mean, it was always going to be tough with a classic there to find a multi-kill, but ไม่เอาสักบาทเลยเมื่อกี้ he might have almost honestly been better just taking the one. Either way, you know, not a bad round actually from Zipto with 3 players alive, so it could be worse. There he goes. But yeah, So, okay, just to preface things a little bit further, one of the other things to expect about, I guess, Zipto or previously 555 is you can expect for some of these rounds to be quite scrappy at โอ้ย times. หันมาให้แบบ Just ให้หัว because it's, you know, the double duelists, a lot of times they're not going into these rounds with like full perfect scripts or set plans. It's just intuition and like individual calls and what they want to do and make. So they're seeing a toxic screen now. They want to play and set up around it. Kennedy รวยจัด Secret have other 4,000 ideas in mind. เกาะก็ยังมีอยู่ Aggression smoke towards B site. And they've broken the trip. It's a great way for Zeus to get in. พังหมดกล้องครึ่ง โอ้พัง Yeah, I think Zeus is obviously going to be someone that's going to be in the crosshair today. A little bit of a rougher end to the season for Team Secret, but started it very well, and we all had high hopes. He would really be able to deliver. Kennedy. แล้วไม่ได้เข้าไง Nice headshot in onto Nats. There's Zeus though sliding in to
find his ผม opening pick. But Kennedy ผม is the danger man on this side right โอ้ now. ย Could be on for one more. Oh, he's got 3 โอ้ย and helped out by Doffy. Team Secret unable to put this round together by the looks of things unless it comes off the back of Kelly S. ยิงอย่างนี้เด็กๆเขาลงกันงง The V3, the กำลังง spike งเลย is lost. There's 48 เลยนี่ seconds. ก็บอกเดียว Kind of has time. แค่นั้นเอง This is not รวย how ตัวเองก็รวยอยู่แล้ว Team ด้วย Secret. แบบว่า Zipto โห looking ยิงอย่าง ยับ picking ยิ up งอย่าง their เดือด bonus. ว่ะ เออ How has that happened? ชีส ขอดูรีเพย์ได้ไหม Shooting. โคตรจังวะ เออ Kennedy warmed up potentially from the skirmish. Yeah, well, that's one of those. All sheriff shots, 3 kills in this round. ตั้งใจเล่นมากอะพวกเจอทีหนึ่งมันมีพลังฮะ Like it was supposed to be Team รอมา Secret ทั้ง taking ปี the เพื่อวันนี้ site, just completely got stopped. I mean, there's really not much to go off of, right? I mean, as Team Secret, you would expect them to be able to toss in utility and flashes and ซี everything. เคทเลือกมาด้วยนี่หว่าด่านนี้ ซีเคทเลือก รอ ซีเคท อะไร เลือก อ่ะเลือกมาเสิร์ฟ But แอบกด if ดันเหมือนกันนะเนี่ย Kennedy, ทีม you ซี know, เคท has a อะ bit of support, they break Yeah. down recon. เจอยิงอย่างนี้กูว่า He's หนาวอ่ะ just swinging around. First Yeah. shot, you know, whatever. โอ้ it's แปมไม่หยุด smoke, but ส look แป at มไม่ these. หยุด นี่ไงไม่ต้องสแปม โอ้โห Bit of cover with the relay Hey. ball behind. เกมเล่นง่ายกันนะ But that's ยิง it. ง่ายจังวะเนี่ย Team Secret were just not เอ playing อ together, which makes things really difficult now for the first half because that's a big lead that Zipto are building up upon. Little hero rifle for Kelly S saved up from the previous though. So let's have a listen in to see what Team Secret wants to try and attempt. มาแล้ว และเอ็นดอสกับการยิงลูกสโมกนี่คือมันแน่นอนจริงๆอะนะ เดี๋ยวยิ่งโดนด่าแฮกอยู่ ต่างชาติเขาร้องแฮกกันใหญ่ ยิงให้ยิงให้ต่างชาติดูไง เอ ยิง อ ให้เขาดูหน่อย ก็เนี่ยอยู่บนเวทีเอาอะไรมาแฮก เออ งงว่ะ ได้กรรมการตรวจเครื่องไหม เซนสแปมดี อืมใช่เซนมันดีเซนมันดี แต่คอลิฟายละไอ้เหี้ยโลตัสนี่คือแบบหลายศพอะโลตัสปอมเอนี่โดนมาเยอะละ Just not finding much else. Not much to be said about that round, unfortunately, for Team Secret. A couple of early shots through the smoke. สุดร้องแน่นอนสุด เนี่ยสุดจริงแล้วเนี่ย ถ้าเรากิน ทุบสิ ฮอตพอต รอ แมน อะไร ทุ อะ กวันนี้เราจะจน Pretty ไหม unenthusiastic start to their map. This should be a 4-0 lead. น่าจะ Kennedy น่าจะไขมันโซเดียม quite ขึ้น able to นะ get it done cleanly, Sodium but น่าจะ job ขึ้น done for Zipto. ไขมันไม่เท่าไหร่ว่าจะกินแต่เนื้อไง 4-0 the start. แต่โซเดียมนี่น่าจะเป็นหลักล้าน I mean, this is their map pick. ความดันน่าจะมาโรคไตถามหา I'm like almost concerned. Like, do we want to see a timeout soon, perhaps? Do, even? spam. I wasไม่หยุด trying to ด้วย look through my phone to search for a quote because you kind of heard it in the comms, right? Unenthusiastic is a good way to describe it ดู too. ดิ That, แต่ละ like, คนนึงยิงแบบ you know, เหมือน if มี Zip เซน stick around, he has a rifle. You know, the rest ตา of ที่ them have pistols. มีตาที่สาม Let's go trying to go for deathmatch. น่าไปเจอ RQ นะ ยิงทะลุสโม But ก like แข่งกับอา that's คง the quote that Spin had as well, speaking about the team culture and how they're trying to preserve peace, but no one's really taking accountability for certain mistakes and อุ้ย really อุ้ย start to show. But this is โดนล่อ a ซื้ great อ way to kick off the round. อุ้ย Yeah, Doffy just kind of getting baited in there, and Zeus waiting on the line. ยังไงดี One ครับ shot headshot. That's exactly what แค่ you สอง want คน from นี้ Team ที่อยู่บี Secret. เหนียวอยู่ It's the first real opportunity that they've had, I feel. เป็นนาใกล้เลยว่ะ Too bad. We'll see if perhaps maybe Kelly S can try to เคลลี่ find ไม่เดิน a แหละดู little ดิ bit more, or if not, for the whole team to pivot back towards จังหวะไล่เป้าเอ็นโด middle and แม่ง play ดู around สมูท where ดิ the toxic Eh. screens are. หายละอุ้ยสไนพลาด Op โอ้ spotted. อืม Alert อืม takes down โอ้มาจาก Zeus. ทุกถิ่น So that'll มาจาก bring ทุ it ก back ถิ่น to a เฮ้ย 4-on-4, just a วันนี้ alert awkward มา death เหมือนกัน for เว้ย him. Nats getting เอ้า involved now with that op in hand. Ah. Just out of the picture. เขาได้ยิน Secret just recalibrating on this round, but the triple swing could be the better of Kennedy. There's a lot of players to spam through. In the end, wall will drop, and Kelly S will also manage to finish Well, off Kennedy. เราเล่นแบบไม่ปิดประตูตรงกลางเลยกะไว้โรเทตได้ไว Slowly but surely putting this round together, and now it's really all on the กะ shoulders of สู้ Zeus เลย to อะ try กะ and สัตว์ hold on to this site alone. Alert is dead.
แปลกๆว่ะ Surf needs แตก anything ยากแล้ว against เกม nothing. เริ่มที่ราว5 So Team เมื่อกี้ Secret have their เมื่อกี้ first หน้า round. พอได้หนึ่ง Yeah, ปุ๊บ much more หน้า like แบบ it. ตัดพับถอยเลยนะ Just needed a bit of อันนี้จริงๆเขาเรียกว่า surge of มารี confidence เซ็ตกัน getting กัน the เฉย opening pick, ไม่ reaction ยอม shot ปิด by ประตูด้วย Zeus. แล้วกะจะเอาไว้แบบวิ่งไงมาเช็ค But กลาง apart เสร็จ from แล้วก็ that, โรเทตได้ไว also อ่ะ just really slowing กระโดด things ขึ้นอะไร down เงี้ย as they eventually head back มันเร็ว towards กว่ากัน middle. เยอะ No เหมือนกัน one นะ gets spotted. You know, they're thinking their opponents are going to be incredibly aggressive players who might tend to peek ดาบ back สองค out, มว่ะ which is why they're holding a lot of tentative space. But พลาด as it อะ goes ไป back คำนวณ towards ว่าว mid, อลไวเปอร์ก็จะ they're ไม่ just ปิด playing เจอ around เขา their ปิดเซอร์ screen ไพรส์ again, isolating members of Zipto one by one. Now flipping the script on over to A site. อุ้ย Quick push in. Này à? Zeus. Oh, God. Endo. Endless. That's a really nice kill from him. Like Zeus had that every day of the week. สุดเลยครับจังหวะนี้ เพนี่อินเซนจัด In the end, though, once again, another slow sort of progress. โดนพารานอยแล้วไม่สนด้วยนะ Team เอา Secret obviously hasn't started well, so they're trying to try and think about what is Plan B. Might be Nats with the op. Might be indeed. Kennedy out of the picture now. Nats is getting a lot of work done with this op on the attack, which is a little bit คน surprising, นี้ I น่า guess. กลัวเหมือ We'll นนะ see แนทเนี่ย if that continues or if Zipto start to play around it a little better. มีทูบีว่ะ Again, that B side ที่หมี is more or less อยู่ที่หมี undefended. อะ You've got อยู่ที่ Surf พี่ห ช็อ มี ตนี้ kind of watching over it. อันติไม่ค่อยดีว่ะ Seeing if he can maybe get a kill here on the Ui. entry. Would have Ui. had one Okay, potentially there. that Hadn't been didn't paying more attention, and it's Okay. still the recalibration that works out. He does commit to drop. I'm sure he'll get cleared out at some point here. Joke's over. Plant going down first though. Now run it back committed by Endo as he's going to look to try to reinforce this site, see if he can find any info or hopefully a kill. That's not what will happen. Sylvan will send him back. But Team Secret still holding on รอ to ทา this มิ่ง one. ที่ดีอยู่ With only the 3 players, it's a bit of a ยาก deficit. แล้ววะ Sylvan brings it back to an equalized number. Nats as well, chiming in. Oh, Can't double that- down. Surf is there for the refrag and gets himself a neural theft out as well, trying to 2-2 discover เขารอกดอัน where ติ these โซ Team วาดิ Secret players are playing theเขามี post-plan โพสต์แผ่น from, which ว่ะ is quite a long way away. And this is why Styron แพ้ว่ะ has ต้ the องเอนโด Hunter's จับคน Fury. สุดท้ายวะอย่างนี้ไม่ได้ Just going to continue to layer that upon the spike to slow things down as much as possible, and he might have just Hey, done oh, enough Endo here. ไม่ทัน Zipto will get อืม all ไม่ the ทัน kills they need, ใช่ but they won't get themselves the round. ถ้าเป็น Team เอนโด Secret อยู่หน้า claim ถ้าเอน 2. โดเป็นคนกู้นี่มีลุ้น And นะแต่ว่า themselves มัน a ก็ little bit committed too far. เหี้ย Especially out พูด towards ลำบาก drop, so their But only shot option wasยิง to มี go แบบ for the Endo อะ kills and the frags, but with the Hunter's Fury buying time away, ultimately, you still kind of see that. I mean, Surf was trying to pop off the Cyber Cage, all in all, but just starting to show how, like, teams trying to adjust around the meta as well and slowing down the pace can เมื่อวาน have เอ่ย an ฟังเมื่อวานเอ่ย influence ฟังยังวะ in นัก the พากย์ rounds. ฝรั่งอ่ะที่ Zipto ที่เอฟ though บอกอ่ะไอ้ ยั เหี้ ง ย อยู่ อ๋อ เลย as mentioned before, like that was part of the thing. When they were Ê, playing yeah. online, it was incredibly Đến bia scrappy, mình but ăn. on a LAN and เพลินๆกำลังเพลิน the split 2 finals, they suddenly showed a bit Bang more yeah, phải nói. technicality, and I think that's what this op is proving to be as well. They can work around the slow pace, and they're holding every single individual lane right เอา now, ไวเปอร์มาเพื่อแบบ especially เน้นตรง towards กลาง middle. หนักๆเลยเนี่ยที So มซีเคท trying to read and ซีเคทวันนี้ recognize what วัน teams นี้มาเน้น tend to กลาง do เลย around เออ the เน้น ชัด กลาง เจนมาก เอาไวเปอร์มาเล่นอย่างเงี้ย แต่ They ราวแรก always have to be quite careful because Nats still has his ยาก แล้วเรา บ่น และไม่ บ่น แล้วเราก็ไม่ปิด working ประตูเลยด้วยนะ around. ทำไมเล่นแบบได้น่ากลัวอย่างนี้เนี่ย Not a lot of information afforded yet by เราเน้นแบบ Zipto. They เอาข่าวเห think มือนกัน B main สู้ is เหมือนกัน clear, but เขาสู้ Styron's กลาง just บ่อยอยู่นะ announcing his presence. แต่ I พอ am เรา still กลาง แต่พอทิ้งเราปล่อยอย่างเงี้ย be มันน่ากลัวไง wary, ดู and ดิ that baits out the smoke from Alert. So it's on the Surf again, who's, well, not exactly alone by A site. เอาเอลิงว่ะตีสปิดเออู้แต่ยูทิลิตี้อยู่เอหมด เฮ้ยหายแล้วเขารู้ หน้ามืด มีคนช่วย Now a relay โอ้ vault. There's just no Đồnว่ะ chance. โนแชทเลยเจอบายเจอรีเลโบ Still got 2 trips Oi. on this site though that Zipto have Oh. to defend with. Doppy needs to be hitting some of these shots. He's given too many Oh, opportunities over to Team late. Secret. They อัน bully นี้ their way อันนี้ into เละ A. เทะ Uncharacteristic whiffs and little isolated positions as well. This Fine, has huh? to be a save now for Zipto. Very clean take by Team Secret. Bits of pressure
keeps players invested on other parts of the map, where Zipto are just spread far too thin, not taking any proactive information as well. So if you're just playing passive like that, you're just waiting for the hit to come, and you know that's what can happen. Endoist gets completely stunned up, Valoranted. Yep, that's what it is. Nice recovery being put together here by Team Secret, so like it was going to start a bit awkwardly, but Zipto is starting to lose a bit of their momentum. Kennedy going to try and take some guns out of their hands. Ends up losing his own. So 1-for-1 there is probably favourable for Team Secret. Forcing that reinvestment from Zipto, and they're on a bit of a loss streak. Either way, though, great way for Team Secret to start to stabilize. Might be able to even out the score and perhaps even take a lead. Nats on this off, definitely creating quite a bit of pressure and a lot of support from the Filipino fans as well. That said, though, have a bit of intervention. The Oud. The game or in rounds, that momentum. To see that when Surf starts, if that gets have the converse effect of it, a bit more quiet, they start to shrink in, and that's not what you want to have as Zipto. So timeout hopefully does provide them a bit more of that value. Maybe they'll come in with a bit more of their own set plays and wanting to try to take some forward space, which should give them information. Which is why you do have the duelist closer out towards the B site now. We'll see what Doffy can conjure up. Siren going to see if he can get a dart through there to spot some info. Doesn't actually end up tagging either of those Zipto players, but they are going to be pushed away anyway. Very safe. Then it's back to the wall. Still trying to poke and prod towards B main. Yeah, Nats. They really want to get some of this control, but Doffy's already crossed. Nat's not going to be aware of that. Okay. This becomes advantage Doffy for the moment. Just whether or not he decides to pull the trigger. Nats is walking his way forward. That gun barrel is so close to the corner. There it is, the swing. Nats just was not expecting Doffy at all on that line. He found the perfect timing to get across. ไม่คิดว่าเขาจะหลบเลยไงเพราะว่าตั้งแต่แรกแค่มีทามมิ่งนิดเดียว Pins and needles, and now you've got Kelly S on a deep insert, so you gotta watch out for the rotations as Zipto, but still thinking about Surf and Alert. If they can hold the A side short, ถ้าเคลียร์ได้เนี่ยนะไม่ได้เลย ผมว่ายังรอบครอบอยู่ครับ Kennedy ช็อตนี้ Secret paranoia through, but Zeus has already crept out past it. He's going to need to see if he can find himself the opener. Gets alerted to the presence of Endoist, so turns around, an easy kill for Alert, and Surf is there to finish it off. เคลียร์เองลิงก์ พอเซิร์ฟรู้ว่าจะโดนลิงก์นิดเดินไปเมนแล้ว And then we can see the impact of Coach ASI. สื่อสารดีใช่อันนี้ ตอนนี้ Lovely bit of recovery, but of course nothing that Team Secret can shrug off just to get the investments back in. But really seeing how, you know, proactive information or space being taken can aid Zipto in their defensive side. So maybe trying to do the same thing now, or แต่ทีมซีเค็ดเน้นกลางมากเกินไปจนซิปโตเริ่มรู้แล้วเน้นจับเลย ตอนนี้เช็คกลางไม่เจอครับ previous approach, which is to take มาทีม B maybe explode into sight. จะได้เข้า B5 เลย มาเซิร์ฟอยู่ B Well, Team Secret ได้ฟอร์เบรกไป1 slowed down a little bit by that Nightfall. In fact, slowed down quite a lot by that Nightfall, it would seem. They're really happy to just bide their time, try and wait it out. แปลกๆอะไรอ่ะ Their way back on in. ถ่ายละอะไรวะน่ะน่าจะมีเกียร์ Who's opening it up? Yeah. Still got multiple members on this แล้ว side. สตันช่วยให้หนีป่ะ in somewhat of a น่า crossfire. ทำมาแต่ว่าพลาด That first attempt that goes wrong for Surf. เขาเรียกว่ายิงไม่ขาดมาเนี้ย Thrown in as well. Doffy throwing caution to the wind. There's nothing in this round for Zipto.
ถ้า Team ถ้ามี Secret ยิง with ขา their ดเลยนะน่า patience จะจบแล้ว strike เมื่อ nicely. กี้รออีกเซี่ยวหนึ่งได้ยิงฟรีแล้ว It really does feel like patience will still be the name of the game, though, Jordan, huh? It's so back and forth, and then when they really slow things down, you start to see a lot of these micro fights, which, depending on how either team is positioned or how they play around it, I guess this time around, Zeus comes ต out อนลงมันยังไม่เดินเข้ามาเลย as well, which then incites มันจะล the งจริง pit. มันก็อยากรู้มันจะชิ่งไปถึง At ตรงไหน that point, ลงไป yeah, เมื่ there อ was กี้ not ก็ much ยัง else ไม่ that เข้า Doffy เลย could have done, so 2-on-2 again. Omen TP, ไม่ค่อยเห็นใครทำมันทำได้จริง มันมีไลน์อัพเคลียร์กลาง throw มา things ฝั่ง into a รับ panic for Zipto. นะครับเกียร์กลาง They're running all the way to the ฮอน back, นะนะ checking their spawn. มันปาได้ Another ปาได้อยู่ จะได้เล่น execute ง่ายๆหน่อย for Team Secret. ปาได้ปาได้ อย่างเงี้ยแม่งโดนปิด They ตร broke ง don't กลาง fix it. And once again, ผมบี try ละ to work their แม่ง way out. ย้ำว่ะ This time a bit of a different fashion. It's ติดใจ nice progress made by Zeus with that fast lane, assisted by the drone. อุ้ย Now having to look for a swing on the way through. He clips the head of Endois and then turns on Surf as well. That is a beauty of a round from Zeus, and he is now really starting to feel like he's coming into his own once again, feeling comfortable in this game. Team Secret up to 5. น่าจะปล่อยไม่ได้แล้วหรือเปล่าแบบนี้พาสซีฟไม่ดีไม่ใช่เรื่องดีแล้ว Wow. Yeah, I mean, he just gets so much space on that side for Zeus, and then he's able to เหมือน land เรา the พาส shots that ซี he ฟลึก needs ไป to. ปะวะ And I wonder if it's like a different mind game อันนี้ for เขา him รู้ where แล้ว he goes on this stage and ที he มฟอ says เรา I'm เนี่ย playing against VCT Pacific ได้ teams, จังหวะเดียว Tier เลย 1 teams, and it kind of gets into his พอ head. หน้า There's บี a bit ไม่ of มีใครมา pressure. เล่นด้วยปุ๊บ Now he kind of เข้า comes เล into ย this and goes, oh, these are the guys that I'm used to from challenges, and I know that I can compete against them, and very clearly is able to do that at the moment. ต้องไม่ปล่อยแล้ว It really could be that. Lovely to see the Zeus that was prophesized. Oh, but look at this now from Zipto. อุ้ย Oh, Doffy, that's a sharp shot onto Nats. It's not really going to amount into a whole lot because he is traded back down straight away. But Zeus going to have a little bit of a look there with the overdrive. Does get dropped back down. It's all a little bit messy here. Endois has found himself in a 1v1 all of a sudden against Styron at the start of the round, basically. ปืนเหมือนกันจังหวะนี้ You're Styron now. You're อันนี้ wondering แก่เจ where อสด Doffy นะ could ไทรอน be. Your best bet is อายุ just เยอะปะวะ sprint into sight and try to work ก็ off ไม่เยอะมาก around that. Maybe you consider the flank at some point, but Doffy could also have been all the way out towards the back of the defender's spawn. He's trying to pick up the pace now, has one blaze wall to work off of. I wonder what he's going to do here. Do you invest the runner back to see if you can find some information, or you just try and... Oh, find the timing. Okay, well, speaking of, Styron has certainly found it, but maybe not capitalized on it. Blaze wall's going to go out. Pops the tap there. Probably could have even sat for the half. Perhaps even honestly could have sat for the full defuse here, and Styron might not have peaked in time. He chooses to take the fight instead, and Styron will win it, punishing Endois. And Team Secret now โอ้ถ้ากู้จริงนี่เป็นเรื่องเลยนะ Oh, Styron, yeah, you can heave a sigh of relief now. เบสที่ได้ครึ่งนะบอกก่อน What a 1v1. I mean, the whole team fight, yeah, costly, almost thrifty. แล้วมันไม่สแปม You ด้วยนะ can สแปมแล้ว tell, มัน like, นิ่ง this จัด is those เก่าที่ไหน little nerves again. Endois, I เป็น feel โดนแบบ like, ว่าไม่รู้จะแบบ would วางเป้า have ไง hit those shots. แม่งไม่เปิดตำแหน่ง But like the little flick and there's a slight bit of lag or delay with how he's dragging it across his mouse pad too. Back at it again. Well, either 7-5 or 6-6 at this point. Nothing too big to speak of. But just the same push on a different site now for Team Secret. Yeah, that's awkward though for Zeus as he gets slowed down. Finished off in the end by Alert. Nats is continuing to frag well for his team and has a chance to do some more here. Eventually does fall to serve. There's a swing in from Doffy as well. You've got Atlas in a lot of these เฮ้ย rounds. หมุน เฮ้ยหมุน ผมไม่หมุนดูช่องไทยอยู่ยังไงสไตรอน The หา front ยแล้ว eventually will fall. Sylvan might have been spotted out right there at the back end by Endois. Tries to go for a tap. Needs to just here. Isolates one against Kennedy. จังหวะ1-1 That's a แล้ว good start. แก้ตัวครับ Now he's got time. He doesn't actually have to move too quickly here. We'll look to try and cross, but in the end, gets that peek from Endois and gets that headshot through. Sylvan has taken a little while to come alive in this map, but that's a good time to do it. No kidding. Jordan, I feel a bit shy now. Endois is not performing. He's not performing. Look at that though. Who does that? Sylvan as well, pointing 2 fingers up to the camera.
Spike wasn't planted, but he just goes full wide, almost back towards เราเปิด AK. มา 4-0 น่าจะจบสัก 7-5 ครับผม Dips back in and still takes the กลายเป็น duel. So 5-7 นี่คือแบบคนละม้วนเลยช่วงกลางเกม คนละม้วน now that we flip sides. เอนโดยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ต้องดูแบบอื่นเพราะว่าแบบนี้อาจจะแบบ The double duelist attack. โดนเขาเลือกมาด้วยยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ That's what everything is, you know, ดู counting ยา on. ว I think. ต็ For อปปี้ก็ Zipto. ยัง But then again, we did เงียบอยู่ witness วัน what นี้ Nats can do with the op. He's ป starting ก to ติ frag ต้อง a มีใคร little คน bit หนึ่ more ง like มา himself ถ้ามีคนหนึ่ง as เงียบ well. Definitely had some nerves เนี่ย his มี first มาก game too, but ให้2 คนยิง here เด็ comes Zipto, double duelist all the way up forward, Copy and and Surf, as always, to lurk. It's a good spot to be in. Oh, they might just give him a double if they don't quite check this corner. Wisely though, Zeus will do just that. So that's the end of Surf. It is info though for Zipto. They work their way into the A site off the back of it. They get the plant as well. Spike planted. Okay. Yeah, Team Secret's just going to take this time to set up. Zipto, they need to try to break through cave. ได้หนึ่ง Kennedy trying to be on the front foot. Ends up only grabbing himself a 1-to-1, a 1-for-1, which is not really enough here for Zipto. Paranoia through from Sylvan. He eats the first headshot, but still gets the better of Doffy. However, Endoist is there for 2. Speaking of, there's only 2 left for both of these teams. Endoist here looking for it with the flash. Around the corner, doesn't actually manage to blind too much. He's just trying to buy time here. Eventually does pull the swing through. A 3K for Endoist. You were wondering where he was. There he is. Now it's alert. เรียบร้อย For the team, can't quite get it done in terms of the frag, but he's bought enough time. So Zipto will claim the second half pistol. Playing off of a 4v5. I want to see so much more. It's nice to see Endo is getting like a little collab with the classic. But it's like golf claps still, you know? It's not quite the performance that I was anticipating. But for Team Secret to be able to play this quickly as well. Oh, there we go. Now they're trying to get themselves fired เดือ up. ดจัด คนเดือด เดือดกัน Some fighting โกง words มาจาก taught ไหน to วะ Team Secret. This could and most probably should end up in a 7-7. Surf though. โคตรเดือดเลย Some of the smokes and the Yeah. positions that he plays. Like, if he just stayed flush to the corner, that could have been a different outcome. Or of course, wanted to try to play ahead of กิน it. เสือก่อน So, แข่งปะเนี่ยดูชิปหาย just a little นี่แหละฮ่าที่เรารอคอย fights that do happen, Jack. but now he plays something much more safe while the rest of the team tries to get things done, but they get slowed down by upper utility. Kennedy has just started it, and then it's been ended by Endoist and Doffy. Really wasn't much there. ไม่โดนฟังไม่รู้เรื่อง ครับเอ้ยจังหวะนี้ต้องอย่าแผ่วครับผม ไปต่อครับ เอาอีก What can he realistically do? He is one man. Yeah, really not much else. Smoked off as well. Ooh, low HP for alert. He can do a little bit there. If he had hit that flick, that could have started to get ถือว่าอยู่ใน interesting. โควต้าครับอันนี้ In the end, though, Zipto equalized 7-7, although I'm not sure how impressive that is when they've won both of the ได้นี่2-0 pistols. แล้ว Really not yet. Depends on whether or not they take this bonus and break the economy then of Team Secret. But right now, Zipto, you're still holding your breath if you're kind of judging them. ช่องไทยน่าจะ They're หา also, ว I think, just starting to try to get a better read of their opponents because, like, you're not sure if Zeus is going to take this duel or not. It's all these like little tendencies right now, and Team Secret
definitely feeling a little bit more calm, more collected, more prepared. Oh, look at that. Spraying through the toxic screen. Surf immediately. สวยจัด สวยเลย That's another player deficit for Zipto. That might be offset a little by run it back being invested here by Endors, but he actually needs to get something done with it. Hasn't been able to find any success there, so pushed away by Styron. And a 4v5 will ensue. Kennedy is eager for the fight and ends up getting back by Sylvan. Might have been a little bit bold in that, especially considering he was holding onto the spike, which Team Secret now have a little bit of coverage on. That's just enough for them to kind of secure around as well. Smoke from alert just to try to retrieve the spike, and that's his last smoke as well, not before the refresh. So, like, this is multiple obstacles ahead of Zipto. Oh, they're trying to get a pitch against alert. Yeah, and they're going to get it as well. Styron cleans that one up nice. Claims himself an orb as a reward. Endors and Doffy just going to walk their way out into the crosshairs of Zeus and Kelly S, and they make it look a bit too easy. Team Secret, as soon as they have the guns in their hands, they just seem like a different beast. A lot of success with the pistols, but right now it's Team Secret's game to lose. You know, you're thinking about the mentality of the pistol. It's like everyone's on equal footing. You just kind of push in and do as much as you can, especially if you have the spike to play off of. That's what helps Zipto. But then once the guns come in, and you got all these different pieces of utility, they start to slow things down. Get bumped in. Bit of respect. Or at least forced to respect their opponents as well. It's just, it's so odd. They're not playing like themselves, and it feels very awkward. But either way, we'll have to listen into their comms. ต่างพวกมึงได้นะเร็วทาน1 2 3 มาไวเปอร์มันแสบว่ะโดนหลายขยักเลยตรงนี้ สแปม2ตัวได้ตัวตำแหน่งกันเนี่ย2ตัวป่ะปอนแปะ โอ้โห เขาได้นะมันสแปมแต่ เนื้อหมาแล้วเนื้อหมาแล้ว ขาแข็ง เหี้ยเกือบตาย หลุดไปแล้วเพื่อนมีลุ้นนะ คอนยิงไม่ได้กูยิงแล้ว ไม่รู้ว่าเอนโดเข้ามาแล้ว เฮ้ย โอ้ย ทำในไซมันปล่อยเว้ย ลิงไล่ปล่อย ไอ้ดังดีนะ ลองลิงนะ ดูดัฟฟี่โอเค วันเติมลิงให้ต่อแล้วก็รอบอลลิง ดอกฟี่โลจัดอ่ะ ดอกฟี่มัน โดนสแปมเจ็บตั้งแต่แรก สวยมุมนี้ Yeah, he is. It's a bold position to play with 33 HP, but if he can get one more, that would be. มันนั่งมา มันหมอบมา Sylvan shuts it down, who has started to kind of แต่ come ได้เล่นอยู่ online a little bit in 2-3 this second half, Sylvan. Kennedy's wishing for a nightfall. มุม Kennedy ก็ได้อยู่ถ้าเลียดมา Needing one more kill, and that could have been it, but in the end it'll go the way of Nats. So Alert has to get this done alone. He's good enough to finish off Sylvan, but not คือคิด Styron. ว่าเขาอาจจะเดินตรงไปไงเลยกะแต่คอยเพื่อนกลัวจะตุ๋ยไป That's a big เข้าใจได้ now that they can start to really build up on. Someone was standing up on the Team Secret side. I can't see who it was. ใส่รอบมันโชว์เต่า It's far away. I guess we might get it in the replay. Probably get it on the replay. Might have been Nats. Oh, well, Nats would have been the one to do it too. I gotta remember Ascension from last year when he was playing against. เข้าใจเอนโดนะที่ออกมาพยายามจะล่อให้ดอฟฟี่ค่อยๆเดินด้วยแหละ I mean, look at all of this. นั่นโดนสแปมโดนตายก่อน It's a lot more confidence on the side of Team Secret. The duels that they're winning and taking. I think Zipto might need a timeout soon, but not for this round. Just pistols. Oh, Zeus is going to be pressured, going to be tested. Donkey with a couple of taps there. Gets the better of him. This Princess Fury is going to try to slow Zipto down. Styron getting himself one, and that's another. This is ทิปหายแล้ว potentially still on แต่ว่านี่ for Zipto. ไม่ได้เข้า Gonna have to make a very quick pivot over to A. เจอวอลเบรก And then play around at Spike again. I don't know. Look at where Kelly's is moving to now. He's trying to stay up close with his team. แต่ถ้าได้ไซส์ A แบบข้อต่อนี่ก็ได้อยู่นะ ต่อแม่งเยอะเหลือเกินแต่ปืนแต่ปืนไม่ค่อยอำนวยเขาทิ้งด้วยแต่ถ้าบัณฑิตระยะใกล้ก็ไม่แน่นะ เขาปล่อยรีเทคเลย เราไม่รู้นะ ค่อยกินพื้นที่ ดีแวนต้องเดินมาหม่ง It's always the double duelist in there. Like จะได้ so ง่ายๆหน่อย much เขาเดินคู่ดิ เฮ้ยที่ผ่านเดินเหลี่ยมนี้โดนนะเนี่ย that space, break things เขาเดิน open. คู่พร้อมเทสอ่ะดิ ให้เคลลี่เอสเขารออยู่ดิเนี่ยที่กูจะบอกเขารออยู่อ่ะดิ Down early on in the piece, and Kelly S claims his second for the round, making it quite easy. Double digits for เปิด Team ไฟเลี้ยว Secret ผิด now. ไปหน่อย
very much ถ้า homing เลี้ย in ว on ขวา that ก็ win. เข้าไซส์แบบชิวๆ Not แล้ว really too bothered by what Zipto is bringing to the table right now on the attack, as you ดัน say. ดันตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย Not at ไม่เข้า all. หรอกเลี้ยวข As วา long as they like stop the double เขาไม่เห็น duels, เอ็ they กซเร slow ย์ it down somehow. You know, the แบบ vibe's รอลุ้นไง perfect ถ้าเลี้ยว for ขวา Hunter's Fury. I mean, you know, he just sends it down that perfect แปลกจริงสงสัยจะ3 แมป spot จริง towards A main. Just lines up nicely. Does clip Endoist as well. โอ้โหวิววิ่งไปบ้านใครวะเนี่ย PS4 Just คนนี้ feels โจทย์เก่าตอน pretty เทรน rough เจอร์ in Zipto's camp, and there is no timeout yet. Oh, Kilias. โอ้ย A bit of pressure here, but gets a helping hand from Styron, who just claims everything ไ himself. ซรอน Styron looking for a little bit more. He should get a third แล้ว there. ได้ยินเสียงวิ่งหลุดไป Perfect แล้ว timing เรา on the ตัวห back ลัง onto Endoist. Stylon Doffy was able to Yeah, get past Doffy. him. So Sylvan and Styron do both go down still. 2โอเค On A side. ไซรอนแม่ง It's เกินไป opened เนี่ย up. Perhaps another carefree round. ขอไล่ไปก่อนวาง Preemptive Nightfall ไม่ได้ doesn't อะไรเลย catch neither there's Prowler. ไม่ They ได้ think ข่าว they're อะไรเลย safe. จังหวะนี้ ระหว่าง ชิบหายละ ช้าด้วย At least for now to get the plant down, but sooner or later Zeus is going to start to make his way forward. That Ui. fast lane. โอ้ Oh, ชิบหายแล้ว beautiful from โอ้โห Zeus. He เฮ้ย just bamboozled Duffy. He zigged when he should have zagged. ชิบหายแล้วเพื่อน Happens to the best of us. And a way for him to pop up as well. He's แม the ปนี้ one. ดูน่าเบื่อไหม has แต่ his คำว่า turn แม to ปแม่ง step แย่ up. จัด แบบแม่งแย่ Preemptive จัด with บ่น the, ทุกวัน expecting Duffy to ทั้งเล่น slide ทั้ง back ดู in. แต่ถ้าดูก็โอเคนะ แต่เล่นไม่ไหวแบบนี้ Just anotherใจ one of เย็น those แบบนี้นะ Zipto attempts where they, you know, we've seen some teams perform similarly. Onside, I think, particularly. Maybe Duffy. not on this map, but on Sunset, where they would จะ just สุดว่ะ create ที่ a ตัดสิ lot นใจ of ไปเอาตัวนู้นก่อนด้วย distraction with a particular player, namely a Neon, most likely, and then someone slips up from behind. นี่นั่งเชียร์ว่ะ ติปโตสู้ๆอ่ะ More lost round here, and it's kind of obviously it's going to take another. Feeling pretty comfortable about things. So much, yeah, like feel comfortable with. Like, Well, you need almost perfection here for Zipto going forward. almost. I don't know if they could do it with these sticks and stones right now, though. Light shields everywhere. And as a double duelist, too, like, you feel like that's something that you need. You're just always rushing in. Okay, B main. But look at that, sheer wall on the other side. Op now in the hands of Nats. นี่ไงว่าแล้ว 5 on 4. What's Immediately Surf out the gonna gate. That's a good question. I don't know that he's going to get a whole lot going on there through middle, though. At least for the moment, he's taking a bit of space, but Sylvan is watching for it and spots the shoulder. อ้าวซิลแวน Awkward มี couple ให้ of เห็นวะ shots. มีให้ Back เห็ in น the นะ other direction. So I'll eat my words. Just as Sylvan eats Surf's hat, and that's information for Ziptos what this setup is looking like for Team Secret. They're trying to get back out. They haven't managed to escape in time. Doffy ดีจัด does manage to finish off Styron there as well. So it's still maintaining here for Team Secret. A chance if Nats were to hit that รู้ตำ shot. แหน่ง เอ้ยมันยังระแวงหน้าบีเลย Unable to do ยัง so. ระแวงอยู่ เอวะ So back to a 3v2 then. Kelias is the only one between Zipto and the site. Oh, Kelias could Ooh, get two there, timing. almost เชี่ย does. ทามมิ่ง สวยจัด Door's going to be closed on him. He's still potentially going to be able to have a bit of an impact on this round. Just going to use the pit there to deny a bit of space and then turns around immediately. They're going to try to crunch โอ้ into แล้วนัดรีบจัด Doffy's position เรียบ right ร้อย here. ครับ Nats, unfortunately, the มาแต่ manufacturer ไกล of a ครับ headshot. เล็งส So โมกคนละด้านจบแล้วตอนนี้ not really what he wanted. All up here as well from Kelias and trying to work his way out of his own pit. เรียบร้อย Making ไม่ life ไกล a little ไม่ไกล difficult. As Away, Zipto hold away. on for the moment. Again. And extends it by a bit. ยังว่า12 ยังง่ายอยู่ I
I mean, that's one of those things, playing a map like this, Team Secret have prepped up for it. It does come very close, but this round saved by Surf creating a bit of extra space. ตันกันเองด้วยเนี่ย to, off of the neural theft, find a way to pinch into Link and eventually get themselves onto site. It's like very similar to how Zipto would typically play on Ascent, like having Surf to lurk around, trying to create that space, maybe split as well. But I don't know how consistent of a strat this can be, like how reliable it's going to be if you're just trying to work off of this to get rounds. And now you've got space being denied by Team Secret. Have to respect that. Almost as though Team Secret wants to funnel you into a very particular setup on A side. One-way smoke out from Team Secret here as well. คือเวลาได้นานเลยนะวันเวนะ Around that, bit of a change up in position. Sylvan over towards B this time. เขาตั้งใจเปิดรูนี่ไว้ให้ส่งของออกก่อน Hello. แค่โดนแม่งรอดออกมาได้ไง Got some info. Sylvan gonna go looking towards middle here as well. Team Secret seem like they want the info and they're not really getting what they want. โอ้ยากเลยว่ะดูนี้มีทั้งเชียร์มีทั้งไฟซ้นข่าว ไม่คือปิดตายอ่ะเอาไง ไม่ให้เข้าอ่ะ มันเข้า B แทน Guys are up towards middle. โยกดิ So warning signs all around. Sylvan up the next one up to the test. Toffee โอ้ pushed โห away น้อย for เบร a ก moment. ได้อีก 35 seconds left on the clock. ไล่กดดันทุ Leaving ก this ทาง in เล the ยว่ะ last second. They're gonna have to go through a dark cover. They want to hit this site และ now. ของเราก็จะหมดแล้ว Nice and close and เหลือแค่ personal. I ฮอน think Sylvan might have even กับ spotted ลี a เล gun โบ barrel there. Zeus, not quite good for the opener here, but it's onto Sylvan, who finds himself a beautiful 3K, very nearly the fourth. Bit of chip damage into Alert. If it was a headshot, he might have been able ไอ้เหี้ย to ซิลแวน convert one more, but he has done enough to give the winnable position over to Team ตอน Secret แรกแบบ now. ชนะแล้วอ่ะเมื่อกี้ Masses, โด even นลั่น though ตีอีก Investor still ว้า got โดน him. ไล่ Get Team Secret up to map point. So Kennedy down แล้ว to สโมกจะหมด just the pistol, the classic here to see if he can ไปเคนเนดี้ do anything with it. Pulls out the primary, but no chance to use it. Styron with the headshot and Alert falling at the hands of Nat. It is Team Secret that will go to 12. แม่งรอบคอบไปเหี้ยจังหวะสุดท้าย And possibly the 13th. ตินแวนมันเอาให้ depending ดิ on how the next เอ round อเหี้ย goes. 3 คิวยิซิแมนสำคัญจัด Just wants ได้ to แล้ว try อ่ะ to get ahead เพราะว่า of เรา things, กดดัน but ดีจากหน้าบีก็พลาดเมื่อกี้ not ใช่ได้ quite ดีพลาด able. แล้วเมื่อกี้ So เรา much รวบสองฝั่ง space, ด้วย so much อันนี้สุดวิสัยวะซีแวร์แม่งเวอร์ being denied away because of Team Secret and their utility. It stalls it down. Whoa. There's so much ไม่เกี่ยวอะไร pressure. เลย And Zipto, they do this quite a bit. They did it in the finals against Sharper as well, where it's Alert to try to create a distraction with the From the Shadows. He, in that moment, found a bit of info catching Zeus as well, but it's still not enough, you know? The entire strat relies on them just being able to get into sight, and it always costs them so much. Very nice across the board performance today from Team Secret, at least here on Summit. Map's not yet done, but it's getting very close. Yeah, right. Very same setup as well now. This time โอ้ we've got แต่เอลิง extra นี่แม่งแบบ cover with Kelly S playing เฮ้ย inside of his เฮ้ยแต่เรียกของเร็วนะ Oh, that's probably not how that's supposed to go. Endo is a little bit of อ a อกมา mishap อย่างนี้เลย there. A sleep at the wheel. Doffy also falling to Styron's Hunter's Fury. เนี่ยอัน With ดี that, you จัด might think เอ this อ map อันนี้ is ช็อก looking จริง pretty ทะลุ over for ทะลุ Zipto. พิ They ษตัว have เอ to งด้วยนะ recover a 3-on-5. คือโคตรของ No โคตรเสีย space to เปรียบ deal อะ with. They've got to Yang, try yang, and ติดใจมันติดใจ Yes. ดูดิ He's gonna try เฮ้ย again. เฮ้ย He's got the madman. โอ้โหมันฮิวไปอีกหนึ่ง Man's been hitting the gym as well. He's pretty yoked. He's just so good. Snake แล้ว by มีเชี place ยร์อี in กหนึ่ง front จั of งหวะ him. And now the whole team looking to crunch down แล้ว in ดูมุม towards แนท B-Link. No chance, no entry ได้ for อีกหนึ่งจบ Zipto. เลย Missed shot from Nats. เอ้ยGoing to be put under a bit of pressure here. He just wants to survive as long as he possibly can. You'll want to see the double swing come through. Too many options. อ้าว ไม่รู้จะยิงใครดี Oh, unfortunate for ส Nats. องมีลุ้นเลย It's going to be the site taken for a moment. Overdrive. It's Has a Zeus lot. out a little in advance of his teammates, so no trade to Only come relying. through there. But Sylvan still trying to recover it. He can't. เกือบ That นะ said, โอเค Styron แค่เกือบ อาจจะต้อง3แมปป่ะคู่นี้ กดเลยครับ เข้าน้ำก่อน Match found.
เฮ้ยนิดเดียวWelcome to the Max Bot shooting range. Your targets will be familiar. Fight. Go, go, go. Go, go, go. Adios. Go away. Oh. Gotta go. Raise there. Go, go, go. Had another vision. I'm out of here. Ultimate orb spawning. Watch out. I'm out of here. Butchered. Reload. I'm out of here. Rampage. New stage. Go, go, go. I'm out of here. Goes down. Reloading. Reloading. Go, go, go. Back off. Don't resist. Results. Take this. This way. Go, go. Go, go, go. Stand aside. ไอรอน Be at peace. I'm out of here. Go, go, go. Go, go, go. Stage intact. สไตล์ร้อน Go, go, go. Stage 3. Gotta go. Not ready yet. Gotta go. No distraction. Here we go. I'm out of here. You fought well. I'm out of here. โอ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ I'm out of here. Charge your Disappoint me. My ult ready. Sage is on a rampage. Go away. What? Four down. Touching neon. Gotta go. 10 seconds until stage change. I'm out of here. Final stage. Gotta go. เออ 15 kills to go. Taken out. Gotta go. 10 kills remain. Gotta go.
yet. What now? Dark good. ไหวปะวะพี่ Had เอ๋ a ย dip halfway through stage 2 earlier on, and I think it's because he is a rookie and he's kind of finding his confidence and finding himself. I mean, he's just a very up and down player for me, but his Neon in particular is fantastic. I think simplifying him on that role, he's been able to do well for himself. And him, Kelly S, a lot of these players are used to playing against these Thai teams as well. Let's not forget that Challengers SEA, even though it was the Thai teams that found their way to the top, if you go back to groups across multiple stages, there's plenty of Filipino talent in there. There's plenty of full Filipino teams that are used to kind of playing against these teams and they understand their style as well. So Zeus not having any issues playing against them here, probably quite familiar with a lot of these players himself, and he's done very well in that opening map, but he's been backed up well by the rest of the team, whereas Doffy on the other side of things was the standout. We talked about the double duelist pairing, but actually that was mostly a Surf and Doffy show, I think, that first map, to be honest, for Zipto. I think the rest of the boys still getting themselves comfortable, as we've seen a lot of the rookie teams kind of struggle with in the first map at least. Which is gonna be tough if they are not getting comfortable fast, because Sunset is not a map that they're gonna be comfortable with here in Pacific. Yeah, I mean, that's very, very true. We keep seeing the Challengers teams. They're loving this Sunset, and the big reason is because there's no data on it. They've had enough time to prep it, get it ready. They can bring it into Pacific without having shown it before, and that really offsets the prep advantage that, you know, the Tier 1 teams could have by being able to scout out some of the more played maps. But, like we say, it's not been working for these teams, so we'll have to see if Zipto, what they have cooked up. I'm going to guess it's going to be double duelist. Yeah, right? I don't think it's going to be anything too crazy. For Secret, we saw them absolutely dominate KRX with a perfect game plan on this map, but it was a very tailored game for KRX playing the double duelist, triple duelist rather, specifically. So I think it's going to be interesting to see if Secret sticks with this comp. There wasn't anything wrong with it. We could see them kind of swap away from things or tune things a little bit, and we'll see what Zipto come up with, but I don't think it's going to be anything too crazy. I think it's going to be double duelists of some variety. The only question will really be what kind of direction they're going to go with that, because Endoist and Doffy are reasonably flexible with their agent pool as well. They can kind of play a lot of different stuff. Do you think a double duelist will be a better match than triple duelist? I mean, in theory, yes. Should be a little bit more There's one less duelist. Yeah, I mean, I think the thing is, I think Secret dealt with the double duelist aggression really well. I think part of why they changed comp was to be able to deal with it when the side swapped there, so we'll have to see also what Secret have cooked up. Yeah, definitely. And, you know, this is Zipto's first time here on the Pacific stage, except for Surf. So let's see what their coach had to say. I'm very curious as we go into Sunset for map 2. Standing here with Zipto's coach ASI now. Coach, how satisfied are you with how you guys performed on Summit? เรารู้สึกไงกับการเล่นของเราในแมปแรงบ้างผมรู้สึกว่า เชี่ย เราเล่น ล่ามว่ะ กลัวกันไปเองครับเล่นให้กดดันไปเองก็เลยทำให้เราเล่นออกมาได้ไม่ดี I think we pressured ourselves a lot for this map. That's why the result is not as par as what we thought. เชี่ยไอ้ล่าม So we think we'll do better next map. Okay, so with that in mind, Spin said composure is what Team Secret needs to win this one out. What about you? เขาบอกว่าโค้ชฝั่ง CK บอกว่าสำหรับ CK เนี่ยเขาต้องใจเย็นมากกว่านี้เพื่อชนะเกมนี้สำหรับเราขาดอะไรไปที่จะชนะเกมนี้สำหรับผมแล้วครับก็ขาดความใจเย็นครับแค่เราเล่นเป็นตัวเองให้ได้ไม่กลัวก็ชนะแล้วครับ I think we need composure as well. We need to be ourselves. If we are calm, we can win this map. Okay, thank you so much. Thank you. And good luck. Little shout out there to the Iglam. translator, J Jazz, Peanut Butter, the co-streamer from Talon now. What? A translator for Zipto 555. Oh, for Steve, ha, ha, man. ha. ASI though, he said they need to stay calm. Honestly though, he looks a little nervous himself. He is also new to the Pacific stage. Yeah, absolutely. For Zipto, though, they will be starting out on the attacking side of Sunset. It is a double duelist variety. Shout out to Doffy on the Yoru. When this agent was broken, he was very, very good at it. So I want to see him employing it in this current meta. It is a comfort zone territory for him. Another change for Team Secret. They're mixing it up, bringing in the Cypher and the Chamber. They're clearly prioritizing stopping Util and the ability to take fights into this aggressive Thai team. This is going to be very exciting. I do expect, you know what?
I think this is going to be the first challengers team to show something good on Sunset. That's at least what my hopes and dreams are as we send it back to our casters. Quack. เพื่อนทีมไงน้องป๊อกไปแล้ว เฮ้ย2 เซนเลยว่ะเพื่อนไซเฟอร์ชัมเบอร์ว่ะทีมซีเคร็ต แชมเบอร์เดี๋ยวนี้มันเอามาเฟกเป็นปีของอะ Victoria, Pilsky, Morgan, big time Val on the desk. I remember. It's not hard. Anyway, we've got more important things to talk about here. Let's see Team Secret up against Zipto. Will this be the 2-0 that Team Secret are looking for? Or can Zipto manage to find a way ได้รับก่อนด้วยอ่ะดี They did, at the very least, grab both the pistols in that opening map. So they should be feeling pretty good going into this pistol as well. Yeah. But winning both pistols, losing a map 13-8. It's not a great track. Sunset Always something, right? You think you could get pistols, and that should be a lot, but you know, it's always composure in between rounds. And I feel like Team Secret, they love to go up against teams like these. Teams that always run the one same track composition. Having their own setup outside of A main. ได้อยู่ Be in for a pinch. He is. So, unfortunately, ไม่ได้กลับ for Doppy, that's not worked out. Kelly has also have to rendezvous his way back out to the relative safety. Still another fight headed in his direction. Surf and Nat's going back and forth. Kennedy's there, now Zeus as well. It's just โอ้โหหลังมาเลยจับ on that kill feed at the moment as we just continue to see brawl after brawl ensuing. Sylvan and ใช่ Styron งั้นได้2แล้ว trying to กลายเป็นเสียเปรียบเลย alert. He has to retrieve that spike, and that is going to be spotted out in a second by this dart. You'd think Styron getting the info, and Sylvan getting it. แล้วมันยิงรีคอนพอดีหันกัน Themselves their first pistol of this series. That's always going to make a sound. But yeah, I mean, this is what I'm talking about. Team Secret, like, when they played against KRX and that triple duelist, that was the last time they played Sunset 2, by the way. They are just so prepared because they know exactly how their opponents are going to operate. And for this one, while they don't know exactly, you know, what Zipto are going to try and do, they have a pretty good inkling. You know it's going to be a double duelist. So, like, this composition, this setup with Kelly in certain positions, like, and that one he was up on market, เหมือนน่าจะกดดัน it's เลย just เพื่อน multiple layers for them เว to ทีใหญ่ have everything go เมื่อกี้เขาก็บอกว่าเพชเชอร์อะไรต่างๆ เหมือนเล่นได้ไม่เต็มที่อ่ะ and กด everything ดัน all ตัวเอง locked อยู่ down. If ซิปโต Zipto does try to exploit a little gap, what they think is a gap, there's going to be a player. There's going to be a ที่ trip. แมป2มันน่าจะแบบว่า Everything slowed down. ตายหน่อยตายความกดดันหน่อย Not really much here for Hey, Zipto. Surf. Although Surf's picked up a double, that is something. Zeus will try and chase him down, no doubt will eventually catch up. Oh my Lord. god! Okay. Oh! No way! Hold on a minute. Nats, you gotta be careful here, buddy. Locks it in. Team Secret. ได้อยู่ 2-0 lead. นะเมื่อกี้กด3มานวมขึ้น2อันแล้วอ่ะพร้อมชกอ่ะ Yeah, it's not much to talk off except for อย่า Surf, นะ but ไอ้เซิร์ฟบอกพร้อมชกนะ ใกล้ได้อันตีแล้ว great นะ setup that Team Secret had, but if we ควั had ก like น a วมขึ้นมา little ทีช็อก Cam on Frost in the crowd, he's like getting very excited whenever Surf does something good. He was immediately hand gesturing over to Cruz, talking about how well like something could have been ยิงโคตรเร็ว played around. That was ยิงเร็ว ยิง จริ อย่าง กับ P5 pretty neat round, but what you want to see now ใช่ has เซิร์ฟ to อ่ะ be, you pick this Euro for a reason. ก็แจ้งเกิด Zipto เพราะ needs M-Lab to be able to ลง work the map around it, but they're getting pinched ไม่ in. รู้ไม่ Oh, Sylvan's on for ไม่ 4 ได้ติดตาม here. เลย He นะ doesn't quite แล้วมันมาเอาไว้ believe that. 3 นี่ไงมันเอาไป3อีกแล้วพี่เกาหลี It was always going to be tough, but what the hell? Looking at the 3K tonight, apparently Sylvan. ชาร์จกลาง Start to this round for Team Secret. 3 on 2. แม่งไม่ให้ซิปโตตั้งเกมเลยว่ะ To spot Surf as well. Just by a bit, but if not for anything, it's always just going to be extra pressure against Zipto, who feel like their only option is to walk in towards A now, but Zeus is close by. Can always delay with a relay bolts or fast lane. And Zeus, man, has been performing quite well today. Can expect him to do a little bit more further up as well. A bit of footsteps by Styron just to force Zipto to think about the drop. And in that time, Nats creeps on up. ได้สไตรอนวิ่งไปบีเลย Right into that crosshair. He's going to lose his life early on in the piece. ได้เล่นครับ That's going to bring this round
into a bit of a questionable position. Nats luckily able to deal with one and Zeus the other. So Team Secret do convert on their bonus. Zipto in a bit of an awkward spot now. I mean, they have to, I guess, understand what it was like to be on the receiving end of that, because that's what they did to Team Secret on Summit. Yeah. Like, is this the trend now? Like, the Challenger Thieves coming in, they think they can surprise their opponents on Sunset, but then they just get absolutely wrecked themselves. What a play! I mean, you have Recon and everything, sure, but Sylvan just TPs in, has Bulldog, gets so much done. All right. It's early days, let's not get too far ahead of ourselves. This is just a 3-0 lead, but right now, Zipto with their backs against the wall. Let's hear from them as they try to put this round together. ได้หน่อยเว้ยมาให้กูมาให้เชื่อค่อนข้างเชื่อเขามันได้หน้าเอมันได้หน้าเอตัวอะไรได้หน้าเอรู้ป่ะทิ้งกูทิ้งกูเคลียร์มุม คิดว่านีออนได้หน้าเอเอา เฮ้ย แทบ ฮะ ข้ามมันกูจะบอกแล้วข้ามมันอันนั้นรอสว่าโดนเคลียร์กลางอ่ะไม่แทบใกล้นะเว้ยไม่แทบใกล้รอเรามี2 ตัวนี่อ่ะเอาไปตัวละเม็ด อยากจะยิงมาก อยากจะฟาร์มมาก เฮ้ยลองมาเก็ตเดี๋ยวกวางเก็บปืนกับนีออนน่าไปมาเก็ตรอไม่ได้รอใคร Marking the smoke, they've heard the sprint. ๆอุ้ยดอฟฟี่ Still, what is โอ้ลิง Dolphy ครับ doing in this round? เอาไปตัวละเม็ด 3 straight headshots with the Sheriff. จะยิงโคตรโหดตอนนี้ มีคน มาเสริมมาครับ Find a way to put this round together. Surf has seen the back of Sylvan, so he knows he's got a bit of room to try and push up behind these two. Always seems to be Styron and Sylvan in the retake, but they have a clicking clock even behind them. ไปเลยครับ แล้วมีถอยเลยครับ It's Surf with the headshot onto มันจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ Has got that smoke at least on the spike, but really, what can you แต่ expect ดอฟฟี่ here? มันลั่นนะดิ Will not be fooled by the clone, but he's just not able to find any kills, and now time is ticked away มั from น him. ก็มันเบื่อว่าไอ้เมื่อกี้ก็ตัวจริงป่าวะ For a fight, and he's just not getting one. Dolphy finally taken down after his reign of terror, trying desperately to draw out the peak from alert, and he will get a 3K at the back end, but cannot win the round. สิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง That was yours. No kidding. Okay. Jordan, you're gonna have to enunciate your words. Clicking talk? Yeah. Ticking clock? I Oh, mean, man, there was certainly a lot of hidden worse cow. things I could have said there by accident. Yeah, there really could have been. I'm really trying hard. ผมจัด Oh my gosh. But Oh. no, yeah. โอ้ ยิงโคตรเดือดอะ Not โซ sure วา what it กำลัง was, นั่ง but ทำเลย Toffee was just able to waltz in and get all those shots. ไปมากเพื่อน ไอ้สไตล์รอนมันนั่งทำอะไรอยู่ Build เมื่ up อกี้ off of that. But it's still that same, you know, one track, all 5 down into B main. There's an op here ปัด now. คิดถึงแล้วตอนนี้ บัตรคิดถึง น่าจะบล็อกไปแล้วนะกูว่า โอ้ Kelly's will Dude, when take did the the box opening king shot, run and that paranoia is going to get filtered through as well. This is going to be a tough entry for Zipto. Multiple members there. Cage has gone up as well. บ They ล็อก can ไม่ win. ใครอะ Zipto do get one Ah, off the back of that showstopper. Bố Ender chặt. was somehow able to survive for a moment until he โอ้ runs เทรด into Kelly เทรดมัน S. จัด It is 3 on 2. โอ้ Once เคลลี่เอส again, แม่ง Team หิ้วไป Secret สอง have อะดิ the advantage, but Zipto have the sight. Can they do off of it though? Alert still has his flash, so that can maybe permit him to hold a little bit more, but it's the positions, the timing. Even if he has his smoke, like it's gonna cost him a bit of time just to be able to set that up. Patience of virtue right now for Team Secret. Dart forward, spots out alert. Chip He's high, in a real huh? spot Okay, of bother okay, right okay. now, but Kennedy helps out. ในฟอร์เลยค At รับ the end of Nats, Styron, เรียบร้อย Kelly ได้ นี่ S, อ่ะ and เจอ somehow they're Kennedy not putting this round together. Team นี่ Secret, อ่ะ it should have been so easy. สองคนก็ It พอ wasn't, and Zipto โอ will เค claim their second. Once again, not too ส shabby. บายดีอยู่นะเมื่อ And กี้ like that สบายพอดี thing เออ again, โมงได้พอดี composure, จบเลย just being able to cool things โอ้ off. เกือบได้ They สอง have their own little set play. Omen TP into the corner does a bit more damage. Kelly is always a threat still, playing in and around the smoke. But one of the other things, Kennedy, a rookie in his own Okay. right, he was one of the most แม่งแบบว่า clutch players โดนติแล้วให้หูบอด along Kennedy Splatoon didn't as do that. well. หูดับหูดับ So being able to เครียดเลยครับ provide value for the team certainly helps out. But now Kelly S, Tour de Force, he's pushing into B main. แชมเบอร์ไม่งต้องเจอโยรูนี่แหละจริง ตัวปลอมอันติแฟดอะไรโอ้โห Just to hold the angle for the time being. Cam doesn't see anything else towards middle too.
แค่ always เฟด wondered ก็ if ไม่ he รอด went แล้ว to safety, which is exactly what he'll do. แค่เฟดก็ยากอะ เล่นแชมเบอร์เกียร์เฟดสุดละ To have Zipto โค้งสำคัญโดนไล่ตลอด a little bit of a look at this round. Moving their way back over to that A site now. Potentially, yeah. They do have this trip. แม่งนิ่งว่ะ Lets them know that no one's really tried to set up a flank yet. มันนิ่งจัด Could allow them to โอ้ spend แกมเบิลเอแล้วว่ะ relative haunts and everything to clear out a มัน bit เป็น more. มันเอาสไนไปขู่บีอะ Want to watch out for หายละ ผ่านแล้วนะใครกดแบบพร้อม แม่งซื้อ A เลยอ่ะ เออ Don't mind the intention to play this incredibly ก่อน slow จะ and ต้องใส่ steady. หน้ากากว่ะความ ทำไม ชัว วะ ร์โดนรู้ไง Zeus on his way forward. Oh. Has that overdrive Oh. and hasn't got much with it. This will be awkward now for Team Secret. นี่ไง Doffy ใส่แล้ว is going to pop that เจ dimension อ on ไซ Dreams ส์ and สอง start ครับ to hunt for ยังไง all of those defenders on Oi. the A side. Spots a couple out. Kelly S สอ still ง able to get in with one. โอ้ There's still frags here for Team Secret. The ชิบ info หาย does แล้ว not เจอคา matter ยก่อน if Team Secret โอ้ are โห hitting at their shots. And so อันนี้ Zipto ดีก are ว่าพลาด not นะ able to break down the ถ้าแบบ door กดดัน there, ขนาดนี้ even ต้อง despite ต้องปลดแต่แรก the ว่ะ opening pick onto ถ้า Zeus. ตอนเวลา ถ้าคิดจะใช้อันเตีย Just not having ใช่ต้องใช้แต่แรกก็ that anticipation. ตัดสินใจช้ากาคอนแทคคิดว่าเขาไม่ได้แพ็คมั้ง Thatเข้า tour ใจ de ได้ force แหละ as well. They wanted to avoid it up over by B, so by nature of that, ending up on A, but the rotations and everyone's already set up. And of course, you gotta watch out for the bandits as well. Styron getting 2 is a bit of value too. Okay. Thrifty right back, and now you gotta think about Team Secret and how they can continue to build off of this. The money not great for Zipto. Just even in terms of the macro as well, there's like really not that much trips hindering them. They're looking for duels again, but this time around, no. Yeah, I mean, it seems like a bold fight to take going up against that one way. Siren out into middle. Oi. Nice spray เจาะกลาง transfer. โอ้โห Both ส Surf ไป and รอน Alert down. Zeus looking for this final kill onto Doffy. It won't go the way of Sylvan either. Nats in the ส end วย has to finish it off. The scraps being เฮ้ picked up. ย ไอ้ นั่น นี่ เป็นไร ไอ้ อ่ะ นี่ไอ้นี่อาการมันเยอะว่ะ ไอ้เหี้ยมันเรียนแบบไอ้นี่มาเปล่าพี่ใหญ่มอน Bit เย็ of ด a เปล่า celebration, but yeah, I พี่ใหญ่ mean, บอลเย็ด เหรอ you spoke of it. It's In- always just so far at least. ไอ้เหี้ย what ท่าค we've ล้ายๆกันเลย seen ดู on เป็นไง Sunset. เหมือน พี่ใหญ่ อาการ มอน ไม่ เย็ด ออกอ่ะ Or Doffy ไอ้เหี้ยเรียนแบบ sometimes มอนเย็ด just ปะ being เนี่ย able to do a bit of damage, but a lot of these ใหญ่วันก่อนไอ้มอนนั่ง fights ซึมไปแล้ว also linear. ซึม It's ดิ a lot รอ of อะไร peaks โดน and- All right. นั่นดิ It's just not quite enough to น่าจะยากแล้วครับ เอนโดไม่มาวันนี้ปกติ2 คนมันยิงกันถล่มทลายเลยไงโดไม่มา แต่เข้าใจได้แหละว่าขึ้นเวทีใหญ่อะ ผมเกมครับผมลงเกมทาง Sure. But either way, they are strapped into those seats on the stage, and they need to be able to find some way to find that second win, perhaps from the timeout. But Kelly S still has that เติบ op. กลางเลยว่ะ Now it's a mid จริงๆเข็ด Sylvan again. เก่าจังวะ Just a 1-for-1 this ไอ้ time. ซินแวร์เดียว ต้องระวังวันนี้เขาทำเขาเล่นบ่อยอ่ะ เอาดิ แล้วเราจะเดินเกมเหมือนเดิมด้วย Apart, Kelly อ้าว S สะบัดหน้าไง doesn't get out in มันหลุด time. ดิ And โอ้ Nats trying to โดน fight ไปดิ for it. Aye. He's just อยาก still จะสู้ leading. มาก Where's อยาก that จะ round สู้ gone? เออ Team Secret had a setup. They, to be honest, didn't have a แต่ก็ต้อง bad ระวังอยู่ setup ดีอะ for ตรง what กลาง Zipto was doing, but ต้องระวังตรงท้ายให้ Zipto ดีกว่า kind นี้ of just won the brawl. And that's what Zipto's good at. Oh, I can't believe that that's the round that they win too. Little trades. Alert even spent from the shadows. Gets behind, and it's in all these little trades and exchanges that Endo Ziptoตื่น are comfortably หรือให้ Endo ได้แบบ able ได้ยิง to ได้ go for ยืด these เส้นยืด duels สาย where หน่อย they know they can win the ได้ fight. ความมั่นใจหน่อยอะ มันต้องมี So this is ช็อ the ต other แบบ funny thing ได้ where ยิ we ง have อ่ะ a little story between the two teams. You know, they're incredibly young rosters. Zipto is starting out just fresh from this year, previously 555.
But you could say the same thing about Team Secret. They were put together for this stage. They didn't have that much time to prep. But then, you know, even with some of these players coming up from the Tier 2 scene themselves, Styra, Nats, Zeus himself even Kalias a little bit. They still, like, it's not a big enough excuse. Like, they're just doing so well right now. The judge to deny a bit of info. ตั้งใจข่มขู่ด้วยว่ะ Still just flipping through pages in the strat book, trying to come up with something creative. There is a gap now with Kalias being the only one to bounce his off angle A site, but it's going to take Kennedy and maybe alert the whole team to try to fish that out. They haven't done that yet. โอ้เขาฉลาดนะเนี่ยเมื่อกี้เขาเปิดตรงนี้เสร็จอันนี้แอบอยู่เนาะแล้วเอา ไดมอนด์รับจ็อบเสริ แต่ ม ว่าเช็คการเช็คบีแล้วรู้นี่เขาโยกไปเอนี่ไปเติมดูดิต้องมาดูแชมเบอร์ก่อน ผมเลิกลักไปหมด โดนไปหมดตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า แล้วเมื่อกี้มันอันตีอยู่ไม่ใช่เหรอ So Styron gets away with one, does eventually get traded back on down. Either way, this round. แล้วเขาอยู่ A3 The showstopper does well on Tanat. อ้าวเราได้ไง จังหวะคุกคิก Zipto have the B side. จังหวะคุกคิกไง จังหวะแบบ Might be งง looking to save it now, the 1v3. เมื่อกี้ไอ้สุดเจอ3เป้าเหวอเลยมึงจะเอาไง เลื ดี อก วะ ไม่ถูก Undersphere was right there. Oh, okay, and Zipdor now on for the chase and the hunt. Low HP though. Oh, endorsed. Being picked up there, Kelly S. Not too shabby from him so far with this up in this round. Okay, sir. เฮ้ย It's a lot of guns to be เอา giving ยากเว้ย away. ออปเปอเรเตอร์นะ We're both scratching our heads. There was a Hunter's Fury เห็นได้ไงวะน่ะ alert somehow must have missed it. You know, had his own plans as well. I mean, he's gonna be the main caller of Zipto. Sometimes maybe Endois and the rest of the team, they'll. It's. I don't like the comparison because I feel like it's kind of overdone, but it is a bit more of that like Paper X-esque. Everyone. ชิบหายเกิดอะไรขึ้นวะ วินนี้ No, like. Well, actually, no, I can't say that. ไม่ได้ because เช็ค Paper X เฉย do วะ have some strats, but Zipto, it's very free flow, and they're just trying to do what they can sometimes in some of these rounds. But you can เดี๋ยว tell รอ 5-5 แบบว่า if นำ they เย get อะ met ๆมา with แน่ roadblocks, they don't really know what to do. They try to pivot around, ได้วิน to นี้ try ก็ to มาแล้ว fish for information, ใช่เหรอ unless เอ they อได้วินนี้ก็มาแล้ว have something strong. In that one, they just want to avoid มีหน้ากากมาด้วย มีแจกกล้วยด้วย find an angle through market, but น่าจะได้อยู่วันนี้มีหน้า พร้อ ป ม กห แจ น้าก กากพ พ ร้ ร้ อ อ ม มแจกกล้วย now it's just dimensional drift. Toffee clears วิ่ง outside. เคลียร์นี่ก่อน โอ้ยเคลียร์บีเคลียร์โบบ้า He slips past the boom bot. Yeah, he does. อะไรมั่วมั่ว คนชั่ว His way เนี่ย in. คนชั่ว แม่งจะทำชั่วดิไอ้หมอนี่ Will finish him off. Team Secret. I mean, this looks like a very awkward retake for them. They just really don't have a lot of space at the moment, and I don't even know if they're going to go for นี่ it. ถ้า Silver เป็นตัวจริงสักรอบได้ไหมแบบ happy to stick around here with this sheriff. Lao It's not gonna be a hàng-hàng big này. loss. If he goes down, see if he can maybe find a kill or two, but the rest of the Safe teamเลย Secret ว่ะ just happy to save. Yeah, why not? Safe You stillเลย have the op. ไปเล่นลาวหน้าดี It's ก a ว่า quick round. It's a good hit. Jake Crash, your ult. Not to mention the forward tripwire that Surf sets in. Sylvan happy to just sack his life. A bit of damage done That's a anyway. collab. Okay. มา ดีนะ ยัง ปืนเนนโด วิน แบบ นี้ ว่า น่าจะยัง Nothing ventured, nothing gained. มัน Team ซอ Secret ฟต์ๆหน่อยวิน will นี้เซฟ gun through the มัน next เซฟ round อะดิ at ฮะ least. มันเซฟไง What's weird is ต้อง all จังหวะ things แบบสง considered, คราม it's ข่าวแล้ว still ตาย a หมดเลย very even match right now. You feel like sometimes in these rounds it doesn't look like Zipto's walking away with much, but the scoreline's still 5-5. Yeah, I think it's just the nature of the อะไรอ่ะ อะไรอีกันเมื่อกี้ what what
It's B or A main, and they are very good at holding that. If there are no trades, โต้เยอะเหมือนกันนะ no เนี่ย specific plans to try to flush back in from Zipto around these spots, it could be tough. What we don't want to see though is another like big mid skirmish where Zipto is just so good at taking those fights. So it's gonna be Kelly S. And towards โอ้ B วันนี้ main. ที่เกาหลี to kick คน things off. คนคงเยอะว่ะที่ตึกแข่งอ่ะทีมไทยแข่ง Let's see how this one ends up panning on out. It's actually a couple of the Team Secret players pushing their way forward. Nat's there as well. That's scary, risky. ไงหมอนี่ โอ้มันเก่า Not จัง working วะ out on either side, but Kelly S gets the second opportunity โอ้ onto มัน Doffy. ไปได้มันไม่ได้อีกเหลี่ยมเลย Of course it's Kelly S. I mean he's the one. แกงลูกหลาน with เคนนี่เอสเป็นในตัวนี้ loose screw. Yeah. He had ได้ the ดอก thing in ฟรี front of ด้วย his volley from before. ไปละ Anyway. แคมเบอร์นี่ ขอ เป็ บ น คุ ตั ณ ว สำหรับ follow ใหม่นะครับเมื่อ Once กี้เมื่อสัก again, ครู่ครับขอบ Zipto คุณ น่า นะ will ครับ have ใช่ an ไหม option as they rotate back around and Surf ฝาก is the กด one ไล as ค์ an กด insert, but กดแชร์กดไป not gonna venture ช่อง a คลิก peek. ด้วยนะฝากติดตามช่องคลิกด้วยนะครับ So a bit of presence made known by Zeus now. โทษที But again, like even if you push up against him, there's gonna be that relay กดปิด bolt. ปุ่ม So as Zipto, this is very ใช้อะไรวะ ใช้ tentative, แคปล็อกห very รือเปล่า difficult for เปล่า them to ใช้ try to create delete แล้วเมื่อ any กี้กูตั้ง form of กูไปกด space, โดน any เพจอัพ form of ไม่ได้โดน advantage, ตัว delete especially now that Doffy's gone. ที่ไม่ใช้ปุ่มไหมเนี่ยปุ่มข้างเมาส์อ่ะ Boombot ไม่ doesn't ถนัดอะ clear. If you peek กลัว into เดี๋ยว its ตอน elbow, เล่นเกมไงที่เก็บมาปลด just banking on it. So แคปล็อกนี่คือ the best see what the knife will แคปล็อก happen. กูใช้แคปล็อกกูใช้ตอนเล่นเกมด้วยดิมันมีกฎ The อะบางทีอะ answer. But Zeus is going to try to push forward and put a bit of pressure on this hit for Zipto before it even really begins, and that has actually sent them โอเวอร์โรเทตมาเลยวันหนึ่ง back สี่ค over น the direction of the B site. ไม่ทันนะ 10 seconds though. ไม่นะ ยังไม่โดนแท็บ ต้อง ด้ว ไม่ ย They're going to have to make it a very clean Don't entry here. They cannot ต้องไม่ afford โด to น be เลย losing เลยอะ anybody. โอ้ The ย Kelly S shot through onto เฮ้ย alert. ทันว่ะ Hey, Tan. Just about going to get that plant down in time. Ui, That should be podi, finished off here. podi. Zeus Ui, might ui. drop as well. He does find the trade onto Enduist. Kelly Không S lên is vậy. still a bit of a factor at the back of the side here, but now Surf and Kennedy have a real Không lên. job to do to try to hold on to this one together. สวย นี่เล่นโคตร A เดี่ยวนะ duo. Haven't been pressured too much just yet by Wow, Team bao Secret xiệp chặt. though. Siren falling as well. It's down to now Sylvan and Kelly S. But And a Kennedy- 1v2 is Kennedy very คิดว่าเมื่อกี้กล้องเพื่อน losable here กล้องมัน against เหรอ Surf, who's tucked หันไปดู himself กล้อง into an unorthodox position. He's got the info coming through as well from that cam time working in the favor of Zipto, but not gonna matter. As Surf เครื่องมาล็อกส peeks โมก straight into the headshot from Sylvan. And Team Secret will go to 6. That was touch and go for a moment though. Yeah, it definitely feels like it, but the team play from Team ลูกหลาน Secret เคน is นี่เอ็ด still อะ immaculate. And ดู you ดิ can ดู tell, ช็อต like, เนี่ย as soon as those rotations come in, มันเล่น from แต่ส Team ไนด์เหมือนกันนะ Secret, เคลลี่เอ like, สเนี่ย they are reading ตอนนี้ก็ยังไม่เท่า Zipto เจมส์กิน perfectly. They know exactly what they're trying to do. With the fake nightfall, there's no commitment off of it. They start to hear footsteps perhaps as well. It's quite transparent. จริงๆไอ้ But ถูก we'll ถ้า see เมื่อ now. กี้เซิร์ฟแบบเดินไปอ้อมขวา Zipto can go into something explosive. Enduist with a showstopper, perhaps. เอ้าไม่ได้วาร์ป This from Zeus, though. โอ้ Again, Duffy just โดนจับ doesn't get ต to าย play. Yeah, that's really rough for Zipto. ไม่เป็นไรเรามี Trying โช to ว์ take ส a ต็อป 4 on เปอร์อยู่ 5 into the final round of the half. รู้สึกว่าจะไม่พอว่ะ5 วิน Bit more of a retake setup Oh. towards ห้า B ห้า side as ห้าห้า well. น้อยไปนะกูว่า 5 ได้6เนี่ยได้เล่น Ooh, did the drone see แต่ something ว่าเขา in ส the อง eye? เซนไหมเขาก็อาจจะเดินเกมช้าๆต้องดูว่าเราจะโดนแบบ Enough of โดนพวกเกมคอนแทคป่ะ information as to, yeah, เฮ้ยแม่งดัน he's alone. Team Secret Alert could try. want a mid crunch. That's โอ้ walking มันดัน into ก a ลาง Lord's ว่ะ crosshair right here, but beats him to the punch, and Styron does the exact same thing ได้ to 5 Surf. ได้5ว่ะ So now it's Good all about lord. this attempted entry into the B site. Sylvan is going to be there to cause a little bit of a headache on the cross. He doesn't ultimately swing. Nats Okay. is going to go down. That's ค่อยๆไปทีละตัว another kill for ค่อย Enduist, but site สองนะ is where things really need to วัน pop นี้เรา up ทำ here. ได้ And ดีนะ Sylvan once again has the double when it's required. ไม่ไหว Team Secret 7 to 5, the Come on, lead Evo. again at the half. บายบาย เหนื่อยไม่ได้พกเหนื่อย Again, Không hụt thằng này. scoreline feels a bit close, but you watch these rounds and it มันไม่ได้กัน like เยอะ the ขนาดนั้น scoreline ครับผม alone นะ doesn't tell the full story. Look at how Team Secret swiftly maneuvers around mid. Nats ต้อง and ต้องได้พก I forgot who the other one was, but like they're just taking these positions where they know, all right, we spotted out Surf. Maybe Alert's gonna be close by.
ดูแบบมันลั่นจัดวันนี้เบรกไม่หยุดFour team C absent on map one. But this has very much been another change of gears for him. Just really put the pedal to the metal. Yeah. Just a regular guy, you know. He's here. He's hanging out. Hanging around. I wish we could say a little bit more for Zipto. กล้าแบบไม่กล้าพูดไม่กล้า Apart from a few อันนี้มันอยู่ที่คนสั่งนะ odd misnomer rounds where like Toffee just pops off, or it's big swing fights towards mid. We just haven't seen ถ้าม much องปก else ติ yet. เล่นทะลุเล่น Don't see เจ too อ much สไนก็ player สวนเลยอย่างเงี้ย It's ตอน not นี้แบบ like big plays around the util. อาจ On จะ the ไม่ defense ไม่ now, กล้า it เล่น makes เสียง you a ไม่ little bit ไม่ more กล้าสั่ง worried วัด because Zeus is still kind of on a heater. Yeah. Regardless of what the score says. Might get a little bit easier for potentially someone like Doffy to have an impact on ส่ง this มัน defense. โอ้โหมันส่งแชมเบอร์มาเล่นไงเนี่ย That is the hope. Team Secret immediately taking that middle โห control. เรามีทูบีเลย And work their way เอนโดวันนี้ quickly in ยัง the นะ direction of B. อุ้ย Zeus นี่เอาไป turned สอง down เคนเน Nats ดี on the กับเชอ receiving รี่ end. วันนี้กลาย Sharp วันนี้กลายเป็น shots แคนนาดี from แบบ the sheriff. ที่ต้องทำช็อตสำคัญแบบ This B จับ attempt ให้ตลอด is stalled for now. Kennedy เคนเน has ดีเอาไปอีก another หนึ่ง one. ครับ Stop giving this guy fights. เชอ มัน รี่ จั จั ด ด ลั่น นี้ จัดอ่ะ Team Secret have just been wiped. ยิงเรียกค่า Siren ตัว can't get anything done either. ต้องได้ Five พก alive จริง for เหรอ Zipto. They พก are ดู the ดัน แล้วพ pistol กมา team จ of ริง the day. ยิงเกมออนครับ It's 3 out of 4 in this matchup going their way. True that. เคนเนดีจัดไปสาม แต่ไป3ยิง Even แต่ ส ละ อง possible หัว for แรก them นี่ผม to turn this map on Bo- its head. Maybe. โบะ It's the defense, so we'll kind of keep track of โดด things ที่ for สอง now. อย่าโดน But นี้ otherwise, in this one, it's โดด just แรกมาแล้ว reading the จะโดนอี rotations. โก้ As โด soon น as นี่ยากเลยฮะ Doffy heard those footsteps, got the gate ยากกว่า crashed back ต้องได้พก out. อีกตัวหนึง Communications to the rest of the team. ที่เลยไปตั้งโจทย์ให้ฟูลเซนต์มั้งนี่ได้พกอะ Sometimes overlooked just because he's not one of the core duelists of the team, but he's always right there. ตั้งบ้างรอบ So now with the guns bought up, but เจอที do วัน recall, slight thrifties being tossed ใครเจอ back ที่ and วัน forth as well. So ฟูลเซนต์ ฟูลเซนเหรอ still need to pay enough respect to เจอ Team ของ Secret, แข็งว่ะ แต่ว่า who are Okay, making a nah. lot of noise ที่ on วัน ได้ the อยู่ แบบ main right now. ป่วย เอ้ยได้สแต็กกลับมาเนี่ย เข้าแก๊ปเลยฮะ Just to leave Kelias and an insert. Might peek เจอ back เกม forward. ไวๆโถมอาจจะยิง Does ไม่ have ทัน the rendezvous to get out as well. So perhaps now more a bit on towards แต่เราเลิกเล่นเกมไว Doffy, แล้วดิ perhaps Kennedy as well. Top mid might have อาจ seen. จะเข้าแก๊ปทีวันตอนนี้ Not enough. มันก็ต้องมีแบบผ่อนมีเบาบ้าง อืม Both teams kind of reading into each other. ผมว่าสูสีอ่ะ But ผมว่าสูสี ultimately, it's just still See, gonna see. be อืม the better arsenal. แต่ทีวันมันเดินเกมละเอียดจัดเลยอะหลังๆมาเนี่ย Somebody peek into someone, please. บางทีละเอียดมากเลยก็จะ It's แพ้ gonna พว happen กซิง eventually. ๆอะ ใช่ Zeus having a look for Doffy. ดอฟฟี่ Ooh, and เวลา Doffy's นี้ really เกต under แคสหมด a bit of threat right here. Siren goes ไม่เป็นไร forward. Zeus as well. The โอเค rest of ยิ the ง team ไป not ยิงสักหนึ่ง swinging. 'Cause they're สาย on คนนี้ their สาย way ยิง to แล้วไม่ B. รีโหลดปกติมาเช้ายิงยิง เขาต้องยิงละอายิงละอาใช่ แล้วกระสุนแม่งไม่หมดเนี่ย Entry into the B site would be nice. That's ดู down เท็กเจอร์ and ยิงอ่ะ 12 ผมว่ายิง Enduist. กันหมดแบ็ค กระสุนในกระเป๋ากางเกงกันหมดอ่ะ There's Silver now at this point แล้ว trying มัน to get ขู่ a ได้ plan, ด้วย and นะ that's พอ not ยิง going to รั happen. ว So ๆแม่งไม่ back กล้า to เดิน flawless for Zipto at the start of the second half. Yeah, this is like you're trying to introduce yourself to someone, and they're like, "Yeah, no, I got it. I bet you are. I bet I know who you are. That's good. No need to introduce yourself to me." 30 seconds left. It's just watching all the rotations and the peaks, and Doffy being able to stand up to the task with the Marshall as well. So โจทย์ does ข้อต่อ kind ไป of show off ได้ a โบ glimpse of นัส life. You know, ใต้อัน keeps นี้ปุ๊บมองไป themselves ที่สปิดเลย aggravated, keeps themselves. แต่ถ้า keeps ได้โบ those นัสแล้ว spirits แพ้อีโค high. อะ Really need that if you are able to turn this มอง map ไป on ที่ its เมียง head. ดง What a setup ไปเที่ยว now. แทน Nothing seen yet though, so just quickly porting over to reinforce the B site, but แต่ได้โบนัสยาก Secret เลย have other plans out towards ปืนไม่ค่อยเหมือน middle. เลย Wow. Just to check. นี่ Oh, อ่ะ Kennedy's นี่ doing ยิง it ไม่หยุด again. เชอร์ลีฟ โอ้โห Don't peek this guy when he's got a sheriff in อ้าว hand. Oh, มี he's ชน taking them. เป็น ไอ้เหี้ย คนเฉยเลย Maybe a
a rifle โหแล้วเราเจ็บหนักด้วยดิเพื่อน Kennedy ไม่น่าหรอกเมื่อกี้ได้เปรียบแบบไม่น่า ไม่น่าไปพีตรงท้ายนะน่าปล่อย ได้ เลย ปล่อยเลย Alert living up to his name as he's a bit of an alarm here. เพื่อนอุตส่าห์ไปเอามาให้หนึ่งหัวสวย Squad แล้วเราเสียพลานอยด้วยแต่เราเอาเอโบ Hey, that Okay. is Hey. a mishap in the timing Oh, for so- both Alert and Endo, Endoist, and Zeus will capitalize on it. They have just been run over. That's very awkward for Zipto. แย่ว่ะ จังหวะช่วยแบบสื่อสารพลาดว่ะ Our LCQ representative, I guess. เมื่อไหร่มันจะไม่ Yeah, มี they นีออน didn't นะ have that much resistance. น่าจะยากอ่ะ LCQ. น่าจะอย่าไปหวังเรื่องนั้นเลยเอเจนที่ออกไปแล้วไม่น่าจะมีหายไปแล้วไม่น่าจะหายไป But here, ลูกหลานเคน Team นี่เอ็ด Secret ได้เฉิดฉาย seemingly performing leagues ahead of them. เสียดายว่ะ Just wanting to. ถ้า didn't เมื่อกี้ expect ยืน for วัดหน่อย Zeus นะ to แต่ be able to ได้ลุ้น pounce ห on น่อย him like that. Wanted to set up the เจอ one-way Neon smoke and still getting caught. Like, อเลิร์ต้องแบบ despite ระวัง the เรื่องเนี้ย shots, like, เมื่อ it's กี้เห็น all แล้วแต่ไป these ควัก rounds. ของ I อะ feel like I'm แล้วมันเจอนีออนอะมัน brought ไม่ได้ back ไง to เนี่ย earlier years เจอ when นีออนมัน Valorant ไม่ได้ came จริง out and ส่วนมากคนเจอสแนปเจอเนี้ยพับมีดยาว ใช่ต้องพับมีดแล้วชาวสเต็ปขวาเว้ยหลบถ้าเป็น it โอ just เมน seemed อะ like, ใช่ okay, ใช่ Kennedy gets a, you know, เป็นกลาย one เป็น or ไปควัก two, ของ maybe เรียบร้อยเลย Coffee as well. And then other than that, it's just how strong Team Secret are. It's a big round here for Team Secret. They could really start to bully Zipto off of this map. It's a good time for us to hear from Team Secret as they try to put this round. I have orb. I think let's cancel this. Let's cancel this. Can we go default towards the mid first? Can you smoke up mid? Boys, can we pick market together? Let's pick market together. เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน Go. Wait. Ready? Ready? 3, 2, 1, pick. โอเมนถือปืน ไม่ว่าชาวสเต็ปครับเมื่อกี้ไม่ต้องควักสมก Can we retake the diamond first? Push him Oh. up. I think you need to drone. Listen, I'm gonna drone this. I insert โอ้ Kenny. We go back. อเลิร์จ่ายสมกหนักว่ะชิบหายแล้ว Back B, okay. Back B, go back B. Right time. Not seeing too much. Back to B, and now the drone is going to provide them that extra และเกต information. แคท Look ไม่ at มี how ด้วย they're เพื่อน able to TP back into safety as well. Then you Okay, have เรียก Nats มี on the ซีด lurk เบรก too, ไว้ so just always keeping options available allows for them to take more duels and perhaps get in with that slight B split. Kelly S now to lurk. เดี๋ยวแบบ ได้ยินหมดนะ ได้ยินหมดเลยว่าโรเทตไปบีแล้ว แต่ตรงนี้แหละเพื่อนเราออก Popping his cage. Dart going to be dealt with. Endoist also finishing Ui, off nice. Zeus, and now Kennedy Mod. coming into play. Mm, Nats and big Silver guy. both Sorry. dropping Team Secret. เปลี่ยนแผนนะ No success on that entry day. Just the Ani right Kenny stack at Tore the rightได้ข่าว time, เดี๋ยวด้วย I suppose. โรเทตไว Lovely little haunt that Kennedy does. แล้วพอ toss โร out เท a ตไป charge, ไอ้ and เคล it ลี่ was มัน not ก็ได้ยิน clear เสียง it นะ does แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เวลาไม่พอ ทำอะไรไม่ได้หรอก rifle 30 วิอะ to do some decent damage. Silver's been sitting on this one away from 1,000 kills for a few ถ้า rounds. มีสัก Oh, man. ถ้ามีสัก40 วิเนี่ยได้ลุ้นอยู่ก็จะโรเท The ตได้ pressure of the moment getting to him. I don't think he even knows it, but แล้วโรเทตไปบอมเซนติเนลใช่ตอนช่วงเวลาขับขัน เวลาครับขันบอมเดนิล what the หวานเจี๊ยบ call is, and อีคอนสวย both จัด teams just not really seeing much of each other. Ultimately, the call to go back เฮ้ยนำเอาหน่อยเลิศ just happened to be the right stack. ต้อง Zipto. ลุก ขึ้น แล้ว นำ เนี่ยจังหวะเนี้ย ขอสัก10ถ้านำอีกสัก2ราวเนี่ยขอหน่อยขอจัดหน่อย ราวเดียวก็เอาแล้วนะ ปลุกใจอ่ะ Really big to speak of yet, but Zipto is definitely trying to swap up their setups a little bit more. Surf this time around with the camera. Forwards a bit more information. Team Secret. It's another one of these like slight defaults. Perhaps a little bit with the composition as well. I mean, if not for the camera, if not for Styron, it's going to be a little bit more difficult for Team Secret to be able to scout forward positions. ไม่เป็นแชมเบอร์ Elias, ดิ though, Oh, Surf. โอ้ยดีนะมันวาร์ป But Keleas might still need to มันเอาตายได้เลยนะเมื่อกี้ doesn't actually get pushed by Zipto there. Get a yeah. decent read from Zipto on this defense there. Pulling an extra player across to the A ยัง defense. อยู่ยังมาอยู่ Still fine. Oh, Kennedy. It's been pretty good so far in this half with the Sheriff. What can he do here? The rifle in hand. Same exact result. Headshots everywhere. แคนาดีมาจัดวันนี้ Zeus โคต is ร just เดือด kind ยิ of งวันนี้แคนาดี giving it อ่ะ a shot. ไม่ให้คุยเลย ยิงแต่ละช็อตคือแบบว่าไม่ให้เถียง Oh, they'll
have numbers against B side though now. คือบอกกูวิ่งอยู่ดีๆล้มเลย He doesn't even check the corner in the end, and so that's going to make matters a little bit worse for Team Secret trying to enter the site with only the 3 players. Nats can only get himself one. It's now Sylvan alone. We'll be able to force that plant down at the very least, but a 1v3 is a tough ask for him. He might be able to get an initial fight early on in the piece here. Okay, he recalibrates nicely onto Doffy, but where do you go from here? There's just nowhere. Cannot escape. And so Team Secret not able to hold on to that round at the very least, though. To Sylvan's credit, he did get that 1000th kill. Yeah, 1001 maybe taking down Doffy as well, but you can just tell how labored a lot of these rounds are for both teams. This time, though, it's more so on the holds for Zipto to be able to work off of. They listen out. They know what the rotations could be. มันยิงตัวปลอมก่อนเลยนะ Quickly getting themselves back in. So even with the เต็มหน้าเลย being planted, there's just not much else left for Zipto. ทันคิว กินแมนบอกหิวข้าวอ่ะกินเล็บรอไปก่อนแล้วกันพรุ่งนี้อะครับ เดี๋ยวดูตารางให้นะ พรุ่งนี้เซต้าเจอ KIX คู่แรก คู่2 DFM เจอชาร์เปอร์ครับ วันอาทิตย์ทีวันเจอพูเซนแล้วก็หนองชิมเจอซิปโตครับ 8-9. Team Secret. Yeah, very much now starting to struggle on this attack. Just need to find a way to turn this around ASAP. Otherwise, it is going to be split. That's in our future. Should be more พี่ว่าอีก fun 3 คน than ไปไหน the ที่ไม่ได้มา split. นั่งดูด้วย But for this one, still อีก3 คน เมื่อกี้เนี่ย dragging full each send. other through the mud. A bit of information, always with the same one อ๋อ way. มาแค่ Perhaps 3 Team อ่ะเมื่อ Secret กี้ looking to มาแค่ explode once มา the แค่ smoke 3 dissipates, though. อีก 3 น่าจะไปหาอะไรกินละนอน นอนดีกว่า ไม่ก็ไปลงแรงค์ กลับไป Also ล waiting งแร on ง the Euro game. That's gone. This should be the go signal. What's the call? Doffy gonna flash รุ่ himself น out. ใหญ่เยอะ น่าจะยังไม่ใช่แรงเพราะว่าที่แข่งกับที่พักไกล Here we go. It's another smoke to น่าต้อง go ไปหา down. อะไรกิน They're out past it now, and so Doffy needs to be very careful about whether or not he decides to go for this peak. Gets Ui, himself the hổ. one. หน้าไปเลย But immediately, both Nat and Kelly S able to strike, and this is Team Dude, Secret's avenue back Kennedy. in. Where's the trade? Kennedy can't get away with โด that น for ส free, แกนอะดิ surely. มันเลยแบบว่า And Sylvan ensures Ui. that is going to be the case. เอ้ยเอ้า Nats somehow มาหมู get ห that ก kill on Surf, who just seemed to completely ignore the fact that Nats could still be in middle. TP back over to B with the spike. Plan's gone down. Zipto have read into that pretty อย่าลืม quickly. มันจะทำเท่กว่าพี่ Another 2v3 retake here from Zipto if they want to maintain this streak that they've started to put together in กู the เซน second 2-1 half. ครับ Yeah. Just starting to become a little bit more of a cerebral game. Well, it's going to push its way forward alongside Surf, straight into the crosshair of Nats, who is now down to 15 HP. But Sylvan and Styron ready to swing if Nats were to fall. Another smoke up. Surf's just going to cut his losses and decide this is not the round for me. 9-9, Team ครับ Secret. ไม่มีใครยอมใครว่ะแมป3 มาหน่อยเว้ย Definitely เฮ้ย around for Team Secret. Ooh, trying to fish around for a little bit more. ปอดเกาะไปหน่อย But yeah, off the timeout. And you gotta love what the coaches can do for the teams. I mean, Spin calling for them to get ahead of the one-way. The trades instantly found. And then for like the sudden mid-round pivot, Omen TP gets the spike down on B. If you're a Zipto, like this is a very tough round to read and play around. เขาอินิจี้หมดกันหมดแล้วเหรอวะตอนนี้ So it's Energy always ค่ะ going to be playing around this A main smoke now. Unless Zipto decides Zipto to เหรอ switch it ไม่ up, ค่อย but บัฟกัน that's แล้วตอน the นี้ conditioning that's been ไอ้เหี้ย done. เราที่น่ากดดันอยู่ That's กูว่า more of that macro style that Team Secret ถ้า loves ช to นะแบบ operate เนี้ย off อาจจะ of. ปลดปล่อยอยู่ Shove through early on in the piece here by Team Secret. They're looking to take that space early. But Zeus and Nats on the entry duty. Dimensional Drift is going to spot them out now. Get that ulti coming across as well. Oh, It's going to slow things well. down. Apparently not for Team Secret as they just continue to bust their way into this site. They are fearless. Zeus recovering. Back of the Nightfall.
Plans going down in the meanwhile. Kelly S is on the แม่งรู้ flank. This is all เฮ้ยแล้ว sorts เห็ of นเลย problems for Zipto. Kelly S might เฮ้ย have been a little bit แม่ง surprised เมาโดด by เลย Zeus's position there, but in the end, it won't matter too much. You'd 2-1 think ครับ 1-on-2 แต่ here ไม่มี for สโมก Alert. A must-win round. เฮ้ย ได้เล่น TP's back ว้าร์ป เล่น over. อยู่นะได้เล่นอยู่ Cover มี out สโมกด้วย onto the spike. Another fake TP to see if he can draw out a เฮ้ย peek. Hasn't เฮ้ย seen มัน anything แข่ง just จัด yet. He's going to have to get on that spike ไม่ if แตะ he ไม่ wants ออก to force a fight here from Team Secret. ออกมันมี แข่ง แถบ โป๊ก Go อะ together. Straight in รอติด and out มีส for ไลด์ผ่าน Alert. โอ้โห 10 on the ทำเสียง board ล่อ for Team Secret. Creeping closer to the 2-0. Yeah, 2-0. That's definitely something that we can get more excited for. Look at that. I mean, apart from just the nightfall as well, it's that from the shadow, I mean, Oh, paranoia that allows them to get up towards elbow to begin with. So quick, and of course with Zeus, and then you have Kelly S for the flank as well. I mean, it really tests Zipto's reactions to see if they have any like plan B in mind, just to try to hold, but they clearly don't. Like. อนาคตของชาติครับ ใคร มาว ะ ดู ใคร เก วะ ม เพื่อน มาดูเกมแต่เด็กเลยเหรอวะ อ๋อเดี๋ยวนี้จะแข่งเกมมันต้องเริ่มตั้งแต่แบบ10 ขวบป่ะเพื่อน เริ่ม 10 บิว เลย ตั้ง เหรอ แต่ตอนนั้นอ่ะ ก็14แล้วไม่พร้อมใช้ไงเพื่อน อ๋อ บิวแต่10 ขวบเลย ถ้าเขาชอบหรืออะไรน่าจะได้อยู่นะ No, Full Sense took the first win of the day, but like high 14 hopes ปุ๊บ that, พร้อม that ใช้ were เจอ had. ก You ด know, Endo 18 ห้าม was แข่ง the talk of เหี้ the ยเศร้า town to be like the next Primi, but we're not seeing anything. Definitely not เริ่ over ม just เร็ว yet ก็ for Zipto. อายุ Off the back of this timeout, we'll see what they อา can ยุ put นักแข่ง together. ก็เยอะ But ก็กว้างขึ้น Stinger, Vandal, and a bunch of pistols to work with. Doesn't exactly scream a fantastic round out here for them. Said, showstopper. A little bit of something here for Zipto, maybe. Fake teleport. They've had big 50 rounds before, but I want to say those are probably due more to slight mishaps and mistakes, or just Doffy or Kennedy. Sometimes with the sharp shots. This time around, though, double stacks, slight-ish crossfire ในทีม positions, Secret นี่ and ไม่ there ค่อย was หนั a ก showstopper in a pocket. ยึดขึ้นไปตรงกลางเท่าไหร่เลยนะ Oh, that showstopper's a good one. นี่ไง Siren โดน โอเค หัว giving away his position there. So Endo was จับแล้ว full punish. เฮ้ยเดี๋ยว Nats is going to try to เฮ้ย find ใจ the เย็น trade. It's โอ้ actually โห going to go the way เอา of จริง Zeus. เหรอ But either way, Oh. it's going to be a และ corpse ได้ for Nats พี to คด้วย use on that neural theft. And now Kelly S starting to get involved. He'll be aware there's multiple players that want to cross. Gate Crash gets one over the line. Surf still on this site as well, just trying to lock it down as best as possible. Nats out in no man's land as the cage falls. But Sylvan is good for the trade. โอ้โหซิลแวน Only แม่ง has เทร the ดไว backup of Kelly S 2-2 coming ว่ะ through for B แต่ปื main น as เสียง well. เปรียบ Sylvan เอ้า can't see anything. บายอัดหน้าไปที Paranoia completely เจอ blind. พลัง Leaves it on the shoulders โด here เค็น of Kelly S. He's into the ทำไม one-on-one. ทีละคนน่ะ He's got HP to play with. Alert Deep needs a high, headshot that. right here. 13 Oi. seconds is enough for Kelly S to play with and enough to get Team Secret to 11. Just a shot through market. Not too bad. น่า though. รอ It แบบ does ว่า come pretty ให้แม่งวิ่ง close. ไป One เก็บ of ส the ไป more ร์ไปเลย excitable rounds that we've น่าทิ้ง had สไป thus far. ร์ทิ้งสไปร์ไปนิดนึงก็ได้ปะ Still, แต่อย่างว่าแบบแบ็กไซ I ด์ mean, จะเอา with เลยไง Endoist แต่เขารู้ just ตำแหน่งแบ็ trying กไซ to ด์อยู่ be แล้วตัวห that นึ่งมั้ย first line of defense, you would have thought that Zipto would start to be wise to Kelly S on that lurk อ๋อ position มีได้ห now. นึ่งโยนหมวกคื Surf น just buys a bit more time, รี and บปะ then โอ้ for เสีย Kelly ดายว่า S. ช็อตนี้So clutch is all about, but you still need so much more. It's ถ้า gonna be ตอฟฟี่ Doffy ต้อง on ไม่ the ตาย op อะ now. น่าจะเล่นง่ายกว่านี้ ใช่ So we're on, Doffy on ตาย an ปุ๊บ empty จบ B เลย site. It's เพราะเขารู้ อยากจะ ตำแหน่ง สี่ again that's อ being เลิร์อยู่ tested แล้ว by อะ Team Secret. Kelly S ถ้า waiting แค่ for the ล่อๆ smoke แล้วไป to ตาย fade อาจจะได้ off. ลุ้นกว่า Well, he did. And there's another one. So he's going to have to wait again. Push up here from มีสิท Zipto. ธิ์โดนนะเนี่ยเรา An unorthodox hold. เหี้ยถ้า Team Secret not Yeah, looking to yeah, challenge yeah, it yeah. just yet.
But this is really going to come to a head in a second. That boom bot. Oh, and Endo was จ with บ a headshot. คนฝืน Or อะไรอะ done enough to deal with Kelly เคน S. ดีเอสเข้าสิง อันนี้รั่วจริง Little รั่ว lurk in the จริง middle starts to become much more important. เหมือน He is อันนี้ unable to ฝื win น the duel against Surf. Team Secret might be high and dry in this round. โค้ชถึงกับวอตอะช็อตเนี้ย Just might need to save even, looking at the economy now. Surf's going to be keen for it. Kennedy spotting them out with a bit of prowler action. Zeus has managed to get them across with that fast lane, but that's not exactly the objective. They need to get into the site. They need to find some kills, and right now time is being bought nicely. Endo is here, could be good for a couple. And it's that. He gets three. So Zipto are holding on, and this map is not done yet. หรือว่าเมื่อกี้บอกว่าให้เอนโดแบบเล่นเลยอยากเล่นอะไรเล่นเลย ได้พีกอะไรอย่างเงี้ยเอาความมั่นใจอ่ะ เริ่มหาความมั่นใจเหมือนกันนะJust quickly getting the flicks back เห็น in. เริ่มตรงแล้วตอนเนี้ย More of what we've been needing to see. เป้าเริ่มจับ Of course, a little bit more value of the offline as well. จิกแล้วเนี่ยจิก เริ่มมาแล้ว Where some whiff shots and มาแล้วว่ะ slight mishaps แจกกล้วยไป for ที Team Secret, who are now onto that eco. At this point, still anyone's game. ขอจบ 13-11 ได้ไหม Tour de force back in towards A. น้องมันแข่งออนไลน์โคตรชิวอ่ะไม่โกรธจัดเมื่อกี้รู้เลย Much more น่าจะอึดอัดอยู่อ่ะเหมือนแบบระเบิดออกมา โกรธที่แน็ก aggressive แซด gate crash down middle though. That could be something for. ผมว่าถ้าสปิดไปถึงสปิดแล้ววินขาดโอ้โหผมว่ายับอะ มาแน่มาแน่ A bona fide ปล่อยแน่ A hit here for คือ Team ตอนนี้เหมือน Secret. ระเบิดเวลาอยู่อ่ะ I think at this point, really hope that Zeus can hit an entry or two with that overdrive. Otherwise, this round is going to be a really tough one. But only the two players over towards this site right now. Kellyas has also popped the tour de force, so maybe he Secret can แม่ง work ค่ an อยๆ angle คอนแทค somewhere. แบบ It's always these big maybes. เขาดอฟฟี่ไหมเหลี่ยมนี้ Secret are just guessing as to where Zipto are positioned now. Doffy on the line. Ooh. Gonna have to gate crash back out. Relay bolt พ does ลาด not catch him. นี่อะ Kennedy and Doffy เจอสิ่งที่เรียกว่าลูกซอง the picture. That was your 1-2 punch as Team Secret. Now you need a miracle, maybe from Nats. The Sheriff is not going to calibrate. โดนไปดี Nork and Sylvan. Kennedy gets a 3K. And Zipto get themselves up to 11 as โตให้ well. แคนาดีเลยว่ะ ต้องให้แคนาดีจริง I mean, จังหวะสำคัญด้วยนะ for real, not even a single one, โคตร but ดีอ่ะ that is pretty darn good from Zipto to be able to withstand all of that in a flawless ฟอร์ม fashion. แบบฟอร์มเดิมเลย Yes, เนี่ย the one-way smoke. Yes, Form that online slight เลยอะ exchange แบบ of 100% utility to kick things off. But Form once you online. start to see the โอ้ย dust settle, the จะเจอ reason Endo why Form Team online Secret again takes so long. Yes, they're waiting ถ้า out สปิดอะถึงสปิดอะ the มี gate แน่ผมว่า crash. นะไอ้ But น้อง it's น่าจะ also แบบมั่น because ใจขึ้น Star's already spent so much of his info gathering utility. Like he doesn't have a drone, doesn't have a recon, so they're just guessing as to เอาว่ะ how they want ขึ้ to น take นำ this ได้ fight. เนี่ย And if ถ้าปิด the ได้มี unfortunate ลุ้นเลย whiz เนี่ย that อาจ the จะ shorty's being ทีม pulled ติเก็ต out. จนด้วย Now it's again Doffy in the right Hey, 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 position. hey, hey. Zeus though, just a ไอ้เชี่ยแม่งเสิร์ฟ distraction. นี่ไง นี่ไง Endoist นี่ไงจังหวะ โดน มาแล้ว able to get that kill on the distraction, so it's not much of a Why? distraction Why? anymore. เฮ้ย Middle is awkward here, but Siren wins an important โอ้โห duel. It's ใจร้อนไปหน่ allowed อย them to at รี least บ get across ล้นไม่นิด towards ตอน B a little นี้ bit more safely. Still, there's a couple of อันนี้ players ใจ on ร้อน this ไป side หน่ that อย they do need to deal with, and alert with that แต่ paranoia slowing แต่ยังมี them down. คู่หู Spike is อยู่ still into the site, and Siren หมีอ้ำ thinking about the plan, wants to อ้ำ throw หมี things out first. Sylvan with the swing หาย gets the better of รู้แล้วสอง Serve, ตัว but แบ็คไซด์ now tries to hold strong against Alert, unable to do so, and Nat somehow fumbles that 33 HP. Is enough วาร์ป for ไปเมนเลยปะ Alert, ล่ะ โอ้แล้วมุม apparently. นี้แม่งไม่รู้ To find the double. ทอนคืนแคนาดีตัวหลัก Still not game to put the spike on the floor. And here comes the creep forward from Zipto. They decide better of it for the moment. Kellyes around this corner. He will find Alert, but does he have the wherewithal to know where Doffy is round into Styron's headshot? Team Secret, the first team to 12, and they might still be able to close it out here. A 2-0 would be big for them. Put this one out of their minds, move forward on to the next. ไอ้ช็อตตี้แม่ง Maybe ถ้าไม่ get a ใกล้ better จริงไม่ chance ได้ of เลย making นะเว้ย it towardsไม่ได้ playoffs, ไม่ได้ have กระ less โปรง games to มาก play, less ตอนนี้ things to worry about. อันนี้โอเวอร์ฮีทว่ะ Couldn't quite say the same for Zipto though. Tough duels. But this แต่ time พอ the ได้ยินด้วยนะ distraction ว่าเขาโรเทต the ไปตรงโซน distraction ท้าย actually เมื่อกี้ pays น่าเปลี่ยน off. ปืนไปเลย Siren เพราะโดน getting รู้ the shot ตำแหน่ง up แล้ว middle made อัน quite นี้ the ไม่น่าเล่น difference. ช็อตเนี้ยนิดเดียวแต่ก็ Just ตัด keeping สิน more ใจ things in mind ว่าอาจจะ now, ใกล้ไง and มี a สิ่งที่ lot เขา more จะเดินมา คิดว่ามันจะ pressure มาเทรด starting to be built up เออ upon เข้า Zipto's ใจแหละ shoulders. They will bite ติดพัน back อยู่ up. They do have a nightfall. แม่ง Kellyas gets out with ease. โอ้โหแล้วมันล่อ ยัง มืด This will be the รอ time มื to ด do ได้ it as อีก Team Secret. Make it nice and easy. Don't have to go into overtime. Don't have to worry about any of that funny business.
Some trips on towards เสีย B มื side. ดตั้งแต่แรกเล่น Siren ยาก has เลย the เบรกยาก recon นะ this แต่ time เขา around. น่าจะเข้าบีไม่น่าจะกลับมาแล้ว Certainly could help out Zeus with entry. ของเยอะ I don't อะไร know. ยังอยู่ Two players only over on this B side. ไม่ Is ค่อย that ดี going เล to ย be enough to hold on? One ไม่ of ค่อย those ดี trips เลยว่ะ also being dealt with. เนี่ยมันกลับมา Crypto เอ maybe ดี trying แน่ to play โด a bit โด more เมน take. ติ They have ults for it, but if they lose players on แต่ B, ถ้ามัน I เข้า get มาร์เก็ตเนี่ย worried. เป็นเรื่อง For the sake of มิทูบี overtime, ปะเนี่ย Crypto เหมือน ดู จะ ดิ มิ มิ ทู ทู บี บีว่ะ เปิดมิทูบี Again, Team Secret เพราะ trying to เพราะ set ส up ไป for a ไม่ B ขยับ spot แล้ว here. อ่ะ Take a bit of mid control late in the round and see if they can split their เอา way เลอ into ไม่ B. เจอ Surf ด้วย goes down here. That'll be really bad news. แล้ว Okay, it's on now. Team Secret have that ยังไง control ดี that they นี้ want, and ด they อกฟี่ just คน need เดียวครับ one more entry in onto B. Kellyas doing all the work in this round. Eventually does get brought down, but he's found two important ส frags. งสัยจะ And ไป Zeus ไม่ถึง another แมป couple 3 onto the side. Team ไม่ Secret ถึงว่ะ seem fated now to finish this off. เป็น Endless กล้าม with โช the ว์หน่อยเนาะ showstopper gets one, and then a headshot onto Zeus who tried to swing. แต่เลือดน้อยไปหน่อยว่ะ Might still make this one doable. ยากว่ะ 30 HP though, only for why not? Endless. How's he putting this together? ว่าไงนะ You can't Hey. be stringing him alone. ก็ถ้าทำได้ก็ Surely ดี not น้อง an ace at clutch for Endless Yeah. to close this out and keep us alive. Oh, The overtime oh. Styron. เรียบร้ Oh, อย he's the dream wrecker. ถ้าเลือดเหลือสัก2 นั ถ้า ด เลือด นะ เหลื ผ อ ม เยอะหน่อยอะได้อยู่เรียบ ลงมาเจอใครวะ ตกเป็นสายล่างเจอใครวะยังไม่รู้ดิต้องรอแบบต้องรอแมตช์อีก2 วันถัดไปถึงจะรู้ โอ้เคนเนดีแม่งสุดจริงแล้วอ่ะ สุดจริงแล้ว แต่ที่เล่นโคตรดีวันนี้ อืม ไปแล้วครับแชท เจอกัน ขออนุญาตบิดพี่เอ๋ยบิด EMEA ไปละ ขอบคุณครับ